Hayırlı gün, hürmetli konkursanttар, hürmetli jüri a'zalары. İşte devam etemiz. Biz de bugün hüdümteligine iş götürüge teyиш, metodik ıhtahana konkurs etabı. 20 konkursanttın işin bahalayasak biz şu etapta. Tağla bir tapqır efirge düşüren hürmetli konkursantlar. Bu etapta hedin sığışığızga 7 minut vaqt berilir. Şu vaqt aralığında jüri a'zalары hedin sığışты bahalayasak, Artaban jüri a'zalarının hedge horau bir mümkünlüğü var. Oğa bir 3 minut terehe vaqt ketesek. Әділсізме? Birinci konkursant Gazizova Elfiye Rauf kızı. Tip anlayayım. Kim sıktı? İyi. Gazizova Elfiye Rauf kızı. Ədirlənə Sadıqov Jalil Feyruz ulu. Elfiye Rauf kızı. Ədir bulhağız. Rəhim etiniz. Hawmahut hürmetli kollegalar, jüri a'zalары. Bizden hürmetli hem talantlı kadın kızları yakınlaşıp gelgen higinse Mart bayramından kutlarga rüksat ettiniz. En mühimi havlık, maturluk, eminlik dileyin barğıdı galan. Hem hizde ustaxanamda kurume bir kuşatman. Eydeniz bir video qarab öteyik. Tağın havmağız. Hizbini iştəgiz mi? Извините, пожалуйста, а можно на русском? Здесь никто не разговаривает на этом языке. Гафу итегез мен бит Башкортстанда яшайм. Менің менен башкортча сөйлешергә кирәк. Мы на башкирском не говорим. К сожалению, если вы будете продолжать нам говорить на башкирском, мы не сможем принять у вас заказ. Ишетүгезсә, видео язмалыгы кызларның мәктәпте тамамлаганына күп вакыт та үтмәгән. Әмма улар башкортча аңламай. Һәм ошунан сыгып, bizden en birinci başka tür okutuşlarının tüp maksatı mektepten sıkkan okuşlar başkırsa anlarga hem aralaşa alırga tiyiş. Elbette til yerine yetkirip öğrenilmehe, balalar mektepte tamamlaumanan tildi unutalar. Federal devlet bilim biri standartlarına yaraşlı benim tev maksatım başkırsa aralaşu kompetentlığın yaki kommunikatif kompetentlik formalaştırı. 17 yıl iş tecrübemde türlü alımlar kullanıp paranım hem tilmer ötürü kartların uğuşlar biriğini kurem. Şunun için min metodik temamda kommunikatif kompetentlik formalaştırıldığın efektli alımı olarak tematik tilmer ötürü kartları tip atanım. Başkurt dili okutu metodik ülkesinde uğuşlu ders formaları hem alımlar elbette көп. Her okutusu olar arasından özüne otuşların haylap ala. Hem min özümün oku materyalın anlı rəvişdə özləşdirib hem kommunikatif negizdə öyrənu prinsiplerine dayanıp okutam. Grammatikini anlı rəvişdə dil özünseliklerini kuyduğunda tutup aralaşu prosesinde kullanıp öyrənu bit mühim. Eğer de başkurt dilinin aglutinatif dil ikenin, singarmonizm zakonan, basım hem hüylem tüzülüşünün özünselikli yoktarın anlaha, ortaban olğan bütün grammatik maglumatı o sistemalaştırıp barasak. Hem tildi özleştiresek. Nime ol tematik tilmer ötürü kartları. Başkurt devlet dilinin okutu dersliklerinin yükmetkihi leksik temalarga bölünüp işlengen. Her tema yanı hüderdi hem sintaksik biremliklerde öğrenü, günü işlev aşağı özleştirilir. Şu formatta tüzülgen programmalar hem derslikler boyunca okutu meni üstemem didaktik materyal tüzüge eterdi. Tilmer ötürü kartların başında bildeli bir temaga qaragan türlü hütürkümleri hüzleri birilgen. Yakınsa bir temala 50'den alıp 90'ga tiklim hüz. 2. klastan 9. klasqa tiklim 15 leksik tema tip hanağını suraqtala. Mektepte tamamlağa okusu başkurt tilinde 1000'den aşağı hüz yatlap alasa. Til bilgisleri tildi anlap hüleşir üçün 400 hüzde idet eder. Ortaban kartıla yanı hüzlermen tüzülgen hüz beylenişler, hülemler, tilmer situasiyaları, tekstlar birilgen. Tilmer situasiyalarında okusu hüzlerden kullanılı yollarымен tanışa, formaların ihte kaldıra. Tilmer ötürü kartlar tip atauım, бұл didaktik materyaldың beylenişli tilmer tüdüge yol kurhetkisi buluğumenen beyli. Бұл kartlarda deristin her etabında da kullanılan, kartının hüzlük bölüge menen genele 15
төр эш бирергә мөмкин. Мәсәлән, уенсыктар темаһын кабатлаганда телмәр үстерү картаһы буенча төзелгән аудирование күнегүенә өстөнлек бирәм. Әйдәгез тыңлап китәйек. Кызым, без уенсыктар магазинына юкка инмәнек. Иртәгә кустыңдың туган көне. Әсәй, ҡара әле күпме уйынсыҡтар. Әйҙә, ана теге еңел машинаны алайыҡ. Кыҙылын әйтәһеңме? Әллә көрәненме? Юҡ, йәшелен. Ул бит еңел машина түгел, ҡыҙым. Йөк машинаһы. Ярай. Әйҙә йәшел йөк машинаһын алайыҡ. Әйҙә. Башлангыс класстар өсөн мин телмәр үстерү карталарын интеллект карталар алымына таянып эшләнем. Интеллект карталарда Британия психологы Тони Бьюзен уйлап сығарған. Башлыса улар кешенең хәтерен яҡшыртыу маҡсаты менән эшләнгәндәр. Ә мин был алымды инде башҡорт телендә һүҙҙәрҙе иҫтә ҡалдырыу маҡсаты менән ҡулланам. Һәр уҡытыусы MindMaster сайтына инеп, үҙе онлайн карталар төҙөргә мөмкин. Балаларға һәр бер теманы формаға беркетеп биреү өсөн мин кәрәҙ формаһын һайланым. Бөйөк халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың шиғырында әйтелгәнсә, беҙ балалар менән халыҡтың сәскә күңеленән бал ҡорттары һымаҡ һүҙҙәр, ынйылар йыябыҙ ҙа матур мәғәнәле текст, хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоябыҙ. Кәрәҙҙең һәр күҙәнәге темаға ярашлы һүрәттәр менән тултырылған. Уларҙы подтема тип әйтеп, һәр береһенә ҡараған һүҙҙәрҙе табабыҙ. Кәрәҙҙә бирелгән темаға ярашлы һүҙҙәрҙе, һүҙ бәйләнештәрҙе иҫтә ҡалдырғас, балалар ваҡыт үтеү менән был темаға ҡараған тексты бик тиҙ иҫкә төшөрәләр. Дәрестең рефлексия этабы балалар өсөн шулай уҡ мөһим. Улар дәрестә эшләгән һәр эшен баһалап бара икән, үҙҙәре алған белемдәренең кимәлен улар күрәләр. Бының өсөн башлангыс кластарда мин дәрес башында уңыштар таблицаһы таратам. Өлкөнөрәк сыйныфтарда инде. Был этапта Padlet интерактив таҡтаһын ҡулланам. Padlet ул бик популяр виртуаль таҡталар өсөн эшләү өсөн онлайн сервис. Һәр темаға тиерлек төрлө формалағы таҡталар эшләргә була. Дәрескә өҫтәмә материалды ла был платформаға ҡуям. Күрегеҙсә, мына миҫалдарын күрәһегеҙ инде. Һәм күргәнмә материалдар буйынса эштәр бирәм. Унда уҡыусылар ссылка йәки QR-код аша инеп, үҙҙәренең фекерҙәрен, теләктәрен, баһаларын ҡуйырға мөмкин. Padlet таҡтаһын ҡулланыу миңә дистанцион уҡытыу ваҡытында бик яҡшы ярҙам итте. Башҡорт теле дәрестәрендә һәр бала үҙен еңеүсе итеп хис итергә тейеш. Тик шул осраҡта ғына ул үҙенең көсөнә ышана ала. Әйҙәгеҙ видео тыңлап китәйек. Һаумыһығыҙ. Һаумы, Вадим. Һиңә нисә йәш, Вадим? Миңә 8 йәш. Афарин. Һин нисәнсе класта уҡыйһың? Мин 2-нче класты уҡыйым. Икенсе класта уҡыйһың, афарин. Вадим, һинең ғаиләңдә нисә кеше? Әсәйем, атайым, 2 өләсәйем, мин, апай, бесәйем, Ирма. Молодец, афарин. Тимәк, һинең ғаиләңдә, Вадим, 6 кеше һәм 1 бесәй. Һинең ғаиләң ниндәй? Фирауф ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡты. Оҫта донъя тотҡаһы тип әйтәләр. Һәммәбеҙгә лә үҙ өлкәбеҙҙең оҫталары булыуығыҙҙы теләйем. Шул саҡ беҙ кемгә булһа ла башҡортса өндәшһәк, беҙгә башҡортса яуап ҡайтарасаҡтар. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Фирауф ҡыҙы. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр конкурсантҡа? Рәхим итегеҙ. Кемдең теләге бар? Мөмкин, Гөлфирә Рәхимовна. Рәхим итегеҙ, Гүзәл Раиловна. Сығышығыз өсөн ҙур рәхмәт. Интеллект карталары программала ғына эшләйһегеҙме, әллә дәрес ваҡытында бына дәфтәргә лә эшләп ҡулланаһығыҙмы? Ғөмүмән таҡтала
эшләткәнегез бармы? Әлбиттә, таҡтаға слайдҡа сығарып та эшләткәнем бар. Беҙ балалар менән яҙабыҙ һәм һәр береһенә күргәҙмә материал булараҡ таратып бирәбеҙ бит инде класста, һәм улар шулай итеп ҡулланабыҙ инде дәрестә. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн, рәхмәт. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Жюри ағзалары, рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Әүҙемерәк. Юҡмы башҡа һорауҙар? Рәхмәт, Әлфир Рәүеф ҡыҙы. Киләһе конкурстан сығыш яһай, Садыҡов Жәлил Фәйруз улына тапшырабыҙ һүҙҙе, әҙерләнә Сафетдинова Таңсулпан Рәмил ҡыҙы. Жәлил Фәйруз улы. Презентацияғыҙ булһа, тоҡандырығыҙ. Жәлил Фәйруз улы, беҙ һеҙҙең үҙегеҙҙе лә күрмәйбеҙ әле. Презентация менән әҙерәк беҙҙең нигеҙ инде. Хәҙер һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм ҡәҙерле коллегалар. Мин Садыҡов Жәлил Фәйруз улы, Ҡурған өлкәһенең Сафаҡүл районының Сөләймән мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Бер шағир ҡасындыр әйткән, әгәр ҙә күктә йондоҙҙар янһалар, ул кемгәлер кәрәк тигән. Беҙ уҡытыусылар балаларға ҡыҙыҡһыныу уятырға тейеш, уларҙы тәрбиәләп, йондоҙ шәхестәрҙе барлыҡҡа килтерергә тейеш. Хәҙерге уҡыу осоронда индерелгән саҡта ниндәй технологияларҙы ҡулланыуы уңышлы? Икенсе, ул проект технологияһы. Мин үҙем 4 предметтал барам, башҡорт теле һәм әҙәбиәте, география һәм тарих. Минекенсә, проект эштәрендә шундай полипредметлыҡ ветәйгенде тик ярҙам ғына бирә. Шуға күрә минең эшләгән педагогик проблемам ПГОС кимәлендә проект технологияһын ҡулланыу. Балалар менән проекттар төҙөгәндә мин уларҙы төрлө кимәлгә бүләм. Әйтәйек, мәктәп, район, өлкә һәм регион ара кимәлдәре. Тағы ла бүләм уларҙы социаль-ижтимағи проекттарға һәм эҙләнеү проекттарына. Ижади эҙләнеү проекттарҙы алһаҡ, беҙҙең мәктәптә, мәҫәлән, ниндәй проекттар беҙ барлыҡҡа килтерәбеҙ инде. Шәжәрә төҙөү, ул менән 5-нче кластан башлана инде. Һәм унан башҡа башҡорт теле һәм әҙәбиәте, тарих һәм география буйынса төрлө ижади эҙләнеү эштәр яҙабыҙ инде. Бер нисә эштәр исемен әйтеп китәйем. Баҡай ауылы топонимдары, Надеженка, Бурлайғыр тирә-яғы топонимдары, уҡытыусылар, фронтовиктар, башҡорт милли аш-һыуҙары, Баҡайҙар Бөйөк Ватан һуғышында һәм башҡа. Ләкин бындай проекттарҙа беҙ күп бала менән эшләй алмайбыҙ. Шуға күрә минең арсеналда әйтәйем, бар икенсе бөтөр ул социаль-ижтимағи проекттар. Һәм бар проекттар хәҙерге ваҡытта үсеткән, танылған тип әйтәйем. Иң ҙур проект ул башҡорт фестивале турына. Беҙҙең халыҡ йырларға ярата, йыр моң менән күңелен асҡан хәҙерге заманда башҡорт йырына 2000-нче йылдарҙың башында әйтәйем, ул хатта иғтибар ителмәгәйне. Һабантуйҙар бөтөп китте инде, ҡороно. Шуға күрә минең шундай идея килеп сыҡты, шундай матур фестиваль ойошторорға. Ысын башҡорт йыры, моңо, күңеле фестивале. Кемдер әйтергә мөмкин. Быны бит улар ойоштора, балаларҙың не ҡатнашы. Ә менә шул балалар ҡатнашып, башҡортса йырлап, бейеп, аралашһа, беҙ маҡсатҡа ошо проект аша ирешмәйбеҙме? Хәҙерге заманда Сыңрау турына өлкә фестивале улы рәүешендә инде үткәрелә. Икенсе проект халҡымдың моңдары. Ул сара ауыл кимәлендә үткәрелде. Балалар һәм ололар төрлө командаларға бүленеп, милли киемдәрҙе кейеп, башҡорт аш-һыуҙарын әҙерләп, йыр йырлап, йырҙар буйынса һорауҙарға яуап биреп, күңел астылар. Минекенсә, шундай проект сара йырға ҡыҙыҡһындырыу уята, милләт тойғоһон үҫтерә. Өсөнсө проект беҙҙең районда бөткән ауылдарға хәтер билдәләре, памятный знак ҡуйыу ойошторола. Беҙ балалар менән ошо проектта шулай уҡ ҡатнаштыҡ, төрлө ярҙам эштәренән алып китәйек инде, асыу тантанаһына хәтлем ҡатнаштыҡ. Мин һеҙҙең нигә Бурлайғыр тигән
біткан ауыл бойынша машындай проектынан биыл Куйсан деген ауылға қойырға тиіс едік, пандемия болғас, екінші жылға көтерілділер. Кәрхелер қатнашады. Үшінші проект аулақ үй. Башқұрттар арасында болған юла, шуны балалар мен ұлылар бірге тергедіп өтегенде, оның тәртібін юлаһын көрсетегенде. Бишинчи проект бұл проект Ихлас. Бұл проект дин менен бәйле булғалы, біздің бүйрек шәкис мектептен Ақмоланы көтерін ұмытмақ керек. Ең әуел керек нема иман деген, иманды ұмытқан кіші иман деген. Глобализация вақытында ассимиляция болған сақта, мен ойлаймын, шындай проекттер бик актуалды. Бұл проект бойынша мәсет менен бірге бұл ішленді енді. Тағы бір проект Дену күні тантана етілді. Оның мына шылай қайтырға мүмкін, бұл ябай өтейміз, сара шындай әр бір ел өте, оның міндей проект өтейік. Бізде біріншілікті немәхі, ол еңіл күндері тұлығынса башқұрт тілінде алып баруға, балалар кіскі сақтан шынан ұрнақ алғары келді. Сығышымдың адағында шуны айтқым келді. Біздің мектепте районда башқұрт тілі әдебиеті, тарихи һәм география бойынша іш системасы бар, проект технологияны біз кең қолданабыз. Бізде оңыштар бұл қаланатыға бай. Бар үшін рахмет. Бізде қатын тұлдарды байрамынан құттықтаймын. Рахмет. Рахмет, Жәлел Фәйрузұлы, сығышығыд үшін. Құрметті жюри ағзалары, Қорған өлкәһе Сафакөл районынан келген конкурсантығызға нендей сұрақтарығыз болар? Мөмкинме, Гөлфия Рифовна? Әлбәттә, рәхмәт итегез. Жәлел Фәйруз улы Сит өлкәлә бик матур проекттар башҡараһығыҙ. Минең шундай һорауым бар ине. Һеҙ уҡыусылар менән беҙҙең республика кимәлендә үткәрелгән төрлө уҡыуҙар бар, шунда эҙләнеү эштәре, проекттар менән килгәнегеҙ бармы? Беренсенән ул ҡыйыныраҡ, сөнки йыраҡыраҡ һәр пандемия көтәйбеҙ. Менә беҙ декабрь айында Өфө полилингваль мәктәбе менән Zoom аша бер проекттарында ҡатнаштыҡ. Ул минең шәжәрәм дигән проектта инде. Беҙҙең бер ҡыҙыҡай сығыш яһаны. Аҙағында мин уйлайым, идея бар шундай ҡатнашырға һеҙҙекендә инде. Әгәр ҙә саҡырһағыҙ, ҡатнашабыҙ, тырышырбыҙ. Мөмкинме? Рәхим итегеҙ. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн Әлбирәләр атынан. Рәхмәт яуабығыҙға. Жәлел Фәйруз улы. Рәхим итегеҙ жюри ағзалары. Жәлел Фәйруз улы, бына уңыштар байтаҡ инегеҙ. Ниндәй уңыштар тураһында һүҙ барҙы? Әгәр дә проекттар буйынса әйтһәк, менә минекенсә әйтәм дә инде Сыңрау торна фестивале. Һәрге заманда менә беҙҙең һабантуйҙар юҡ ауылдарҙа, бөттөк. Ул менә проект менә беҙҙең бәрәбер башҡорт юлларының бер ярҙам итә инде. Балалар шул менә проектта килеп, йырлап, бейеп, күпме бала ҡатнаша итәйек. Беҙҙең ул менә һәр әйтәм тик ауылда ғына түгел, ул районда ла түгел, ул өлкә кимәлендә үткәрелә инде. Бер нисә район менә ҡайҙа башҡорт халҡы йәшәй, Шучи районы, Шумиха, Әлмән төбәгендә килеп, шунда ҡатнашалар. Ундай проекттар минекенсә беҙҙең яҡта, ҙур проект булып тора инде. Минекенсә. Рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙға, Ләйсән Ришат ҡыҙы. Рәхмәт конкурсантҡа яуап өсөн. Тағы ла булырмы һорауҙар? Ваҡыт бармы һорау бирһәм әгәр ҙә? Әйҙә, Ришат Кәмәлович, рәхим итегеҙ. Шундай һорау ине. Бына һеҙ күберәк мәҙәни саралар тураһында һөйләнегеҙ. Ә бына педагогик категория булараҡ проект технологияһы, проект нимә ул? Нисегерәк файҙаланабыҙ? Минекенсә мин әйтәм дә, менә мин үҙем тарих, география уҡытам да инде. Унан башҡа башҡорт телен. Шуға күрә менә беҙ ижади менә эҙләнеү проекттары менән күберәк булабыҙ инде. Әйтәйек, менә демография буйынса башҡорт халҡының бер ауылдың менә 10 йыл эсендә әйтәйек инде, беҙ менә яҙып шул күрһәттек. Нисек менә халыҡ үҙгәрә, ниндәй һаны, национальный состав әйтәйек инде һәм башҡа инде. Тағы менә әйтәйек, башҡорт милли аш-һыуҙары әйтәйек инде, йолалары һәм башҡа инде. Менә шундай проекттар беҙҙең. Ул күбеһенсә эҙләнеү әйтәйек инде. Менә һуңғы һәр проект бер үҙемдең уҡыусымын яҙабыҙ. Сөләймән
yanındагы топонимдар инде. Бүта башкорт топонимдары, ул бир яктан тарихтан да төтек, бир яктан башкорт тилинен да инде. Мына шундай проекттар. Рәхмәт җавабыгызга, Җәлфәйрүз улы. Рәхмәт Ишат Камилович һорауыгызга. Булды, шулай бит. Безнең вакыт сыга. Рәхмәт. Таңсулпан Рәмил кызына бирәбез сүзне. Киләһе конкурсантыбыз әзерләй үзенең сыгышын Ирина Малик кызы Сафина. Рәхим итегез Таңсулпан Рәмил кызы. Алмаһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, хөрмәтле коллегалар. Мин Өфө районы Дорогин ауылының Александр Степанович Пикунов исемендәге урта мәктәбенең башҡорт теле һәм уҡытыусыһы Сафетдинова Таңсулпан Рәмил ҡыҙы һеҙгә «Хыялдарҙан ҡурҡмағыҙ» темаһына сығышымды тәҡдим итәм. Сығышымдың маҡсаты үҙемдең эшемдең төҙөлөшө менән таныштырыу. Һеҙгә 2 предмет күрһәтәм. Береһе уның ҡорос үҙәк. Ҡорос үҙәкте ни тиклем генә бөкһәң дә бөгөп булмай. Ә икенсеһе пластилин. Уны нисек теләйһең, шулай әүәләргә мөмкин. Шунлыҡтан мин үҙемдең эшемдә hard skills ҡаты күнекмәләр һәм soft skills һығылмалы күнекмәләр үҫтереү өҫтөндә эшләйем. Гипотезам: эҙмә-эҙлекле эшләһәң, был күнекмәләрҙе уҡыусыларҙа тәрбиәләргә мөмкин. Ҡулланылған сығанаҡтарҙы һеҙ слайдтарҙа күрәһегеҙ. Әлбиттә, тәү сиратта балалар уҡыуға, үҫешкә, ҡыҙыҡһыныу үҫтереү мөһим. Быны беҙ дәрестәрҙә психологик комфортлы атмосфера һәм уңыш мәле булдырыу менән өлгәшәбеҙ. Киләсәк тормош техника үҫеше менән бәйле. Күп өлкәләрҙә кешене роботтар алыштырасаҡ. Шуға ла киләсәктә лә, бөгөн дә кеше һөнәрҙәре аренаға сыға. Аралашыу ҙур урын алып тора. Ҡасандыр күп нәмәгә өйрәнгән эшсе түгел, ә тиҙ арала яңылыҡты ҡабул иткән, үҙгәргән, ҡулайлашҡан, стандарттарҙан айырмалы фекер йөрөткән кеше алғы планға сыға. Был минең эшемдең актуальлеген раҫлай. Һығылмалы күнекмәләрҙе бер нисә төркөмгә бүлеп ҡарарға мөмкин. Коммуникатив, үҙеңде ойоштороу, креатив, мәғлүмәт менән эшләү һәм стрессҡа ҡаршы тороу. Был һығылмалы күнекмәләрҙе тәрбиәләү өсөн түбәндәге технологияларҙы ҡулланып эш итәм. Информацион технологиялар, эшмәкәрлек технологиялары, уйын, шәхси йүнәлешле, этнопедагогик һәм проект. Бөгөн һүҙем коммуникатив күнекмәләр тураһында. Бында улар теҙеп яҙылғандар, уларҙы үҫтерер өсөн мин нимәләр эшләйем һуң. Төрлө дәрестә генә түгел, кластан тыш эштәрҙә, түңәрәктәрҙә төрлө эш сараларын ҡулланам. Әҙәби әҫәргә анализ, уйын, проект, ярыш, дискуссия, диалог, сығыш яһау, ижади эштәр эшләү һәм иң яратҡан алымдарым улар журналистика алымдары. Бында мин бер нисәһен һанап киттем. Барлыҡ эш һөҙөмтәләрендә проект эшләнә. Сөнки һәр эштең тотоп, күреп булған һөҙөмтәһе булһа, балаларға ҡыҙығыраҡ, уларҙа уңыш мәле килеп туа бит инде. Был эш доклад, отчет, гәзит, презентация, ролик, ижади эш һәм башҡа эш һәм башҡа төрҙәрҙә булыуы мөмкин. Беҙ айырыуса шундай гәзиттәр сығарырға яратабыҙ, китапсыҡтар эшләйбеҙ, иң матур ижад емештәре беҙҙең ваҡытлы матбуғатта баҫылып сыға, унан башҡа балалар роликтарҙы һәм презентацияларҙы үҙ итәләр. Был эш төрҙәрен алымдарын һеҙ минең сайтта күрә алаһығыҙ. Мәҫәлән, методик ҡумтала эш программалары, презентациялар, кластан тыш саралар, дәрес пландарынан тыш һеҙ журналистика алымдарын күрәһегеҙ һәм бында проектта ошо алымдар теҙеп яҙылған. Уҡыусыларымдың эштәрендә уларҙың эшләгән презентациялары, публикациялары, фәнни эштәре урынлаштырылған һәм уңыштары ла ошонда. Фотогалереяла һәм видеогалереяла ошо эштең барышын иҫбатлаған фотографиялар урынлашҡан. Һәм бында күрәһегеҙ фотографияларҙа экскурсиялар, походтар, эҙләнеү эштәре
минең эшемә ярдәм итәләр. Дистанцион уку вакытында ла был күнекмәләр үстерелә. Төрле платформалар менән эшләү менән беррәттән мин үзем өчен быел Google Дискта астым. Унда дәрестәрдән тыш тестлар урнаштырып була һәм тестларның җаваплары шундай таблицала килеп сыга. Был безнең өчен бик уңайлы. Эшемдең шәхси предмет һөҙөмтәләрен слайдта күрәһегеҙ. Был слайдтарда һуңғы 3 елда эҙмә-эҙлекле рәүештә төрлө ижади конкурстарда, фәнни конференцияларда уҡыусыларымдың яулаган урындары, бында үҙем өсөн иң мөһиме дип иҫәпләгәндәрен һайлап алдым. Әлбиттә, эш 3 йыл дауамында гына түгел, 97 йылдан бирле бара. Был эште мин 140-нчы Башҡорт гимназияһында эшләгәндә башлағайным. Әлбиттә, йылдан-йыл үҫешәбеҙ, беҙгә лә һығылмалы булыу кәрәк бөгөнгө көндә. Һәм яңы проекттарҙы, технологияларҙы үҙләштерәбеҙ. Уҡыусыларым бөгөнгө көндә төрлө өлкәләрҙә уңышлы эшләп йөрөйҙәр. Араларында филологтар, башҡорт теле уҡытыусылар һәм журналистар да бик күп. Әлбиттә, барлыҡ был эш ата-әсәләр ярҙамынан тыш бармай. Минең өсөн балаларҙың башҡорт телендә иркен аралашыуы, дәрестәргә яратып йөрөүе, төрлө конкурстарҙа, сығыштарҙа, проекттарҙа ҡатнашыуы, ниндәйҙер яңылыҡтар уйлауы, яңы асыштар эшләүе, яңы тәҡдимдәр индереүе һәм рухлы булыуҙары мөһим. Бөйөк педагог Дистербек әйтеүенсә, беҙ уҡыусыларға дөрөҫ юл күрһәтергә тейешбеҙ. Балалар хыялдарҙың реаль икәнлегенә ышанһындар тигән бит беҙҙең бөйөк әҙибебеҙ Мостай Кәрим. Минең темамда ошо цитатаға ауаздаш. Ошо ҡорос үҙәктә, пластилинда беҙҙең эшебеҙ һәм фантазиябыҙ аша ниндәйҙер икенсе предметтарға әйләнә ала. Ә мин улардан милли рухлы, ҡорос үҙәкле, әммә шул уҡ ваҡытта һығылмалы, туған телен белгән, мәҙәниәтен, әҙәбиәтен, тарихын белгән, хөрмәт иткән, милләтебеҙҙең ҡото булырҙай кешеләр итеп күрер инем. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә, Таңсулпан Рамил ҡыҙы. Сығышығыҙ өсөн рәхим итегеҙ. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Кемдә ниндәй һорау тыуҙырҙы? Мөмкин булһа, Таңсулпан Рамиловна, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Һәм бына һеҙҙең сығышта стрессҡа ҡаршы тороу күнекмәләре булдырырлыҡ эштәр. Әммә бөгөн һеҙҙең ул төп маҡсат булманы, аңлауымса, коммуникатив компетенция тинегеҙ. Шул уҡ ваҡытта ул ҡыҙыҡһыныу тыуҙыра. Берәй миҫал килтереп китә алмаҫ инегеҙме? Стрессҡа ҡаршы тороума? Әйе. Балалар бит инде беҙҙең беренсе сиратта, мәҫәлән, яҙма телмәр үҫтергәндә инша яҙыр алдынан ҡурҡалар, шулай бит. Бының өсөн мин ошондай уйлама яҙыу тигән алымды ҡулланам. Балаларға аҡ ҡағыҙ бите бирәм дә, ул ҡурҡыныс бит инде беҙгә лә бына яңы ҡағыҙға нимәҙер башлап китеү эште. Һәм башығыҙҙа ни бар, шуны яҙа башлағыҙ, тим. Әлеге мәлдә нимәләр уйлайһығыҙ, тим. Һәм улар яҙа башлайҙар. Ә кемдең башында бер ниндәй ҙә фекер булмаҫҡа мөмкин. Улай булғас, һеҙ яҙаһығыҙ. Минең башында бөгөн әле бер ниндәй ҙә фекер юҡ. Бер минут самаһы яҙғас, уларҙың баштарына төрлө идеялар килеп, улар дауам итәләр. Икенсе, стрессҡа ҡаршы тороу күнекмәһе сығыш яһау. Балалар аудитория алдында, балалар ғына түгел, беҙ үҙебеҙ дә сығыш яһарға ҡурҡабыҙ, шулай бит. Һәм күберәк аудитория алдында сығыш яһарға өйрәтәбеҙ. Башта минең алда сығыш яһайҙарны ҡурҡҡан балалар, ундай балалар да бар. Ҡайһы бер балалар шунда уҡ сығыш яһап китәләр, ә ҡайһы бер балалар ҡурҡалар. Улар интонация менән, мәҫәлән, минең алда сығыш яһайҙар, әммә класс алдында сығыш яһай алмайҙар. Беҙ дәрестән тыш, түңәрәктәрҙә уның менән шөғөлләнәбеҙ һәм дәрестә сығыш яһарға өйрәтәм. Аҙаҡ инде ул конференцияларға үҫешеп китә һәм эш дауам итә шулай итеп. Бер бала ла ситтә ҡалмай. Рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Рәхмәт, Сәлимә Булатовна. Тағы кемдә ниндәй һорау булыр? Әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ. Юҡмы башҡа һорауҙар? Улайһа, беҙ киләһе конкурсанттың сығышын тыңларға әҙерләнәбеҙ. Сафина Ирина Малик ҡыҙы әҙерләй үҙенең сығышын. Әҙерләнеп ултыра Сәйетғалина Лариса Әбүбәкер ҡыҙы.
Рәхим итегез, Ирина Малик кызы. Презентациягыз күренә. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Гафу итегез, эфиргә кушылып киткәнемә, тик шым гына ултыра алмайым. Хөрмәтле коллегалар, конкурсанттар, жюри әгъзалары, барыгыз да якынлашып килгән хатын-кызлар көне айканды, менә хатта атрибут тагып һеҙҙе ҡотларға индем. Һәм беҙҙең конкурсанттарға шулай уҡ бөгөнгө көндә һынауҙа тел асҡысы, уңыштар, үҙҙәренең тәжрибәһен матур итеп беҙҙе күрһәтеп, беҙҙе ҡыуандырырға, шатландырырға тигән уй фекерҙәр менән әлеге ваҡытта ошо этапты ҡарап ултырабыҙ. Ҡәҙерле уҡытыусылар, һеҙ ысынлап та беҙҙең мәғариф системаһының йөҙөк ҡаштары ошо исемгә тап төшөрмәй, артабанда телебеҙҙе, халҡыбыҙҙың киләсәген, мәнфәғәтен күреп, йәш быуынды тәрбиәләргә һәм һеҙгә көс, дәрт кенә теләйбеҙ. Жюри әғзаларына шулай уҡ бөгөнгө көнө матур, һеҙ ошайтып ғәҙел баһаларһығыҙ тип ышанабыҙ, һәм беҙ үҙебеҙгә тағы ла артабан үҙебеҙҙең телебеҙҙең ысынлап та һалдаттарын тағы ла күрәттереп, бөтә республика, бөтә Рәсәйгә күрһәтербеҙ. Һәм әлбиттә, Мәғариф һәм фән министрлығы исеменән бар ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ, сөнки бында күпселеге ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ бик матур байрам менән. Донъяла бик күп байрамдар бар. Тик бер генә байрам, егеттәрҙе таң менән йүгертә лә һикертә тигәндәр, һәм ул дөрөҫтөр, сөнки беҙ һеҙҙең өсөн янып көйөп йөрөйбөҙ. Һеҙгә нисек кенә булмаһын ҡотлау һүҙҙәре табыуы ауыр, сөнки һүҙҙәр менән һеҙҙең матурлыҡты, сибәрлекте тасвирлап булмай. Гөлләрҙе һайлауы ауыр, сөнки гөлләрҙең матурлығы һеҙҙең матурлыҡ менән бер ҙә тиң түгел. Бүләктәрҙе һайлауы ҡыйын, сөнки һеҙгә ярашлы бүләк тә табыуы ауыр. Сөнки беҙҙең булған һеҙгә ҡарата һөйөүбеҙ, мөхәббәтебеҙ ул сикһеҙ, хөрмәтле коллегалар. Байрам менән уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт, Булат Илшат улы. Ысынлап та һеҙҙең ҡотлауҙарығыҙҙы ихлас күңелдән ҡабул итәбеҙ, конкурсанттар исеменән дә, шулай уҡ жюри әғзалары исеменән дә. Ҙур рәхмәт. Мына Ирина Малик ҡыҙы ҡулында тотоп торған ҙур сәскәләр гөлләмәһен Мәғариф һәм фән министрлығы исеменән һеҙгә Булат Илшат улы ырғытты, презентациялады. Рәхмәт. Уңыштар, рәхмәт. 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 Ҙур рәхмәт. Бөгөн Ер шарының ҡайһына мейешенә баҡма, кешелектең үҫеше компьютер технологияһы менән туранан-тура бәйле. Хәҙерге заман талаптары буйынса тип әйтергә лә мөмкин, тормошобоҙҙо унһыҙ күҙ алдына ла килтерергә мөмкин түгел. Һуңғы йылдарҙа мәктәптә яңы информацион технологияларҙы ҡулланыу әүҙемләште. Хәҙер был заман талабы тип әйтергә мөмкин. Бөгөн уҡытыусы төрлө яҡлап та үҫешкән, заман менән бергә атлаусы яңынан-яңы технологиялар, алымдар ҡулланып, шундай шәхес булырға тейеш дип уйлайым. Информацион технологиялар телде өйрәнеүҙә ҡыҙыҡлы һәм фәһемле метод аҡыл эшмәкәрлеген оптималләштерҙең эффектлы сараһы булып тора. Дәрестәрҙә информацион ағым ҙур. Хәҙер интернет селтәрҙәрендә көндән-көн бик күп яңы материалдар, яңы сайттар барлыҡҡа килә. Бөгөнгө көндә ҡала шарттарында эшләгән тел уҡытыусыларына туған тел һәм башҡорт телен дәүләт теле булараҡ алып барған уҡытыусыларға дәрестәрҙә ҡыҙыҡһыныу уятыу күпкә әйтергә кәрәк инде, уны йәшерен батырын түгел бит инде был хәл ауырлашты. Шуның өсөн һәр ваҡыт башҡорт теле уҡытыусылары, тел уҡытыусылары һәр ваҡыт үҙ-үҙҙәрен педагогик оҫталыҡтарын камиллаштырыу өҫтөндә эшләп, яңынан-яңы килеп тыуған сайттар менән танышып, үҙҙәренә ҡулайлаштырып, әҙер шаблондарҙы ҡулланып, нисек тә уҡыусыларға дәрескә ҡарата ҡыҙыҡһыныу тыуҙырыу тора бит инде бөгөнгө көндә. Бына минең өсөн ысынлап та башҡорт теленә дәүләт теле булараҡ йәки туған телемә ҡарата бөгөнгө көндә дәрескә инеп уҡытып сығыу ғына түгел, ә нисек тә уны телгә ҡарата, телдең тарихын, телдең матурлығын, үҙенең үткән буынын күреп, белеп, танып, бала
ысынлап та ата-әсәһе менән янып көйөп телде яратып яшәһен ине. Мин ошоның өчен тырмашып инде теш тырнак менән тырнашып дигәндәй үзебезнең дәресләребезне ничек тә кызыклырак иттереп үткәрү өстендә эш алып барам. Буның өчен инде Аллага шөкер, Министерство образования безне һәрвакыт яклап, безгә ярдәм кулы узып тора. Яңалыклы лицейында Башкортстан Республикаһы дәүләт телләрен һәм Башкортстан Республикаһы халыклар телләрен һаклау һәм үстерү дәүләт программасын тормышка ашыру сиктерендә мультимедиа комплексы менән башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты җиһазландырылды. Бында инде мультимедиа комплекты интерактив тақта, проектор, ноутбук һәм күп функциялы курылыштан тора. Был җиһазлар әлбиттә тагы ла кызыклы һәм мавыктыргыс итеп дәресләребезне үткәрергә ярдәм гына бирә. Был гына ла түгел, ноутбугыбызга килеп, Базик компаниясының менеджерлары программа Smart Notebook дигән программа урынлаштырып киттеләр. Был программа инде ысынлап та мин әйтер идем, бик күп корылмалар, бик күп корылмалар һәм инде был корылмалар безгә ысынлап та дәресебезне тагы ла байырак, тагы ла мавыктыргысрак, бында инструментлары, коралдары бик күп, бик бай. Хәзер мин һезгә был программаны инде асып күрһәтеп, берничә төрен эш төрләрен күрһәтеп үтәренем. Бұл программа дәрестә генә түгел, ябай дәрестә генә түгел. Әлегә тиклем бит инде презентация, ябай презентация эшләп дәресләребезне үткәрә торган. Интерактив такталар бар әлбиттә. Булса ла бит инде оның мөмкинчелекләре сикләнгән. Бында бұл Smart Notebook программасын кулланып, инде дәресләргә әлбиттә материалларыңны туплап, әзерләп куйгандан соң бұл дәресте дистанцион вакытта үткәрергә була. Һәм инде балаларга интернет аша өйдә кем өйдә утырган килеш, кем дәрестә утырган килеш, әзер шаблондарга эшләнгән уен дип әйтергә була инде эш төрләрен смартфондардан, ноутбуктардан, компьютерлардан утырган килеш тә эшләргә мөмкин. Ысынлап бик бай эш коралы дип әйтермен. Хәзер мин һезгә берничә генә этаптарын күрһәтеп үтәм. Бында инде инструментлары, коралдары бик күп. Бына ябай гына безгә таныш булган каләмдәрен асып карасак та инде бында волшебное перо дип аталган каләм бар. Был каләм берничә функция үтәй. Әгәр дә буны Салават Юлаевты гына алып түңәрәккесенә алабыз икән, был хүз үзе генә яктыртылып кала, асылып кала. Бына ашылай итеп, был хүзне инде бына зурайтырга була, бәлкиләтергә була. Бында инде балаларның игътибары бер генә хүзгә ялеп ителә дигәндә әйтәм килә инде. Киләһе эш, мәсәлән, Ольга Сафонбек Дафаевич Тавасиевты якынданрак күрһәтергә кирәк дип. Шулай алабыз. Тылсымлы каләмебезне, әгәр дә был хүрәтте 4 мөеш исенә алһак, был 4 мөеш инде 4 мөеш булмаган икән. Хәзер яңадан эшләйм. 4 мөеш исенә алып, был портрет инде тәҙрәгә әйләнә дип әйтермен. Зурайтыла торган тәҙрәгә әйләнә. Ул безнең каршыбызга килеп бата. Бына хәзер ул асыла. Бына ашлай итеп асып, уны якынлайтып карарга мөмкин. Хәзер бына бында инде лупа формасында дип әйтергә мөмкин, карарга ла мөмкин. Игътибарды тагы ла кызыклырак итеп әле бит. Презентацияларда ла бул эшләрдә эшләргә була, ләкин бында укучылар үзләре тотып карай, эшләп карай. Бына мин әйтермен инде иң кызыклы эш төрләре булып шулар тора. Шулай ук бында инде пәдре артына яшерергә мөмкин. Кирәк икән бу пәдрәне
вертикаль, кәрәк икән горизонталь яктан да асып карарга мөмкин. Бына ошулай иттереп. Һәм инде бында бик күп уен төрләре бар. Шаблондар, әдер шаблондар. Бына минең ябай гына бер шаблонды алдым. Һәм әдерләнем инде дәрескә бәләкәй генә, кескәй генә күнегү. Бына ошо күнегүдә әдерләп куйһаң, бында күнегүдә шаблондары бик күп, асып күрһәтермен. Именно бына ошо күнегүдә хәзер асыла. Асылгандан һуң инде караенда бәләкәй генә смартфон төшерелгән, телефон төшерелгән. Смартфон төшерелгән. Хәзер бына шуннан асып карайбыз. Ирина Маликова. Бында шаблондары бар. Ирина Маликова, һеҙҙең ваҡытығыҙ үтте. Сығышығыҙҙы тамамлайбыҙ. Һеҙҙең ваҡытығыҙ үтте. Сығышҡа 7 минут ваҡыт бирелә беҙҙең. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Минең теләгем инде, хөрмәтле уҡытыусылар, ысынлап та был программаны бай ҡулланырға мөмкин. Дәрестә ысынлап та ҡыҙыҡһыныу тыуҙырыр өсөн балаларға ҡулланырға мөмкин. Рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Рәхмәт, Ирина Маликова, сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр Яңауыл вәкиленә? Ирина Маликова Яңауыл ҡалаһы лицейында эшләй. Рәхим итегеҙ. Булырмы һорауҙар? Барыһы ла аңлашылды тип уйлайыҡ. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн тағы ла бер тапҡыр. Хәҙер һүҙҙе Сәйетғалина Лариса Әбүбәкер ҡыҙына бирәбеҙ. Ул Сосновка Силәбе өлкәһе Сосновка районынан килгән. Әҙерләнә Сөйөнов Нәғим Фауат улы. Рәхим итегеҙ, Лариса Әбүбәкер ҡыҙы, презентацияғыҙ күренә. Хайырлы көн, ҡәҙерле милләттәштәр, баһалама аҡыллары, коллегалар. Кәтибә Кинйә Булатованың йырҙарында йырланған Сүк муйыллы Мейәс йылғаһы, Бөҙрә талы Арғужа күле буйҙарҙа Силәбе еренән ҡайнар сәләмдәремде еткерәм. Мин Сәйетғалина Лариса Әбүбәкер ҡыҙы, Силәбе өлкәһе Сафшавка районы Фириси урта дөйөм белем биреү мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләйем. Минең темам башҡорт теле дәрестәрендә төркөмдәрҙә эшләү технологияһын ҡулланыу. Минең презентациям китмәй. Уҡытыусы, талантлы педагог булараҡ балаларҙы яратырға, уларҙы үҙе менән тиң итеп күрергә, уларҙа тормошҡа өмөт һәм ышаныс үҫтерергә тейеш. Илдең йәшәүе, киләсәге беҙҙең уҡытыусыларҙың ҡулында. Бөгөнгө уҡытыусының миссияһы заман формалар һәм эш методтары аша конкурентлы тәхсис тәрбиәләргә. Был инде бөтөнләй минең педагогик средам. Алға, тик алға. Заманса уҡытыу һәм белеү биреү нигеҙендә стандарт һәм стандарт булмаған дәрестәр ята. Шуның өсөн уҡытыусының алдында бурыс туа, үҙ-ара аралашыу кимәленә сығыу. Был үҙ сиратында балалар һәм ата-әсәләр менән тулы диалог алып барыуҙы аңлата. Сөнки улар уҡыу процесында ҡатнашалар. Уҡыусыларға белем биреүҙе генә түгел, ә белем алырға, алған белемдәрен тормошта ҡулланырға өйрәтеүҙе төп бурыс итеп ҡуябыҙ. Был уҡытыусыларҙан белем биреүҙең яңы алымдарын һәм методтарын ҡулланып эш итеүҙә бөгөнгө көн талаптарына яуап биргән дәрестәр ойоштороуҙы теләйбеҙ. Төркөмдә эшләү технологияһы минең иғтибарымды үҙенә алды һәм айырыуса ҡыҙыҡлы уйлатты. Белем биреүҙең федераль дәүләт стандарттарында ҡабул ителгәнсә, бөгөнгө көндә уҡыусыларҙа белем, оҫталыҡ, күнекмә булдырыу урынына төрлө компетентлыҡтар формалаштырыу ҡаралған. Тимәк, социаль заказдың белем сифатына талап коммуникатив компетентлы уҡыусы әҙерләү. Ул башҡаларҙы тыңлай, аңлай белеү, улар менән диалогка кереү, әңгәмәсенең фекерен иҫәпкә алыу, мәғлүмәтте ҡабул итеү һәм тапшырыу, хеҙмәттәшлек итә белеү оҫталығын үҙ эсенә ала. Дөйөм алғанда, төркөмдә эшләү технологияһын ҡулланыуҙың актуальлығы шунда. Белем биреү процесын тиҙләтә, материалды үҙләштереүҙең сифатын яҡшырта,
Уҡыусылар араһында коммуникатив компетентлыҡ формалаштырыла, хеҙмәттәшлеккә һәм яуаплылыҡҡа өйрәтә, уртаҡ ҡарарҙар ҡабул итә һәм уҡытыусы менән уҡытыусы араһында хеҙмәттәшлек булдыра. Уҡытыу рус телендә алып барылған мәктәптәрҙә башҡорт телен өйрәтеү бөгөнгө көндә лә иң актуаль проблемаларҙың береһе булып тора. Башҡорт теле уҡытыусыларының төп маҡсаты булып балаларҙы башҡорт телендә аралашырға, аңлашып һөйләшергә өйрәтеү тора. Шул уҡ ваҡытта туған тел дәрестәрендә балаларҙы башҡорт телендә фекерләргә, ижади эшләргә лә өйрәтергә кәрәк. Күпселек балалар өсөн башҡорт теле сит теле. Бит әле булыуынса сит теле өйрәнеүе еңелдән түгел. Шуға күрә алған белемдәрҙе дәрестәрҙә нығытыу һәм камиллаштырыу өсөн парҙарҙа һәм төркөмдәрҙә эш итеү һөҙөмтәле сараларҙың береһе булып тора. Эште парҙарҙа һәм төркөмдәрҙә ойошторғанда бер бала ла эшләп ултырмай. Һәр бала дәрестә йәлеп ителә. Дөрөҫ булмаһа ла үҙ фекерен әйтә. Фекерҙәрҙең төрлөлөгө арҡаһында бәхәстәр тыуа. Киселештең төрлө варианттары тикшерелә. Дискуссиялар, диалог ваҡытында балалар үҙ-ара татыу алышалар һәм аралашырға өйрәнәләр. Парҙарҙа эшләүҙе башланғыс синыфтан уҡ ҡулланырға мөмкин. Иң мөһим бурыс булып үҙ-ара аралашыу, үҙ-ара килешә белеү күнекмәләре булдырып тора. Бер парҙы мин дәресендә таҡтаға саҡырып аңлатам, нисек эшләргә. Һәм, мәҫәлән, 2-нче синыфта аҙыҡ-түлек темаһы бар. Шул теманы ҡабатлағанда парҙарға эш бирелә. Үҙегеҙ оҡшаған аҙыҡ тураһында һүҙҙәр яҙығыҙ. Эш башланыр алдынан былар иҫкәртелә. Беренсенән, парҙарҙа аҙыҡ-түлек тураһында һүҙҙәр яҙығыҙ тип әйтәм. Икенсенән, парҙарҙа кәңәшләшегеҙ һәм кемдең яуап бирәсәген хәл итегеҙ. Шунан һуң яуап бирергә торған баланан һорайым. Һин иптәшең менән яуап бирәсәк тураһында һөйләштеңме? Шулай итеп, парҙарҙа эшләгәндә балалар бер-береһен иғтибар менән тыңларға, даими яуап бирергә, әҙер булырға, һөйләргә, иҫбатларға өйрәнәләр. Төркөмдә, парҙарҙа алып барылған эштәр һәйбәт һөҙөмтә бирә. Был методика дәрестә генә түгел, шулай дәрестән тыш эшләргә ярҙам итә. Мәҫәлән, балалар төрлө конкурстарҙа ҡыҙыҡһынып ҡатнашалар һәм еңеүсе призерҙар булып сығалар. Мәҫәлән, балаларым 2020 йылдың «Һаумы әкиәт» конкурсында Хөснө менән Айгөл яңғыҙ сығышында гранты яуланы, ә коллектив балалары 2-нче урынға лайыҡ булды. Быйыл да ошо конкурста Хөснө менән Айгөл һәм Ғәбитова Гөлзана яңғыҙ сығыштарында еңеп республика кимәленә апрель айында ҡатнашасаҡтар. Хөснө менән Айгөл көҙ көнө 2020 йылында Диня Булатоваға арналған юбилейына арналған конкурсында гранты алды. Минеңсә, был методика беҙҙең мәктәп балалары өсөн отошлы вариант тип иҫәпләйем. Сөнки ул күп беҙгә еңеүҙәр һәм уҡытыу процесында балаларҙың үҫештәрен күрһәтә. Мин был эшемде дауам итәм. Шулай итеп, балаларымды киләсәктә лә еңеүсе булып күререм тип ышанам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт сығышығыҙға, Лариса Әбүбәкер ҡыҙы. Хөрмәтле жюри ағзалары, рәхим итегеҙ. Ниндәй һорауҙар тыуҙырҙы һеҙҙә Лариса Әбүбәкер ҡыҙының сығышы? Һорауҙар булырмы? Хәйерле көн. Силәбеләр инде улар бик матур эшләй. Ҙур рәхмәт барыһына ла. Шундай һорау бар ине, Лариса Әбүбәкер ҡыҙы. Һеҙ эшегеҙҙә интерактив методтар ҡулланаһығыҙмы? Ниндәй интерактив башкирстигә ҡулланам, бигерәк оҡшай балаларға, сөнки унда дикторҙарҙың һөйләүҙәренә ҡаратып, улар мауығалар, шулай уҡ үҙҙәре лә маташалар, шулай уҡ һөйләшәләр, һәм унда грамматик күнегеүҙәр бигерәк балаларға ла, балаларҙы ла ҡыҙыҡһындыра. Ярай, рәхмәт. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт, Эльфира Фидаил ҡыҙы. Курсантҡа яуап өсөн рәхмәт. Тағы ла ниндәй һорауҙар булыр? Мөмкинме һорау бирергә? Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Бына төркөмдәр менән эшләйһегеҙ, һеҙ баһалауҙы нисек ойоштораһығыҙ төркөмдәрҙә? Баһалауҙы мин йыш ҡына карточкалар менән ҡулланам. Сөнки инде төркөм күберәк карточка йыя.
Менә был балалар үзләре лә күрәләр. Нисек улар эшләгәннәр, үзләрен нисек баһаланалар икән, кызыксыналар һәм эшкә авырын эшләй башлайлар. Карточка күренсә, карточка. Рәхмәт, канәгатьләндем. Җаваптан рәхмәт. Һорауыгызга рәхмәт, Гөлсем Бөрәк кызы. Җавабыгызга шулай ук Лариса Әбүбәкер кызы, тагы булырмы һораудар? Хөрмәтле жюри әгъзалары. Рәхмәт. Улайһа артабан сыгыш яһаусыга күсәбез. Суюнов Нәгыйм Фауат улы сыгыш яһай, әзерләнә Аухадиева Альбина Һиммәт кызы. Рәхим итегез, Нәгыйм Фауат улы. Презентацияғыз күренә. Үҙегеҙ әлегә ишетелмәйһегеҙ. Нәғим Фауат улы. Хәйерле көн, тауыш ишетеләме? Ишетелә, рәхим итегеҙ. Хәҙер үҙегеҙ ҙә күренәһегеҙ. Юғалды беҙҙең Нәғим Фауат улы. Нурлы йөҙөгөҙҙө генә күреп ҡалдыҡ. Гөлфәр Арифовна бөтөнләй сығып бөттө. Аухадиев Әйҙәгеҙ, Аухадиева Альбина Һиммәт ҡыҙы, һеҙ әҙерме? Әҙер, әйе. Һаумыһығыҙ? Рәхим итегеҙ. Әҙерләнә, ғәфү итегеҙ, әҙерләнә Таштимирова Зөлфиә Минәүер ҡыҙы. Артабан. Рәхим итегеҙ, Альбина Һиммәт ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Хәйерле иртә, баһалама төркөмө. Мин Аухадиева Альбина Һиммәт ҡыҙы, 1-нче һанлы үргә тешле урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусы булып эшләйем. Методик оҫтаһына темаһым заманса мәғлүмәти киңлектә башҡорт телен уҡытыуҙың инновацион модельдәре. Маҡсатым башҡорт телен өйрәнгән балаларҙың танып белеү һәләтен, ҡыҙыҡһыныуын арттырған, логик фекерләүгә өйрәткән, өйрәтеүсе эффектлы алымдарҙы һайлап алып һәм ҡулланыу. Бурыстарым: ҡыҙыҡһыныу арттырыу өсөн методик әҙәбиәтте, дәреслектәрҙе, инновацион модельдәрен байҡау, танып белеү һәләтлелеге тәрбиәләүҙең төп нигеҙҙәрен өйрәнеү. Икенсе, һәр балала айырым шәхесте күрә белеү. Балала үҙ көсөнә ышаныс, логик фекерләү һәләтен үҫтереү. Белем биреүҙә инновацион алымдар ҡулланыу. Бөгөнгө осорҙа тормошобоҙ бөтә йәһәттән йылдам рәүештә үҫеүсе заманса электрон технологияларына бәйле булғанлыҡтан, тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә лә уҡыусыларҙың үҙаллығын һәм ижади эшмәкәрлеген үҫтереү өлкәһендә интернет һәм компьютер технологияларын ҡулланыу йырламға киләсәк. Тап ошо йүнәлеш традицион технологиялар менән бер рәттән уҡыу-уҡытыу процессын бөтә инновацион технологиялар араһында иң мөһим урынды яулап ала барыуын билдәләргә кәрәк. Интернет технологиялары уҡытыусы ҡулындағы иң ҡеүәтле ҡорал. Уның менән дөрөҫ ҡуллана һәм дәрестәрҙә урынлы файҙалана белеү генә мөһим. Тел һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы уҡытыу эшмәкәрлеге барышында уның төрлө төрҙәрен, электрон дәреслектәрҙе, лаборатор, йәғни үҙаллы тикшереү сағыштырыуҙарҙы, онлайн тест үткәреү формаларын, тейешле мәғлүмәттәрҙе интернет селтәрҙән эҙләп табып, өйрәнелгән материалға өҫтәлмә йәки күргәҙмәлелек итеп файҙаланыуҙа ҡулланырға мөмкин. Бөгөнгө уҡытыусы бөтә яҡлап та үҫешкән, заман менән бергә атлаусы, яңынан-яңы алымдар, информацион технологияларҙа ҡулланыу белеүсе шәхес булырға тейеш.
Ә инде аң белемде үстереү, яңы тәҗрибә туплау, белгәннәренде өйрәтү һәм өйрәнү бер касан да һуң түгел. Бұл юнәлештә бернисә файдалы сайттар һәм улар белән нисек эш иткәнемде тәкъдим итәм. 2020 елдан башлап Башкортстандың 75 мәктәптә интерактив башкорт теле дип аталган дәрестән тыш предмет өйрәтелә башлай. Республикабызның Мәгариф министрлыгында әйтүләренчә, ул канатлан белем бирү проекты модульләренең береһе булып тора. Безнең мәктәптә бұл модуль 2нче ел дәвам ителә. 11нче класстарда 21 укучы, 10нчы класстарда 35 укучы укый. Интерактив башкорт телен өйрәнү буенча онлайн дәресләр циклы. Башкортстан грантына башкорт телендән телмәр үзенчәлекләрен үстерү өчен веб-ресурс эшләнгән. Контент 30 минутлык 34 онлайн дәресте, хүзлекте, грамматика буенча теоретик материалды үз исенә ала. Онлайн майдансыкта әле үк видео күнекмәләр асык. Улар аша сәламләү, төрле урындарда аралашу өчен кирәкле сүзләргә өйрәнергә мөмкин. Балалар өчен бик уңайлы, үзләштерү өчен еңел материал. Уларның коммуникатив яктан телмәр үстерү өчен бик яхшы веб-ресурс. Ошо сайт ярдәмендә мин 10нчы сыйныф укучылары менән класстан тыш дәресләр үткәрәм. Бүтән класслар менән дә башкорт теленә кызыксыну уяту, белем процессына укучыларның әүзем эшмәкәрлеген тәэмин итү максатында өйрәнеләсәк материалды ошо сайт ярдәмендә бик отышлы. Балалар интернет порталы. Башкорт телен еңел һәм интуитив формала бирелә. Һуңгы елларда телмәр кемселектәрде кисергән балалар еш осрай. Һәм дә инде шу портал яңы янхүрәттәр, карточкалар, яңы йырдар ярдәмендә телмәр үстерү өстендә эшләйм. Мәктәбебез Башкортстан Республикаһы граждандар җәмгыятенә булышлык итү фонды тарафыннан узгарылган конкурста еңү яланы. Һәм бұл проект дәүләт һәм туган телдәрде үстерү һәм һаклауга юнәлтелгән республикабыз башлыгы грантына тормышка ашырыла. Проектыбыз туган тел халыктың күңеле дип атала. Дәресләргә балалар зур теләк белән йөрөй. Башкорт алфавитын өйрәнәбез. Башкорт телендә йырдар йырлайбыз, шигырьләр йотлайбыз. Һәм инде менә ошо сайт балалар интернет порталы Якшәмбе мәктәбендә лә эшләп актив кулланам. Интерактив күнегүләр шулай ук кулланам. Мультимедиалы интерактив күнегүләр ул инде Learnings App дип атала. Карап танышыр өчен генә бу сайтка бүтә теләгән кешеләр кирип сыга ала. Башкорт теле һәм әдәбиятыннан әзер күнегүләр табыр өчен все упражнения, шуннан другие языки, башкирский язык дип шушы төймәләргә басып күсәбез. Һәм әлеге вакытта был биттә башкорт теле һәм әдәбиятына арналган 220-нән артык әзер күнегү табып, ошо күнегүләр менән без әүзем кулланабыз. Альбина Химмәт кызы, гафу итегез, һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡты. Ошо мобиль ҡушымталар сыҡтымны уже. Бында инде менән, әйе, Башкорт юниор КВН лигаһында ҡатнашып, мәктәптә түңәрәкте өйрәтәбеҙ. Һәм инде улар менән шундай мем конкурстарҙа миңә бергә эшләйбеҙ. Paint дигән алым менән эшләп, репликалар өҫтәп, ярай. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Альбина Химмәт ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙар булыр? Мөмкин булһа, мин һорау бирер инем Альбина Химмәт ҡыҙына. Интерактив таҡта менән файҙаланғанығыҙҙы бик уңышлы итеп аңланыҡ. Онлайн башҡорт теле менән файҙаланаһығыҙмы икән тигән һорау тыуҙы. Международная система обучения башкирскому языку. Ишеткәнегеҙ бармы ошо система тураһында? Әлбиттә, эйе. Без уның менән интерактив таҡта аша ҡулланабыҙ. Һәр бер кабинетта булмағанлыҡтан инде
расписание буенча булган вакытта без шунда инәбез һәм актив катнашабыз инде. Кулланам. Рәхмәт. Теләктәрегез булһа, без кабул итәргә әзербез. Рәхмәт. Әле өченче кимәл эшләнә. Рәхмәт, Сәлимә Булат кызы, һорауыгыз һәм тәкъдимегез өчен. Тагыла һораулар булырмы? Альбина Химмәт кызына. Бер биреп китәйем әле. Моны Альбина Химмәт кызы, балаларда рухи кыйммәтләрдә ничек тәрбияләйсегез? Интерактив такталарды кулланаһығыҙ, Эйе. Рухи яктан инде мин менә етешмәй калдым. Менә безнең мәктәптә Башкорт юниор КВН түңәрәге эшләп килә, һәм дә инде мин уның етәкчеһемен. Шулай ук Башкорт фольклорын өйрәтәм, түңәрәктә етәкчемен. Менә ошо конкурсларга әзерләнеп, презентациялар эшләйбез бит инде яңанан яңа. Төрле фольклор буенча Башкортстан ынйылары дигән конкурста катнашабыз һәм призерда булганыбыз бар. Шулай итеп, рухи яктан балаларны тәрбияләйм. Рәхмәт. Рәхмәт. Конкурсантка ябы өчен, Әлимә Дамир кызына һорау өчен рәхмәт. Тагыла булырмы һораудар? Юк икән, килә Хөдзебек Таштимирова Зөлфия Минаур кызына тапшырабыз. Әзерләнә Суюнов Нәгыйм Фауап улы. Рәхим итегез, Зөлфия Минаур кызы. Презентациягыз сықты. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары. Республика башлыгы Ради Фәрит улы Хәбиров халкыма алга оранын ташлагас та, күңелемә бәхет кошы килеп кундымыни. Бул һүз миңа үтә якын да, изге лә, кадерле лә. Алга һүзе минең һәрбер күзәнәкте сулгап ала. Дәүләкән районының Алга авылында яралһам да, Ишембайда балаларга башкорт теленән дәүләт теле буларак һавак бирәм. Рус балаларын башкорт телендә матур итеп һөйләшергә менталь карта алымын системалы эшләгәндә отышлы дип һанайм һәм һеҙгә тәҡдим итәм. Чөнки һуңғы йылдарҙа федераль дәүләт стандарттары талаптарына нигеҙләнеп, уҡыусы шәхесен бар яҡлап үҫтереү өсөн яңы юлдар, яңы алымдар эҙләйбеҙ. Британ ғалимы Тони Бюзен тәҡдим иткән был алым бығаса йәшәп килгән һәм Рәсәй педагогикаһында киң билдәле ғалимдар Гальперин, Давыдов, Выгодский, Илконин кеүек ғалимдарҙың эштәрендә лә уртаҡлыҡ таба. Үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ, ғалимыбыҙ Хәсән Абдулла улы Тулымбаевтың таблица алгоритмына ла оҡшатып ҡуям мин был методиканы. Шулай уҡ был эш билдәле Штейнберг үрелмәксеһен дә хәтерләтә. Алынған яңылыҡты уҡыусы үҙ мөмкинлегенән сығып менталь картаға индерә. Һәр үҫеш этабында был карта баланың йәш үҙенсәлегенә бәйле үҫә, мәғлүмәт яҡтан байый бара. Уҡыусы алған яңылыҡты үҙ аллы анализлай, дөйөмләштерә, тейешлеһен һайлап алырға өйрәнә. Ә был киң мәғлүмәт шарттарында йәшәгән уҡыусыға мөһим булып тора һәм хәҙерге заманда актуаль дип уйлайым. Шуға күрә менталь карта менән эшләүҙе методик үҫешемдең маҡсаты итеп алдым. Һөҙөмтәле эш килеп сыҡҡан өсөн көндәлек дәрестәремде барланым һәм шуны күрҙем. Был алым менән ҡулланғансыға тиклем үк мин был алымдың төрҙәрен ҡулланған булғанмын. Был алым шунан ғибәрәт. Темаға ярашлы эш төрҙәре дәреслектәге күнегеү текстҡа, һүрәткә бәйле ойошторола. Был мәғлүмәт ниндәй ҙә булһа бер тема алына һәм был тема төҫлө ҡәләмдәр, уҡтар ярҙамында үҫтерелә килә. Мәҫәлән, беҙҙең алдыбыҙ һеҙгә тәҡдим итәм ҡоштар темаһы. Башланғыс кластарҙа ҡоштар темаһын үткәндә үҙәк һүҙ итеп беҙ алабыҙ ҡоштар һүҙен һәм уҡыусылар үҙҙәренең эшендә төҫлө ҡәләмдәр ярҙамында, уҡтар ярҙамында асҡыс һүҙҙәр эҙләй. Мәҫәлән, йорт ҡоштары, күсмә ҡоштар, ҡышлаусы ҡоштар. Ә йорт ҡоштарына нимәләр инә?
Төсле кырым ярдәмендә артабан уктар үстерелә бара. Шул теманы башлангыч класстарда һүрәттәр ярдәмендә ла куллана алабыз. Коштың исемдәрен атаган һүзләр урынында без һүрәттәр ябештырып сыгабыз һәм урыс классында укыган балаларның алдында урыс һүзен улар күрәләр, беләләр. Бит инде мәсәлән, воробей был һүзлектәрдән эзләй, таба һәм һүзлек дәфтәренәме ул һүрәттең астынамы башкортчаһын тургай дип билдәләп язып куя. Шуны әйтеп киткем килә. Минем үзем урыс класстарында укыткас, һәрбер баламның һүзлектәре бар. Бұл һүзлектәр безнең Хисаметдинова Фирдәүс Галиметтин кызының һүзлектеренә таянып эшләйбез. Ошол алымды без урта класстарда кулланабыз. Урта класс, әгәр дә без башлангыч класстар менән һүзлек эш дәфтәрләрендә я булмаһа айрым кагызларда эшләһәк бул таблицаларда, урта класстар менән интернет селтәрләрендә куллана алабыз. Мәсәлән, Башкортстан темаһын гына алган хәлдә, Башкортстан табигатен алайык, һәрбер тармакты без айрым-айрым уктар менән дәвам итә алабыз. Шул рәвешле ныклы фикер ебе төзелә. Уны укучы күрә, аңлай, кабатлай, яңырта, үзе кирәклеген өстәй ала бит инде. Класста бындай эш алымын кулланганда, класста хүлпәнерәк укыган укучылар эшкә актив эштә катнаша башлай, башкаларга бирешергә тырышмай ул. Үзе һәр вакыт актив утырган бала эшен артабан дәвам итә, классы алдында сыгыш яһай, гыйльми эштәрдә эшләй. Был гыйльми эшләребезнең һөземтәләре минең сайтта күрергә мөмкин. Был ошо таблицаларда эшләгәндә мин артабанкы программаларда кулланам. Papil һәм Boblius, Каджыл дигән программаларда үзем кулланам. Иң еңеле итеп Papil программаһын дип исәпләйм инде. Шулай итеп менталь карта укучыга мәгълүматты ятламай, үзаллы фикерләргә, бәйләнешле һөйләргә, партларда, төркемдәрдә эшләргә, үзаллы эшләргә, йомшак урындарды асыкларга, үзенең эшмәкәрлегенә баһа бирергә, һүзлек байлыгын үстерергә, белем сифатын күтәрергә ярдәм итә дип уйлыйм. Йөргән таш шымара тидер. Тәҗрибәле укытучыларның өлгеһендә үземә алга ынтылырга һәм үземә тәҗрибә алырга дип килдем был конкурска. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз, етеп килгән байрам менән. Рәхмәт, Зөлфия Минаургызы, сыгышыгыз өчен. Исламда нияттәрегез тормышка ашһын. Бунда тәҗрибәле укучылар байтак тупланган. Хөрмәтле жюри әгъзалары, әйдәгез. Кемдән һорау булыр? Зөлфия Минаургызына? Рәхим итегез. Зөлфия Минаургызы, әле һез үзегезнең нинди отышлы алым дип һөйләп киттегез бит инде. Шуннан рәхмәт һөйләвегезгә. Бына нинди дәлилләр килтерә алаһыгыз? Отышлы дигән алымыгызды нимәләр белән дәлилләй алаһыгыз? Бұл алымда біз бит инде урыс класстарында әле менә олимпиада эштәре бит инде диалогтарга курыла башланы. Ошо диалогтарды төзер өчен безнең һүзлек запасы баетылырга тиеш. Һәм ошо алым безнең һүзлек запасын тулыландырырга ярдәм итә. Диалог корабыз, шулай итеп диалогтардан безнең монологтар барлыкка килә. Дип уйлыйм. Рәхмәт. Нәзилә Хәсән кызы, рәхмәт һорауыгызга.
Зөлфия менә укыды, шулай ук рәхмәт җавабыгызга. Тагы да нинди һораулар булыр жюри әгъзаларында? Юк икән. Әйдәгез без егетебезгә Союнов Нәгыйм Фаватуллына күҙҙе тапшырайыҡ. Ул ҡаушап китте ахырға шул тиклем гүзәл заттар араһында бер үҙе ултырғас, айырыуса 7 март алдынан. Ул әйтәһәң жюри әгъзалары араһында безнең егеттәр бар инде. Нәгыйм Фаватулла, нисек хәлдәр һеҙҙең? Әҙерһегеҙме? Презентацияғыҙҙы күрәбеҙ. Тауышығыҙҙы ишетәбеҙ. Тауышығыҙҙы ла ишетәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Ишетелә. Юк, мен ҡаушап китмәнем, Гөлфира Ариф ҡыҙы. Мин мына техника менән бәйле. Техника менән генә бәйле, мин ҡаушап китмәнем тип әйтеп үткем килә. Шулайдыр. Күпме эмоцияларҙан алдында моғайын техникалар ҡаушайҙыр. Сығыш башлар алдынан мин бөтә Стәрлетамаҡ районында бәйләнеш насар. Район хакимиәте нимә ҡарай икән? Сығышымды башлар алдынан бөтә ҡатын-ҡыҙҙарҙы, комиссия ағзаларын шундай матур байрам, 8-нче байрамы менән ҡотлап үткән. Рәхмәт. Барыһы исеменән дә. Һәм һеҙ тағы ла юғалдығыҙ. Мин ишетеләмме? Әле ишетелдегеҙ. Милли кейемдә торған фотоһүрәтегеҙҙе лә күрәбеҙ, презентацияғыҙҙың тәүге битен. Әйҙәгеҙ икенсе битенә баҫып ҡарағыҙ әле, шунда дәртлерәк китә. Тауыш ишетеләмме? Ишетеләһегеҙ. Бер аҙ өҙөклөк менән әлбиттә, әммә ишетеләһегеҙ. Ишетеләһегеҙ. Не слышно тигәнегеҙҙе лә ишетәбеҙ. Методик ханымдың эше. Нет, мы пропали. Теле мәктәп уҡыусыларына башҡорт телендә яҙырға, уҡырға, һөйләргә өйрәтеү тигән темамды алдым инде. Был дөйөм тема. Тағы ла юғалды егетебеҙ, шулаймы? Бик дәртле генә килеп сыға ла, юғала. Мин әйтеп өлгөрмәгәйнем кем әҙерләнергә тейеш икәнен. Тимерғәлиева Светлана Ивановна бында микән? Һеҙ әҙерһегеҙме, әгәр ҙә беҙ һеҙгә хәҙер һүҙ бирһәк? Әҙер. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һеҙ әҙерләй торығыҙ презентацияғыҙҙы. Тимәк, Светлана Ивановнанан һуң Түзбәкова Ләйсән Уралғыҙы әҙерләнә торһон. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм жюри ағзалары, хөрмәтле конкурсанттар, коллегаларым һәм YouTube каналында беҙҙе ҡараусылар. Мин Башҡортостан Республикаһы Стәрлетамаҡ ҡалаһының Жәлил Кейекбаев исемендәге 3-нче гимназияның башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусымын. 23 йыл эшләйем ошо уҡ мәктәптә, бөгөн уны тамамлағаны бирле, һәм һеҙгә ҡайнар сәлемдәремде еткерәм. Минең бөгөнгө методик остаханаға әҙерләгән темам һәм ғөмүмән минең эшләү темам башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә заманса белем биреү алымдарын файҙаланып, балаларҙың йәнле һөйләү һәм яҙма телмәрен үҫтереү. Һәм был минең эшемдең актуальлығы нидән ғибәрәт. Йәмғиәтебеҙгә үҙ фекерен телмәр йөкмәткеһенә, тәғәйенләнешенә, аралашыу шарттарына ҡарап, әҙәби телдең бөтә нормаларын дөрөҫ файҙаланып, аныҡ, йыйнаҡ, тасуир итеп һөйләй һәм яҙа белгән балалар кәрәк беҙгә бөгөнгө көндә. Һәм әлбиттә беҙ ул балаларҙы һеҙҙең менән бергәләп үҫтерергә һәм тормошҡа сығарырға тейешбеҙ инде. Һәм һөҙөмтәлелеге, был минең эшемдең емеше, һөҙөмтәлелеге нидән тора? Уҡыусыларҙың тормошта урынына, ваҡытына, хәл осрағына тап килтереп, урынлы итеп һөйләшеү, үҙ фекерҙәрен тыңлаусыға дөрөҫ еткереү нигеҙендә уңышҡа өлгәшеүе.
Әлбиттә, мин бик күп төрле технологиялар менән эшләргә яратам, әммә ниндәй генә инструмент кулланып, нисек кенә эшләүебезгә карамастан, бөтә башкорт теле укытучылары ла балаларҙы башҡортса матур итеп яҙырға, һөйләргә һәм үҙенең фекерен аралашыусыһына еткерә белергә тейеш. Ошо принциптан сығып фекер йөрөтәм дә инде. Һәм был эштә мин бына ошо төп хеҙмәттәргә нигеҙләнеп, арҡаланып эшләйем дә инде. Һәм экранда таныша алаһығыҙ. Һәм нидән ғибәрәт һуң минең был эшемдең йөкмәткеһе? Ғөмүмән мин уҡыусының йәнле һөйләү һәм яҙма телмәренең үҫеш баҫҡыстарын бына ошондай формала күҙ алдына килтерәм. Һәм уны һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәм. Бында иң ябай эш төрө шиғырҙар һәм һәр төрлө текстар ятлап һөйләү. Бында һүҙҙәр ҙә ятларға мөмкин. Һәм иғтибар итегеҙ, был пирамиданы, баҫҡыстарҙы төрлө класстағы балаларға тәҡдим итергә мөмкин. Класстың, йәштең үҙенсәлегенә ҡарап, эштең ҡатмарлылығы, йөкмәткеһе, күләме арта ғына төшә. Мәҫәлән, бәләкәй класстарҙа һүҙҙәр һәм ҡыҫҡа берәр куплет шиғырҙар булһа, оло класста, мәҫәлән, ул барып өлгәшергә мөмкин Урал батыр эпосының, мәҫәлән, бөтә тулы тексын ятлауға. Һәм бына артабан инде текстар яҙыу, һүрәттәр буйынса үҙ һүҙҙәрең менән текст яҙыу, һөйләү, тексттар телдән һәм яҙма үҙ аллы төҙөү, слайдта таныша алаһығыҙ. Һәм бына ошо баҫҡыстан үрләүҙе балаларға ошо фән тауына, башҡорт телен иркен белеү тауына үрләүҙе мин ғөмүмән ошондай принциптарға ултыртҡанмын. Иғтибар итәгеҙ, бына ул педагогиканың 5 принцибы. 5 принцип: һайлап алыу ирке, асыҡлыҡ, эшмәкәрлек, кире бәйләнеш һәм идеаллек. Әйҙәгеҙ, уларҙы асыҡлап ҡарап китәйек. Мәҫәлән, һайлап алыу ирке, ҡыҫҡа ғына әйткән ваҡытта, һәр бер бала был тормошта үҙенең теләге менән йәшәргә теләй. Уға ниҙер оҡшай, ниҙер оҡшамай. Әммә беҙ баланың теләген үҙ йүнәлешебеҙгә бора алып, унда уға асҡыстар табып, үҙебеҙгә тейешле һөҙөмтәгә килтерә алырға тейешбеҙ. Һайлап алыу ирке принцибы, мәҫәлән, уҡыусыға һайлап алыу хоҡуғы биреү һәм бала был осраҡта һайлап ала. Ул шиғыр ятлаймы? Бәлки һүрәт буйынса тексттар төҙөр, бәлки ул үҙаллы ниндәйҙер шиғырҙар ижад итер, бәлки ул үҙаллы әкиәт яҙыр, бәлки ул тәүҙән үк, баштан уҡ ниндәйҙер фәнни эшкә эш башларға уның теләге тыуыр. Тимәк, ул үҙ алдына һайлап ала беренсенән эште. Бына ул һайлап алыу эше. Һәм артабан инде, бына ул асыҡлыҡ принцибы. Асыҡлык принцибы, тимәк, ул ошо һайлап алған өлкәне асыҡлауҙа, өйрәнеүҙә үҙенә үҙе кәртәләр ҡуя, рамкалар ҡуя, майҙан билдәләй. Үҙенең нимә белмәүен белеп, үҙенең өйрәнеү майҙанын билдәләй тип әйтәйек инде. Мәҫәлән, ул ниндәй күләмдә иркен, бәлки ул диалог ҡына ҡора алыр. Бәлки ул матур итеп ҙур аудиторияла сығыш яй алыр. Әлбәлки ул репортаж төшөрөр. Тимәк, ул үҙенә үҙе өлкә билдәләй, күпме күләм билдәләй. Артабанғы принцип булып тора ул педагогиканың эшмәкәрлек принцибы. Эшмәкәрлек принцибы нидән тора? Уҡыусыларҙың белемде, оҫталыҡты, күнекмәне нигеҙҙә эшмәкәрлек формаһында үҙләштереүе. Беренсенән, улар ниндәйҙер эш башҡарып, ошо процесста үҙҙәре өйрәнәләр. Мәҫәлән, мин беҙҙең мәктәбебеҙҙә Арғымаҡ телестудияһы эшләй. Шулай уҡ Шишмә тауышы журналистика түңәрәгелә эшләй. Балалар мәҡәләләр яҙып ҡарай,
карайдар, шигырьләп язып карайдар һәм үзләренең ошо иҗади эшләрендә башкорт теленнән алган белемнәрен дә уңышлы итеп кулланырга өйрәнәләр. Бында инде без, мәсәлән, стильләрне өйрәнү генә итмәй 9 класста, уны эссе итеп язуда ниндәй төрен кулланырга, бәлки репортаж языргалыр, бәлки фәнни эш эшләгәндә кайсы стильде куллануга уңайлырактыр. Яки булмаһа, репортаж төзегән вакытта, сюжет төшергәндә балага кем һөйләмдәр куллану урынлымы, әллә тулы һөйләмдәр куллану һәйбәтрәк булырмы, йыйнак һөйләмдәр инша өчен һәйбәтме, әллә таркау һөйләмдәр инша өчен һәйбәтме? Бала үзеннән үзе эшмәкәрлек юлында үзе аңлы рәвештә белем алуга юнәлеш таба. Һәм кире бәйләнеш өлешендә, кире бәйләнештә үз эшмәкәрлеген бала үзе баһалай алырга тиеш. Баһалай алырга тиеш түгел, өйрәтәбез. Үз эшмәкәрлеген, мәсәлән, баскычтың иң аскы өлешендә бала тәүдә куркынкырап, мин булдыра алмасмын бәлки дип, ул кыска гына шигырь ятларга мөмкин. Ятлай алды, һөйлә, хәзер ул әзер текстларда һөйләгәндән үзендә көстәр тоеп, үзенә яхшы баһа биреп, артабанғы баскычка күсә ала. Мин һөйләй алдым, хәзер мин тимәк язала алам нимәлер тураһында, әзер түгел, үземдән уйлап сыгарып, мин язайым дип, ул үзенә максат куя. Һәм был беренчедән һәм икенчедән укытучы ла баланың үсеше тураһында уның эшләгән эшеннән сыгып баһа бирә ала. Һәм уга артабан өскә үрләү өчен юнәлеш биреп, көч дәрт бирә алайын, бирә әлбәттә. Һәм 5нче принцип ул идеаллык принцибына корылган. Идеаллык үзе үк әйтеп тора, ул идеаллеккә өлгәшү, ягъни канәгатьлек тойгыһы кисерү. Башкорт теле әдәбият укытучылары касан канәгатьлек кисерәләр инде? Әлбәттә, әгәр дә уларның укыган балалары, укыткан балалары, укучылары башкорт телендә матур итеп һөйләшеп, аралаш яза белеп, ошо белемдәрен ки тормышта куллана алу, ниндәй генә өлкәлә эшләүенә карамастан, ул табипмы, инженермы, летчикмы, бәлки үзе һәм укытучы булыр, укытучыһы кебек. Ул үзе алган белемдәрен һәм телде белү осталыгын тормышта урынлы итеп куллана алырга тиеш. Әгәр дә бына ошоны укучы эшләй икән, укытучы әлбәттә канәгатьлек кисерә. Үзенең уңышлы булуынан укучы үзе лә канәгатьлек кисерә. Мин уны идеаллык принцибы дип атайым. Һәм бына ошо 5 принципка нигеҙләнеп корылган йәнле һөйләү һәм язма телде өйрәнү баскычтарына мин әлеге вакытта укучыларым менән уңышлы өлгәшәмдер дип исәпләйем. Һәм уга мисал итеп бына һеҙгә килтерә алам һөҙөмтәләрне. Тамамлайым, 2 слайд кына калды. Бына һөҙөмтәләре бына гәзит журналдарда балаларымдың бер туктауһыҙ мәҡәләләре басылып тора һәм әлбәттә тура киң эфир интернет селтәрендә, эфирда Тамыр каналында балаларыбыҙ менән ҡатнашып, беҙ ҙур һөҙөмтәләргә өлгәштек, 1-нсе урындар яуланыҡ һәм ысынлап та идеаллек этабына барып еттеләр укучылар тибез. Әммә һәм минең эштәрем менән, гомумән безнең укучыларыбыҙҙың һөҙөмтәләре менән минең сайтымда яҡындан таныша алырһығыҙ. Ҡыҙыҡһыныусыларға, коллегаларыма ла бик күп файҙалы кәңәштәр һәм алымдар унда һалынған. Һәм әммә нимә әйтеп китмәксемен һүҙемде йомғаҡлап? Был тауға менеп етеү генә бөтәһенә лә өлгәштем әле тигәнде аңлатмай. Баяғы үҙең рамкалар ҡуйыу принцибына ҡараһаң, беҙ күпте белгән һайын үҙебеҙҙең күпте белмәгәнлегебеҙҙе аңлайбыҙ. Һәм минең уҡыусыларым, мәктәбебеҙҙең уҡыусылары тауға менеп еттек дип уйлаған ваҡыттарында тағы ла бик күп үҙҙәренә яңы маҡсаттар ҡуялар ҙа, яңынан-яңы белем тауҙарына үрләйҙәр. Һәм иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әгәр дә һорауҙарығыҙ булһа, ихластан яуап бирермен. Мөмкинме, Гөлфира Рәхмәт, Светлана Ивановна, сығышығыҙ өсөн. Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Светлана Иван ҡыҙы, һеҙ яҙма телмәр үҫтереү тураһында ла һөйләнегеҙ бит инде. Әле Йәншишмә гәзитендә йәш хәбәрселәрегеҙҙең эштәре лә күренә.
Мына инша яҙыуҙы һеҙ нисегерәк уңышлыраҡ алымдар менән алып бараһығыҙ? Мине шул ҡыҙыҡһындыра. Инша яҙыу башҡорт теле уҡытыусыһына ул бик ҙур ҡатмарлы эш инде. Беҙ уны ябайҙан ҡатмарлыға башлайбыҙ. Иң беренсе түбән кластарҙа яҙған ваҡытта мин уларға әҙер шаблондар бирәм. Ул әҙер шаблондар, тимәк, унда һөйләмдәрҙең күпмелер өлөшө яҙылған, балаларға ҡалған өлөшөн тултырырға кәрәк. Кластар үҫә барған һайын инде һөйләмдәрҙең шаблондың әҙер өлөштәре юҡҡа сыға бара, уларға унда өлөшө күрһәтелә генә. Мәҫәлән, баш өлөшөндә инеш өлөшкә нимә яҙырға, төп өлөш һәм йомғаҡлау өлөшө нисек тамамланырға тейеш. Бына ябайҙан ҡатмарлыға принцибы менән әҙерҙән үҙеңә эшләргә тигән баҫҡысҡа күтәрелеп инша яҙабыҙ инде. Тәүҙә ябай ғына, бәләкәс кенә, аҙаҡтан инде республика кимәлендә урын алыу шатлығына ирешкәне күп булды. Һорауығыҙ, рәхмәт. Шана. Рәхмәт, Альбина, һорауығыҙ өсөн, Светлана Ивановна, һеҙгә яуабығыҙ өсөн. Тағы ла булырмы һорауҙар? Әгәр һорауҙар булмаһа, беҙ конкурсантҡа рәхмәт әйтеп, киләһе сығыштыҡтарға әҙерләнәбеҙ. Түзбәкова Ләйсән Уралғыҙы, һеҙ әгәр әҙер булһағыҙ, презентацияғыҙҙы ҡуя тороғоҙ. Сығыш яһарға әҙерләнә Фазлия Әхмәтова Лилиә Әхсән ҡыҙы. Ләйсән Урал ҡыҙы, беҙ һеҙҙең презентацияғыҙҙы күрәбеҙ. Социаль мобиль булыу нисек ул? Ә бит ысынын әйткәндә ауыр түгел. Мәҫәлән, мин үҙемдең бала сағымды иҫкә төшөрәм. Ауылға Йәнсура районына, ҡартайым менән өләсәйемә ҡайтҡанда, тик башҡорт телендә, ә Салауатта рус телендә һөйләштем. Бер ҙә тел барьеры тигән мәғәнәне белмәнем. Хәҙерге ваҡытта балаларҙы туған телдәренә өйрәтеү ҡыйынлыҡтар тыуҙыра. Ошонан инде минең методик проблемам да сыға. Коммуникатив компетенцияны формалаштырыу буйынса метод һәм алымдарҙы күрһәтеү. Минеңсә, был проблема бик актуаль. Ошо методик проблеманы сисер өсөн мин киләһе маҡсаттар ҡуям. Уҡыусыларҙа коммуникатив компетенцияны формалаштырыу, башҡорт телендә һөйләгәнде, уҡығанды, тыңлау һәм аңлау күнекмәләрен булдырыу, һөйләшергә һәм яҙырға өйрәтеү. Балаларҙың уҡыу күнекмәләрен, фекерләүен, хәтерен, иғтибарын, ижади хәләттәрен үҫтереү. Өсөнсө маҡсат, ул да бик мөһим. Башҡорт телен өйрәнеү процесында халыҡтың рухи байлығын, ауыҙ тел ижадын, күренекле шәхестәрен, йолаларын, байрамдарын өйрәнеү. Был маҡсат миңә яҡын, сөнки башҡорт халҡының фольклорын, ғөрөф-ғәҙәттәрен, тарихын мин төплө өйрәнәм. Сценарийҙар яҙып, хатта балалар менән төркөм булдырып, сәхнәләштергән ваҡыттар ҙа булды. Был маҡсаттарҙы үтәү өсөн мин түбәндәге дәрес формаларын ҡулланам. Дәрес уйын, конкурс, сәйәхәт, семинар, проект яҡлау һәм башҡалар. Һәр дәресте төрлөләндереп, уҡыусыларҙың психологик һәм индивидуаль үҙенсәлектәрен иҫәпкә алам. Ә күпме уҡыу алымдары минең ҡулымда. Булһын ул фонетик күнегеү, әңгәмә, ял минуты, дәреслектәр, һүҙлектәр менән эш, дистанцион уҡытыу һәм башҡалар. Минең уҡытыу тәрбиәүи эшемдә ҡулланылған төп технология үҫтереүсе уҡытыу. Уҡытыуҙа проектлау технологияһын да ҡулланам. Ул технологияның маҡсаты һәләтле бала шәхесе үҫтереү. Уҡыусыларҙа киләһе сифаттар тәрбиәләй: үҙаллылыҡ, ҡуйған маҡсатҡа ирешеү, яуаплылыҡ, инициативалылыҡ, ныҡышмалылыҡ, толерантлыҡ. Икенсе класс уҡыусылары менән программа буйынса беҙҙең ғаилә, аҙыҡ-түлек темалары менән танышҡанда, проектлау технологияһының элементтарын ҡулланам. Эшебеҙҙең һөҙөмтәһе булып, минең яратҡан ашһыу темаһына ҡыҫҡа ғына хикәйә йәки һүрәт, фото-һүрәт булды. Киләсәктә проектлау технологияһын әүҙем ҡулланып, проекттар банкын йәки тормошҡа ашырырға теләгән проекттарҙы йыйып барыу. Уҡыусыларҙың ижади хәләттәрен, үҙаллылыҡтарын үҫтереү өҫтөндә эшләү.
Уйлап табу мәсьәләһен сисеү технологияһы. Авторы яҙыусы фантаст, уйлап табыусы Альтшулер Генрих Саул улы. Был технологияның максаты төрле өлкәләге эшмәкәрлектә проблемаларда сисә алган көслө фекерләй белгән һәм ижади шәхес тәрбияләү. Уны төрле өлкәлә юнәлештәрдә кулланалар. Мин был технологияны башҡорт телен туган тел буларак уҡытылған кластарда куллана башланым. Сөнки уҡыусыларҙың һүҙлек запастары һәм ижади эшләргә мөмкинселектәре бар. Конкрет әйткәндә, йомаҡтар, уйындар, әкиәттәр ижад итеүҙә кулланам. 4-нче класс уҡыусылары менән әкиәт яҙыу өҫтөндә эшләнек. Әлбиттә, эште башлар алдынан терәк һорауҙар әҙерләнек. Кем нимә тураһында әкиәт яҙабыҙ? Ул ыңғай йәки героймы? Нимә менән шөғөлләнгән? Һәм башҡалар. Эшебеҙҙең һөҙөмтәһе булып Ҡаҙ бәпкәһе исемле әкиәт тыуҙы. Ҡулланған технологиялар уңыш ситуацияһын булдырырға ярҙам итә. Уйлауымса, минең көслө яҡтарымдың береһе полилингваль уҡытыу. Мәҫәлән, дәрестә тема өҫтөндә эш иткәндә мин һүҙҙәрҙе инглиз һәм немец телдәрендә әйтәм. Башта балалар аптырайҙар, сөнки уларҙың шундай стереотип. Инглиз телендә тик инглиз, немец телендә тик немец телдәрендә һөйләү. Ә хәҙер инде улар аңланы. Төрлө телдәрҙә һөйләшеү ҡыйын түгел. Беҙҙең билдәле башҡорт зыялылары араһында ла күп телдәрҙе белеүселәр бихисап. Күренекле башҡорт тел белгесе, яҙыусы, юғары мәктәп уҡытыусыһы, йәмәғәт эшмәкәре, филология фәндәре докторы, профессор, юбиляр Жәлил Ғиният улы Кейекбаев. Шуларҙың береһе. Жәлил Ғиният улы 12 сит телде һәйбәт белгән, 50-гә яҡын телде аңлаған. Мәҫәлән, немец һәм венгр телдәрендән ул туранан-тураға башҡортсаға тәржемә иткән. Һәр баланы бал ҡорто менән сағыштырырға була. Ниндәй генә сәскәгә ултырһа ла ул, ҡунһа ла ул, шул тиклем төрлөләндереп һут ала. Шулай уҡ һәр бала ла үҙенә белемде тиҙ һеңдерә һәм сит телдәрҙе әүҙем үҙләштерә ала. Уҡытыусы үҙе мобиль булмаһа, балаларҙы ла был сифатҡа өйрәтә алмай. Йыл ярым эсендә мин төрлө ҡалаларҙа, йәки Саратов, Липецк, Самара, Өфө, Стәрлетамаҡ ҡалаларында үткәрелгән квалификацияны күтәрелеү курстарын тамамлайым. Әлеге ваҡытта уҡытыусыларға Рәсәй кимәлендә генә түгел, ә бөтә донъя кимәлендә уҡытыусыларҙың эштәре менән танышырға мөмкинселек бар. Шулай 2 йыл элек мин Германияла йәшәгән Юлия Бопеның шәхси курстарын үттем. Беҙҙең республикабыҙҙа полилингваль балалар баҡсаһы, мәктәптәр асылыуы бик актуаль. Хәҙерге ваҡытта социаль мобиль шәхес булам тиһәң, күп телдәр белеү бик мөһим. Сөнки был заман талабы. Ләйсән Урал ҡыҙы, һеҙҙең сығышығыҙ тамаммы? Әйе, тамам. Рәхмәт. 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 Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Ваҡытҡа һеҙ теүәл генә инеп ултырҙығыҙ. Рәхмәт. Һорауҙар булырмы? Ярай, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Артабан Фазлия Әхмәтова Лилиә Әхсән ҡыҙына тапшырабыҙ. Һүҙҙе Фәйзуллина Әлмирә Барыйғыҙы әҙерләнә тора. Лилиә Әхсән ҡыҙы, рәхим итегеҙ. Кемдәрҙең сираты етә, һеҙ шунда уҡ презентацияны ҡуя торығыҙ. Беҙ икенсе конкурсант менән һорауҙар хаҡында фекер алышҡанда, ниндәйҙер унда тәҡдимдәр индергән ваҡытта уҡ презентацияғыҙ әҙерләй торығыҙ. Беҙҙең һәр минутығыҙ иҫәпле. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Лилиә Әхсән ҡыҙы Фазлия Әхмәтова, Мәләүез ҡалаһы 6-нчы лицейҙың башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы.
Һеҙҙең иғтибарға туған тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә балаларҙа илһөйәрлек тәрбиәләү алымдары темаһы буйынса сығышымды тәҡдим итәм. 21 йыллыҡ педагогик эш тәжрибәмдән сығып, шуны әйтә алам. Балаларҙа туған тел һәм әҙәбиәткә, уны өйрәнеүгә теләк тап илһөйәрлек тойғоһо менән туранан-тура бәйле була. Дәрес һәм тәрбиәүи сараларҙы ойошторғанда мин тап ошо йүнәлеште күҙ уңында тотоп эш итәм. Шуға ла бөгөнгө сығышымдың маҡсатын ошолай билдәләнем. Туған тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә балаларҙы илһөйәрлек рухында тәрбиәләү алымдары менән уртаҡлашыу. Бурыстары. Маҡсатты тормошҡа ашырыу йәһәтенән заманса педагогик алымдар һәм методтарҙы ҡулланыу мөмкинлеген күрһәтеү. Балаларҙа илһөйәрлек тәрбиәләү маҡсатында... Ғәфү итегеҙ, презентацияғыҙ барҙыр бит. Лилиә, һеҙ презентацияғыҙ бармы, юҡмы? Ниңә презентация тоҡандырҙым бит? Мин өндәшмәнем бит презентацияғыҙҙы ла күрәбеҙ тип. Мин шуның өсөн һеҙҙең һәр берегеҙҙең сығышы ваҡытында әйтеп ултырам. Үҙегеҙҙе күрәм, презентацияғыҙҙы күрәм тип һеҙгә өндәшмәнем. Ғәфү итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Әле бына сыҡтымы? Сыҡты. Шул сыҡҡас, мин әйтәм ғәҙәттә, презентацияғыҙҙы күрәбеҙ тип. Ғәфү итегеҙ, хәҙер дауам итергәме? Эйе. Тиҙ генә йүгертә һалығыҙ ҙа, слайдтарығыҙҙы ҡайһы урынға барып еттегеҙ. Балаларҙа илһөйәрлек тәрбиәләү маҡсатында ерле материалдарҙы ҡулланыуҙың әһәмиәтен билдәләү. Уҡыусыларҙың шәхсән сифаттарын үҫтереү юлдарын барлау. Балаларҙа илһөйәрлек тәрбиәһе биреү бөгөнгө көндә иң актуаль проблемаларҙың береһе булып тора. Балалар беҙҙең киләсәгебеҙ, уларға әхлаҡи һәм патриотик тәрбиә биреү, тыуған илгә, тыуған ергә, халҡына, уның данлы тарихына ҡарата ихтирам һәм ғорурлыҡ хистәре, киләсәгенә ышаныс, яуаплылыҡ тәрбиәләү беҙҙең бурыс. Илен, халҡын, һөйгән бала ғына телендә һөйләйәсәк, уны теләп өйрәнәсәк. Ошо фекерҙе мин бөйөк шағирҙың киң билдәле әҫәренән юлдар менән нығытып китергә теләр инем. Халҡым теле миңә, хаҡлыҡ теле. Унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә, телен һөймәҫ. Иле юҡтың ғына теле юҡ. Балаларҙа илһөйәрлек тәрбиәләү һәр бер йүнәлештәге эшемдең төп бурыстарының береһе булараҡ тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә, ата-әсәләр менән берлектә ойошторолған кластан тыш сараларҙа төп урын алып тора һәм бик матур тәрбиә һөҙөмтәһе бирә. Һәр дәресемдең темаһына, маҡсатына ярашлы шиғыр, мәҡәл, әйтем, йыр менән башлап ебәрергә тырышам. Ошо рәүешле психологик нигеҙ булдырып, балаларҙы дәрес материалдарын ҡабул итеүгә һөйләйем. Һәр дәрестә уның грамматика, йәиһә әҙәбиәттән, теманың ниндәй булыуына ҡарамаҫтан, уны ошо методик темама ҡулайлаштырам. Мәҫәлән, һандарҙы, даталарҙы, уларҙың дөрөҫ яҙылышын өйрәнгәндә, халҡыбыҙҙың данлы тарихы менән бәйле материалдарҙы ҡулланам. 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизия данлы юл үтә. Ул 1941 йылдың көҙөндә ойошторола, 1942 йылдың ғинуарында фронтҡа оҙатыла. Тигән ике һөйләмде сағыштырып, ни өсөн тәүгеһендә 112-нсе һанына ялғау ҡыҙыҡсаша ҡушылғаны асыҡлап китәбеҙ. Икенсе һөйләмдә даталарҙы яҙғанда ялғау ҡушылмауын аңлатам. Дивизия 78 Дивизияның 78 яугиры Советтар Союзы геройы исеменә лайыҡ була. Дивизия составында Мәләүез районынан 27 яугир дошманға ҡаршы көрәшкән. Тигән ике һөйләмде сағыштырып, ҡушма һандарҙың дөрөҫ яҙылышын өйрәтәм, уларҙы цифрҙар ярҙамында яҙыу күнекмәләре бирәм. Һөйләмдәрҙәге тарихи мәғлүмәт буйынса әңгәмә балалар күңеленә нығыраҡ үтеп инә. Данлы дивизиябыҙ тураһында белемдәрен киңәйтә, ғорурлыҡ тойғоһо уята. Шулай уҡ ошо йүнәлештәге эш әҙәбиәт дәрестәрендә лә дауам итә.
һәр дәресемдә көн фразаһы яисә көн мәкале дигән 1-2 минутлык үткәрәм. Тактала язылган фраза яки башкорт халык мәкале буенча һөйләшеп алабыз, мәгънәһен кулланылышын өйрәнәбез. Балалар уны дәфтәренә язып ала. Мәкаләләр шулай ук илһөярлек, телһөярлек, яхшылык тураһында була. Уларны балалар хәтер хандыгына халып куя. Туган ил, туган ер, уның өчен яуаплылык тәрбияләү максатында башкорт халык мәкаләләрен кылымдарды өйрәнгәндә куллану бик тә отышлы була. Ошо урында шуны билдәләп китерергә кирәк. Туган тел һәм әдәбият дәреслегенең программаһы шул тиклем оста төзелгән, дәреслектәге һәрбер әсәрне үткәндә илһөярлек тәрбия бирергә мөмкин. Шулай ук дәресләрдә куллану өчен заманса технологиялар да күп. Уларны өйрәнеп, иҗади куллану укытучының компетенциясыннан тора. Балаларда ватансылык тойгысын тәрбияләүдә музейлар да зур роль уйнай. Экскурсияга килгән балаларга Башкортстан тарихында мөһим роль уйнаган данлы шәхестәребез тормышы турында кызыклы тарихи мәгълүматлар җиткерү файдалы. Был мәгълүматлар балаларның аң зиһенендә уелып кала. Мәсәлән, былтыр яз Өфө калаһындагы Башкорт кавалерия дивизияһы музеена барырга планлаштыргайнык. Тик килеп сыккан сәбәптәр аркаһында бара алманык. Заман технологиялары ярдәмгә килде. Без виртуаль экскурсияла булдык. Туган тел төркеме балалары менән Акмулла Гафу итегез, Лилияхсан кызы, безнең вакыт сыкты. Рәхмәт, тамамлауга барак. Акмулла хәрби дан музейларында да виртуаль экскурсияла булып торабыз. Әлбиттә, офлайн экскурсияларга да йөрибез. Мәсәлән, туган телде өйрәнүче балалар менән Аманат тарих һәм мәдәният музеенда райондың тарих һәм туган якты өйрәнү, хәрби хезмәт даны музеенда булдык. Яугир оешмаһы ветерандары менән очрашып торабыз. Афган, Чечен бугышы үткән башкорт яугирлары тарафынан булдырылган был оешманың төп бурысы башкорт балаларын физик һәм рухи яктан көчле, бердәм итеп тәрбияләү. Улар менән очрашулар нык әһәмиятле. Был сараларны оештыру һәм үткәрүгә ата-әсәләрне дә ялеп итәбез. Шулай ук ел һайын ата-әсәләр конференцияһы үтеп тора. Чөнки илһөярлек, телһөярлектең инеш башы гаиләлә. Ошолай эшләгән һөҗүмтәһе бар. Илһөярлек тойгыһы менән телһөярлек бердәй төшенчә. Алда әйтүемчә, илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Минең укучыларым да төрле конкурсларда катнашалар, призлы урындар алалар. Башкортстан киләсәге Заналь яшьтәр форумында елда катнашалар. Туган телдә сыгыш яһайлар. Халык ара туган тел көненә, башкорт теле республика көне байрамдарына арналган шигырь җилет. Хөрмәтле жюри әгъзалары, һораударыгызны әзерләйбез. Я, гафу итегез. Монда тагын видео ялма бар инде интервью менән. Гафу итегез, без бер көнгә 7 минут вакыт бирмәйбез. Я, гафу итегез, рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, инде һораударыгыз булыр. Һораудар юкмы? Рәхмәт, Лилияхсан кызы, сыгышыгыз өчен. Ярау, үзегезгә рәхмәт. Әлмира Барыйгызы һеҙгә топ торабыз дилбегәне. Фәтхетдинова Фәнилә Әсхәт кызы әҙерләнә тора. Рәхим итегеҙ, Әлмира Барый кызы. Лилияхсан кызы, һеҙ презентацияғыҙ алһағыҙ, бик рәхмәт. Эйе. Япмағыҙ хәҙер. Гафу итегеҙ. Бына, килеп сыҡты Әлмира Барый кызы. Тауышығыҙҙы ишетеү мөмкинлеге булырмы икән? Презентацияғыҙҙы күрәбеҙ. Әле үк рәхмәт әйтмәй торғоҙ инде беҙгә. Әлмира Барый ҡыҙы, өндәшегеҙ әле. Ишетәбеҙме икән һеҙҙе? Әлегә тауышығыҙҙы ишетмәйбеҙ. Әлмира Барый ҡыҙы. Бәлки тауышты тоҡандырмағанһығыҙҙыр. Ҡарап алығыҙ әле компьютерығыҙҙы.
Тавышығыз сықмай. Презентацияғыз йөрөй, йөгерә, үҙегеҙҙе ишетмәйбеҙ. Слайдтарҙы ҡыбырлатҡанығыҙҙы ғына күрәбеҙ. Әлмира Барый ҡыҙы, һеҙ беҙҙе ишетәһегеҙме? Презентацияғыҙҙы алыуығыҙҙы һорайбыҙ. Әлмира Барый ҡыҙы, Фәтхетдинова Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы. Һеҙ бындамы? Фәтхетдинова Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы. Әлмира Барый ҡыҙы, беҙ һеҙҙе ишетмәйбеҙ. Һеҙҙең тауышығыҙ асылған, юҡ, ишетелмәй. Ишетелмәй. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Фәтхетдинова. Ғәфү итегеҙ, хәҙер. Бына хәҙер ишетәбеҙ. Кире презентацияғыҙҙы ебәрегеҙ әле. Әгәр Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы әҙер булмаһа, уның артынса тора Хәлимова Ләйсән Минебай ҡыҙы. Һеҙ ҙә шулай уҡ юғары әҙерлек режимында ултырығыҙ әле, яраймы? Мине хәҙер ишетәһегеҙме? Һүҙ бирәһегеҙме миңә? Бик яҡшы ишетәбеҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, Әлмира Барый ҡыҙы. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, жюри ағзалары, рөхсәт итегеҙ ошо мәртәбәле бәйгелә һеҙҙе тәбрикләп, үҙем менән таныштырып китергә. Мин Фәйзуллина Әлмира Барый ҡыҙы, Бәләбәй ҡалаһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Һәм үҙемдең сығышымды ошондай һүҙҙәр менән башлар инем. Күп белеүгә ҡарағанда ла, аҙ белдереп, эҙләнеү орлоғон һалыу һәм эҙләнгәнен табырға юлдар күрһәтеү уҡытыусы бирә торған хеҙмәттәрҙең иң ҡәҙерлеһе, иң ҙурыһылыр. Эйе, 21-нсе быуат һәм быуаты. Иҡтисадтың һәр тармағында юғары инновация һәм технологиялар менән эшләй белеү быуатын. Ул уҡытыусылар алдында яңы бурыстар ҡуйҙы. Быға тиклем йәшәп килгән ғәҙәти дәрестәр, тәрбиә саралары сикләнеп яңыса эш итеүҙе талап итә. Уҡытыусылар белем биреүҙе генә түгел, белем алырға, алған белемдәрҙе тормошта ҡулланырға ла өйрәтеүҙе төп бурыс итеп ҡуя. Был беҙҙең белем биреүҙең яңы алымдарын һәм методтарын ҡулланып эш итеүҙе, бөгөнгө көн талаптарына яуап биргән дәрестәр ойоштороуҙы талап итә. Яңы алымдарҙың барыһы ла күптелер дәрәжәлә сағыш тапҡан. Төркөмдә эшләү. Ғәфү итегеҙ, Әлмира Барый ҡыҙы, һеҙҙең ошо презентацияғыҙ бер генә слайдтан торамы? Юҡ, юҡ. Бына китте. Ғәфү итегеҙ. Һалыу йөҙөгөҙгә генә ҡарап тик ултырабыҙ бит. Яңы алымдарҙың барыһы ла күптелер дәрәжәлә сағылыш тапҡан. Төркөмдә эшләү технологияһы мине үҙенә йәлеп итте, айырыуса ҡыҙыҡһыныу уятты. Белем биреүҙең федераль дәүләт стандарттарына ҡабул ителгәнсә, бөгөнгө көндә уҡыусыларҙа белем, оҫталыҡ күнекмәләре булдырыу урынына төрлө компетентлылыҡ формалаштырыу ҡаралған. Мәктәпте тамамлаған һәр бер бала ошо компетентлыҡтарҙың үҫеше менән бәйле. Әгәр ҙә беҙ коммуникатив компетентлыҡ үҫтерһәк, балаға бирелгән белем буш багаж булып ҡалмаясаҡ. Ә ул төрлө аралашыу ситуацияларында кәрәкле ҡоралға әйләнер тип уйлайым. Тимәк, социаль заказдың белем сифатына талабы коммуникатив компетентлы уҡыусы әҙерләү. Ул башҡалары тыңлай, аңлай белеү, улар менән диалогка кереү, әңгәмәсенең фекерен иҫәпкә алыу, мәғлүмәтте ҡабул итеү һәм тапшырыу, хеҙмәттәшлек итә алыу, оҫталығы үҙ эсенә ала. Дөйөм алғанда, был төркөмдә эшләү технологияһы ҡулланыу актуаллығы ошонан ғибәрәт. Беренсенән, белем биреү процессын тиҙләтә, материалды үҙләштереүҙең сифатын яҡшырта, уҡыусылар араһында коммуникатив компетентлыҡ формалаштыра, хеҙмәттәшлек һәм яуаплылыҡ өйрәтә, уртаҡ ҡарарҙар ҡабул итә һәм уҡытыусы менән уҡытыусы араһында хеҙмәтләшлек булдырыла. Психологтар белдереүенсә, уҡыусыларҙың фекерләү, танып белеү әүҙемлеген, аралашыу һәләтен хеҙмәттәшлектә лә төркөмдәрҙә эшләп арттырырға мөмкин. Ә бына педагогик фәндәре кандидаты, доценты
Башкортстанның атказанган укытучысы Әмов Абдрахман Абдрахим улының ошо күздәре ошолай яңгырый. Тел фикерләү менән туранан-туры бәйле булганлыктан, ул баланың телмәрен, фикерләү һәләтен үстерүдә һәм камиллаштыруда төп сара булып тора. Ошоннан сыгып, мин шуны әйтәһем килә. Заман талаптарына тап килерлек дәресләр планлаштырган сакта, һуңгы осорда мин яңа заман башваткысы Кросонс куллана башланым. Чөнки бу башваткыс балалар өчен кызык да дәрестең төрле этаптарында ла кулланырга мөмкин. Мәсәлән, өй эше тикшергәндә лә, яңа теманы билгеләгәндә лә, һәм шулай ук ителгәндә кабатлаганда ла бик әүдем кулланыла. Укучылар үзаллы төркемләп тә эшләй, сисә алалар бу башваткысты. Ә нимә һуң Кросонс? Кросонс үзе инглиз теленә алганда Кросонстың кроссворд дип тә атала. Ул мәгънәләр киселеше дигәнде аңлата. 9 өлештән торган сылбыр, яңа буын башваткысы стандарт 9 квадраттан тора. Һез уны экранда әлегә күрәһегез. Һәрбер һүрәт үз эсенә тагын бернисә һүрәтте бер-беренә бәйләп, үзәктәге һүрәт бөтәһен бергә бәйләй. Кросонс астан өскә табан, ундан һулга табан укырга мөмкин, бәйләнеш өстән генә һәм тәрән мәгънәле булырга мөмкин. Кросонс төзү алгоритмы нимәләр гыйбрәт? Беренчедән, теманы һәм уртак идеясын билдәләү. Темага кагылган 9 элементты айырып алу. Элементлар арасында бәйләнеш табу, эзмәзлекне белдерү. Элементларның иллюстрациялары һүрәтләрдә хайлап кую, тура образларды символик образлар менән алыштыру һәм образлар арасында ассоциатив бәйләнеш төзү. Мәсәлән, башкорт теле дәресендә темаһын кабатлаганда әлеге Кросонс файланырга була. Игътибар менән гына караһагыз, бу рәсемдәр 2 рәсемдә антонимдар яшеренгән һәм бу рәсемдәр урынлаштырылган. Балалар алдына ошо һүрәтләрне куеп бирелә һәм укучылар ошо һүрәтләрне бергә парлаштырып, ошо Кросонс алымы ошо алымды да бик оста файдаланылар. Һәм кушма һүзләр үткән темаларда бик тә уңышлы ошо Кросонс алымы. Үз эшемдә минем өчен иң кызыклы дип алган Кросонс алымы ошо берилгән мәгълүматты туплап, мин интерактив папка Lab-book булдырдым. Үз эшемдә минем өчен яңа кызыклы методик алым Lab-book файдалана башланым. Уны дәрестән тыш сараларда ла, өйдә лә кулланырга мөмкин. Кызыклы материалларны туплаганда, ата-әсәләрне лә иялеп итәргә була. Нимә һуң Lab-book? Lab-book кулдан яһалган интерактив тематик папка, инглиз теленә тәрҗемә иткәндә Lab is, бу китап, тел өстенә куелып укыла торган китап. Уны балалар кызыкны уятырлык элементлары бар. Әлеге папка нинди дә булса аерым теманы яктырту өчен яһала. Бына һез күреп үтәһегез Lab-book'тың ничек яһарга. Эш берничә этаптан тора. Теманы хайлайбыз, планды төзү һәм уның буенча фикер алышу, макет хайлана һәм Lab-book шаблоны формалаштыра. Һәм ошо мисал китереп, бер укучы 6 класс укучысы үзенә ошо сифат темаһына Lab-book'та өйрәнәм. Ошонан сыгып шуны әйтәһем килә. Балаларның тырышып укуында кызыксыну төп урында тора дип уйлыйм. Әлбәттә, буга табигый һәләт тә сәбәпсездер. Шулай да һәләтте асу өчен тиешле шартлар булдыру да зур әһәмияткә ия. Билдәле педагог Занков һәр яклы үсешкә рухи байлыкка көчләп өлгәштереп булмай. Кеше үзе ынтылырга тиеш. Белемгә, яңалыкка бала кызыксыну булганда гына ынтыла. Балаларның киләсәктә теоретик материалларны практика менән бәйләй алуы, алган белемен яңа шартларда файдалана белүе, мавыгып, иҗади һәм теләк менән өйрәнүе бәйле. Һәм үземнең сыгышымды тамамлап, Сухамлинскийның сүзләрен әйтәһем килә. Дәрес кызыксынучанлык һәм әхлаки инанулар факелын тоткандырусы оскын. Шул оскынды тоткандыру
балалар тілді кызыксыну, билек менен үйрөнүү үчүн укутуучуга һәр берисинде гажаплануу, коону туйгулары уятырлык заман технологиялар, укутуу методдары кулланырга туурала келет. Игътибарыгыз үчүн рахмат. Рәхмәт, Әлмира Барыйгызы. Biraz ödüklükler bilen işittiler. Sizin artka plan şulay күренә, һез ямлы яй айында яланда йөргән кебек күренәһегез безгә. Ям яшел фонда гына, без әллә изде яландан сыкшы һәм икән тик тәзә карап куйгайны, тавышыгыз сыкмагыз. Рәхим итегез, хөрмәтле жюри әгъзалары. Нинди хараклар булыр? Мөмкинме? Әлбәттә, рәхим итегез, Нәсилә Хасан кызы. Рәхмәт сагышыгыз өчен. Бына минең шундый һорауым бар. Бына укучыларның гражданлык позицияһын үстерүгә һез ниндирәк эшләр, уны формалаштыруга нимәләр эшләйһегез? Мин шуларны күрмәйрәк калдым. Гражданлык позициясында килгәндә инде без бик күп эшләр эшләп китәбез дип тә уйлыйм инде. Чөнки балалар менән без төрле Bizden Bəlebey qalası bitində türlü tilli, küp tilli millet tip hanalar bitində. Şunun üçün biz türlü folklor, şunda konkurslarda uyuşturabız. Türlü bana üzek kitapxana menən birlikdə mening özümnің folklor gruppam var. Hem bir küp sığışlar qala kimelində elə sığış şahibib. Рәхмәт. Мөмкинме һорау бирергә? Рәхмәт, әлбәттә. Рәхмәт. Әлмира Барый кызы, менә һезнең чит ил терминлы укыту алымдары менән кызыкканлыгыгызды бүген төшендек карап утырабыз. Менә Кросенс алымы. Һез балалардан өмет иткән һүзне балалар тапмайдыр, менә балаларның логикаһы икенче бәйләнешле һүзне таба. Һез ошо педагогик ситуацияны ничек сыгыр инегез? Бұл хүрәттердә бит инде балаларның логик фикерләүе иң күп роль уйнай. Без инде иң беренче ассоциатив ашан уны нимәдер менән сагыштырып китеп бик үк басым яһамайынса гына ошо юлдардан сыгу юлдары табырга тырышам. Әлбәттә, балалар тиз генә хаталарын табып, үзләренең булган эшләрен яйга салып китәләр. Бұл бик проблемалы эш дип санамайм мин. Балалар үзем кызыксынып, һәр бер дәрестә буламы, ошо алым бүген буламы, шундай һораудар яудырып көтүп балалар. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Канәгатьләндем. Рәхмәт. Рәхмәт үзгәргә. Рәхмәт. Тагы булырмы һораудар, хөрмәтле жюри әгъзалары? Юк икән, конкурсантка рәхмәт дип кирәбез һәм артабан безнең әлбәттә сират буенча Фәхретдинова Фәнилә Әсхәт кызы, ул яңа гына килеп инде, һез әзерләнеп торыгыз. Хәлимова Ләйсән Миннебай кызы. Һез әзерһегезме? Презентациягызды әзерләп өлгерәһегезме? Өлгерәм. Һаумыһыз? Һаумыһыз. Әйдә, һез куегыз да презентациягызды. Фәнилә Әсхәт кызы әзерләнә торыр. Презентацияға сықты, үтігізді ишетәбіз. Рәхим етегіз. Баһалама ағзалары, конкурсанттар, мин Хәлимова Ләйсән Миннебай кызы, Әлшәй районы Шафран урта дөйем белем бирү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Мин был конкурска әҙерләнгән ваҡытта бала саҡтағы бер ваҡиға хәтеремә килеп төштө. Мәктәпкәсә йылдарҙа Йәмле Дим йылғаһы буйында урынлашҡан Себенле ауылына беҙҙең яҡташыбыҙ, шағирәбеҙ Гөлфиә Юнысова килгәйне. Ул үҙенең сығышында бөтә уҡыусыларҙы таң ҡалырлыҡ иттереп шиғырҙар уҡығаны әле лә хәтеремдә. Һәм миндә лә шағирәбеҙ кеүек уҡыусылар алдында матур итеп шиғырҙар уҡыу теләге тыуҙы. Дим һыуҡайы бигерәк тыныс аға, тәбиғәте тыныс микәнни, ғәмһеҙ генә китеп барыуымы, уйлай микән ғүмер үткәнен. Гөлфиә Юнысова. Әлбиттә, ошо осрашыу мине уҡытыусы һөнәрен һайларға бер этәргес булып торҙо ла инде.
Шуға ла мин укытыусы булып эшләй башлаганы бирле башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереүгә ныҡ баҫым яһай башланым. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә ижади шәхесте үҫтереүҙе тормошҡа ашырыу маҡсатында түбәндәге ижади эш төрҙәрен ҡулланам. Булды. Ғәфү итегеҙ. Слайдығыҙ күренмәгән кеүек ине, һеҙ тоҡандырып ебәрҙегеҙ. Шулай итеп минең методик темам башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә ижади алымдар методик темам уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү. Ә маҡсатым башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү һәм фекерләү ҡеүәһен формалаштырыу. Дәрескә әҙерләнгәндә ФГОС талаптарына тура килтереп дәрестәремде төҙөйөм. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнгән кластарҙа рус балалары ла ултыра. Уларға аңлайышлыраҡ булһын өсөн мин дәрестәремдә скрайбинг алымын күберәк ҡулланам. Был алым уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтерә. Дәрестә уҡыусылар ҡыҙыҡһынып тыңлайҙар һәм скрайбинг алымы уҡыусыларға дәрестең темаһын һәм маҡсатын асыҡларға ярҙам итә. Был алымды мин үҙемдең алдағы дәресемдә лә ҡулланып үтәсәкмен. Традицион булмаған дәрестәр менән эшләү, мәҫәлән, дәрес уйын, дәрес ринг, дәрес сәйәхәт, дәрес ярыш. Был дәрестәрҙе бигерәк тә башланғыс класс уҡыусылары бик тә яратып көтөп алалар. Сөнки бындай дәрестәр уҡыусыларҙа башҡорт теленә ҡарата һөйөүсәнлек, ҡыҙыҡһыныусанлык тәрбиәләй. Уҡыусыларҙың хәтерен үҫтереү өсөн башҡорт теле дәресендә дөрөҫ, матур, тасури итеп һөйләшеүсе шиғырҙар ҙа уҡыйбыҙ һәм ятлайбыҙ. Шулай уҡ 4 йыллыҡ шиғырҙарҙы ла ижад итәбеҙ. Мәҫәлән, рифмалары бирелгән, башҡа һүҙҙәрҙе уҡыусыларға үҙҙәренә өҫтәп шиғыр килеп сығырлыҡ эштәр бирелә. Сөнки был ижади эш уҡыусыларға башҡортса шиғыр яҙыу һәләттәрен дә үҫтерергә ярҙам итә. Әкиәттәр уҡығанда ла уҡыусылар менән ролдәрҙе бүлеп тасуири уҡыйбыҙ, уларҙы сәхнәләштереп ҡарайбыҙ. Был алым да уҡыусыларға бик оҡшай. Улар башҡорт халыҡ әкиәттәренең исемдәрен һәм геройҙарын хәтерҙәрендә нығыраҡ ҡалдыралар һәм үҙҙәре лә әкиәт ижад итеүгә ынтылып торалар. Өйгә эште лә ижади эш итеп, бәләкәй генә әкиәттәр яҙып килергә ҡушам. Был эш инде уҡыусыларҙың уйлау, фекерләү ҡеүәһен үҫтерә. Шулай уҡ тыуған илебеҙҙе, тыуған еребеҙҙе сағылдырған темаларға беҙ һүрәттәр конкурстары үткәрәбеҙ һәм уларҙы дәрес ваҡытында ла тикшереп китәбеҙ. Был алымда уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтерә, тыуған яҡтың матурлығын күрергә ярҙам итә. Артабан тап ижади эштәр һәләтле балаларҙы асыҡлай ҙа инде. Һәләтле балалар менән эшләүгә килгәндә инде беҙ район кимәлендә, Башҡортостан Республикаһы кимәлендәге конкурстарҙа дәррәү ҡатнашабыҙ. Мәҫәлән, яҡташыбыҙ, сәсәниәбеҙ, йыл һайын Раевка ауылында үткәрелгән сәсәндәрем килегеҙ тигән конкурсында ла бик актив ҡатнашабыҙ. Шулай уҡ Мөхәммәтшә Буранғолов исемендәге башҡорт лицейында ҡатнашып призлы урындар алабыҙ. Был конкурсҡа беҙҙең һәр ваҡытта ла шағирәбеҙ, яҡташыбыҙ Гөлфиә Юнысова килеп, баһалама ағзаһы булып ултыра һәм үҙенең матур шиғырҙарын һәр ваҡыттағыса ла уҡыусылар алдында матур иттереп һөйләп ишеттерә. Шулай уҡ йыл һайын үткәрелгән Щербаков уҡыуҙарында ла ситтә ҡалмайбыҙ. 2 йыл рәттән беҙ эҙләнеү тикшереү эше буйынса бөтә Рәсәй конкурсы, Ватан юлы буйлап конкурсында ла призлы урындар алдык. Былтыр яҡташ композиторыбыҙ Наил Шаймардановтың ижадын өйрәнеп призлы урын алдык. Яҡшы һөҙөмтәләргә ирештек. Һәм шулай уҡ Урал Батыр конкурстарында, Тыуған илемде данлайым иншалар конкурсында, Әлшәйҙең моңло тауыштары йырҙар конкурсында ла башҡорт телендә йырлап призлы урындар алабыҙ. Ә инде шәхси сайтыма килгәндә... Ләйсән, мине байҡады беҙҙең ваҡыт сыға. Шуға тиҙ генә күрһәтеп алығыҙ.
Мин үҙемдең һөҙөмтәләремде генә күрһәтеп алырға дип уйлайым. Төрлө конкурстарда минең үҙемдең дә бик күп һөҙөмтәләргә ирешәм. Һәм йомғаҡлап әйткәндә, туған тел, милләт, ил яҙмышы кеүек проблемалар хәл ителгәндә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының да роле ғәйәт ҙур. Сөнки республикабыҙҙың бөтә башҡорт теле уҡытыусылары үҙҙәренең уҡыусылары менән, Башҡортостан Республикаһына вайымһыҙ булмаған ойоштороусылар менән бер рәттән бар сараларда ла ҡатнашып, телебеҙҙе, милләтебеҙҙе, илебеҙҙе һаҡлап ҡалыу өсөн бөтә көстәрен дә һалалар. Һәм сығышымды яҡташыбыҙ, тел һәм әҙәбиәт белгесе Рәшит Шәкүрҙең шиғырҙары менән тамамлап ҡуйғым килә. Күпме быуат шулай йәшәй башҡорт, Уралымда үҫкән имәндәй, мин тауҙарҙа тыуҙым, тауҙар һымаҡ, мин мәңгелек ерҙә тигәндәй. Ләйсән Минебай ҡыҙы, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Әйткәндәй, бына конкурсанттар, һеҙҙең иғтибарға, һеҙҙең сайттарҙы беҙ иғтибар менән ҡарайбыҙ. Шулай уҡ ошо конкурста ҡатнашҡан башҡа уҡытыусылар ҙа, моғайын да һеҙҙең сайтығыҙҙы иғтибар менән инде ҡарап сығып, фекерҙәрен төйнәгәндәрҙер. Уға беҙ артыҡ ваҡыт сарыф итергә тейеш түгелбеҙ. Һәм сығыш яһаусыларға тағы ла бер иҫкәрмә, ошо 7 минуттан артыҡ китә икән сығышығыҙ, ул һеҙгә минусҡа бара. Шуның өсөн ошо ваҡытҡа инеп, һайып ҡына ултырырға тырышығыҙ, яраймы? Рәхим итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме? Әлбиттә, Сәлимә Батуна, рәхим итегеҙ, тауышығыҙҙы тотҡандырһағыҙ. Ой, мин яңылыш һорағайным, Альбина Ринатовна. Альбина Ринатовна, рәхим итегеҙ. Мин Ләйсән Минебаевнанан һорарға теләгәйнем сығышынан һуң, һеҙ скрайбинг алымы тураһында әйтеп киткәйнегеҙ, ниндәйерәк алым ул ижади һәләтте үҫтереүҙә? Скрайбинг алымы ул һүрәт дигәнде аңлата. Һүрәт дигәнде аңлата. Мин бит инде презентацияла күрһәтеп үттем. Дәрес барышында, иң беренсе, дәрестең беренсе этабында мин уҡыған класста бит инде рус балалары менән бергә башҡорт балалары ла ултыра, аңлаған балалар ултыра. Һәм ошо ваҡытта мин дәрестемдең темаһына яраҡлаштырып алған тексты уҡыйым, ә уҡыусылар, аңлаған уҡыусылар ошо текст буйынса таҡтала һүрәт төшөрәләр. Мәҫәлән, ҡыш темаһын уҡыған ваҡытта, ҡыш темаһын таҡтаға төшөрәләр һәм рус балалары инде таҡталағы һүрәткә ҡарап теманы асыҡлайҙар. Бына ул шул һүрәт дигәнде аңлата. Рәхмәт. Рәхмәт, Әлбирнат ҡыҙы. Ләйсән Минебай ҡыҙы, һеҙгә яуабығыҙға рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Мөмкин булһа, һорағайным. Рәхим итегеҙ. Ләйсән Минебай ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Минең шундай һорауым бар һеҙгә. Бөтә балала шиғыр яҙмай, инша яҙмай бит инде. Әйтеүегеҙсә, рус балалары ла, башҡорт балалары ла бергә уҡыйҙар. Спорт менән шөғөлләнгән, башҡорт телен уҡырға бер ҙә теләге булмаған балаға һеҙ баланы нисек дәрескә, балала нисек ҡыҙыҡһындырыу уятаһығыҙ дәрескә? Улар менән беҙ күберәк тасуири итеп шиғырҙар уҡыйбыҙ. Тасуири итеп хикәйәләр, бәләкәй генә бирелгән хикәйәләрҙе уҡыйҙар һәм шуларҙы үҙҙәренең һүҙҙәре менән рус теленә тәржемә итеп ҡарайҙар. Һәм тәржемә итеп ҡарайҙар. Бик тә тәржемә итә алмаһалар икән, төркөмләп эшләргә, йә парлап эшләргә ҡуша. Мәҫәлән, янында башҡорт телен аңлаған уҡыусыны ултыртып, улар был уҡыусыға инде тәржемә итеп бирәләр һәм был уҡыусы, аңламаған рус уҡыусыһы русса тәржемәһен һөйләп ишеттерә. Йәки күсереп яҙырға ҡушам. Һәм ул бит инде спорт менән шөғөлләнгән балалар башҡорт теленә бик иғтибар итеп, яратып дигән кеүек иттереп уҡымайҙар. Уларға тик спорт ҡына булһын. Уларҙы менә баһалағанда ла, бына уҡыусы, хәҙер һин ошо текстты күсереп миңә матур итеп, дөрөҫ итеп, башҡорт телендә күсереп яҙып бирһәң, мин һиңә кәрәкле баһа ҡуям тип, уларҙы инде шулай итеп ҡыҙыҡһындырам. Һәм Мин ишетелмәй ултыраммы әллә? Ана бит.
Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Ләйсән Минебай ҡыҙы, яуабығыҙ өсөн, сығышығыҙ өсөн. Моғайын да беҙҙең жюри ағзаһы Светлана Семеновна риза булып ҡалғандар яуабығыҙҙан. Әйҙәгеҙ, киләһе конкурсантты иғлан итәйек. Ул Фәтхетдинова Фәнилә Әсхәт ҡыҙы. Һеҙ бындамы? Бында. Презентацияғыҙ бармы? Бар. Хәҙер. Әйҙәгеҙ. Мин Фәтхетдинова Фәнилә Әсхәт. Күренмәй әле презентацияғыҙ, ғәфү итегеҙ. Күрендеме? Әлегә күрмәйбеҙ. Мин күрҙем тип әйткәс кенә һөйләй башлағыҙ, яраймы? Бына сыға башланы. Ҡуяһығыҙ. Күренә. Рәхим итегеҙ. Мин Фәтхетдинова Фәнилә Әсхәт ҡыҙы, Өфө ҡалаһы 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы Муса Ғайса улы Гәрәев исемендәге башланғыс ысулға әҙерләүсе Өфө дөйөм белем биреү мәктәп-интернатының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Минең методик темам башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың коммуникатив компетенцияһын формалаштырыу. Коммуникатив һәләттәрҙе үҫтереү күнекмәләре йәмғиәт тормошонда әүҙем ҡатнашыу өсөн, мәктәптә уңышлы белем алыу өсөн кәрәк. Әгәр ҙә уҡыусының аралашыу һәләттәре үҫешмәһә, уның аҡыл үҫеше лә, әлбиттә, артта ҡала. Бына беҙҙең кадет корпусынан фотоһүрәт һәм методик оҫтаханамдың актуальлеге. Башҡорт телен өйрәнеү, үҫтереү һәм популярлаштырыу маҡсатында Өфө ҡалаһының бар мәктәптәрендә тиерлек бөтә шарттар тыуҙырылған тип әйтергә мөмкин. Әммә шуға ҡарамаҫтан һорауҙар тыуа. Ни өсөн уҡыусы башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнгәндә алған белемен практикала ҡуллана алмайһың? Үҙ фекерен башҡортса белдерә алмайһың тигән. Иң беренсе уҡытыусы уҡыусының актив лексикаһын, һүҙлек байлығын тулыландырып барырға тейеш. Шуның өсөн кадет корпусында 7-нсе кластан 11-нсе кластар өсөн талаптар билдәләнгән, һәр класс өсөн норматив һүҙҙәр билдәләнгән. Мәҫәлән, 7-нсе класс өсөн рапорт, командаларҙы белеү, 20 һорауға яуап биреү, 4 темаға диалог төҙөү, 9-нсы кластар өсөн 40 һорауға яуап биреү, 8 темаға диалог төҙөү һәм 2 тема буйынса монолог һөйләү. 10-нсы кластар өсөн 60 һорауға яуап биреү, 12 темаға диалог төҙөү, 4 тема буйынса монолог һөйләү. 11-нсе кластар өсөн күбәйә 80 һорауға яуап биреү, 15 темаға диалог төҙөү һәм 6 тема буйынса монолог һөйләү. Уҡыусылар уҡыу йылы башында был талаптар менән таныштырыла һәм йыл аҙағында яҙма һәм телдән тапшыралар зачет формаһында. Методик оҫтаханамдың маҡсаты уҡыусыларҙың коммуникатив компетенцияһын формалаштырыу, логик фекерләүен үҫтереү. Икенсе өлөшө ул уҡыусыларҙың актив һүҙлеген хәрби лексика менән тулыландырыу. Кадет корпусының үҙенсәлеген иҫәпкә алыу был йүнәлеш мотлаҡ булырға тейеш дип иҫәпләйем. Өсөнсөнән, уҡыусыларҙың коммуникатив компетенцияһын формалаштырғанда тарихи әҫәрҙәрҙе ҡулланыу, өҙөктәр ҡулланыу мотлаҡ һәм улар аша уҡыусыларҙа ватанға һөйөү, илһөйәрлек тойғоларын әлбиттә уятыу. Ошо һеҙҙең күҙ алдығыҙҙағы хәрби, башҡортса хәрби лексика һүҙлеген ҡулланабыҙ беҙ. Уның авторы Гөлназ Нурфаяз ҡыҙы Яғафәрова. Был беҙҙең кадет корпусының үҙенсәлеге менән тығыҙ бәйләнгән. Шуның өсөн һәр дәрестә ошо һүҙлеккә беҙ таянабыҙ. Башҡорт теле дәрестәре кадет корпусында башланып китә рапорт һөйләүҙән. Кадет корпусына 7-нсе класҡа уҡыусылар уҡырға киләләр һәм улар сентябрь айында тик рапорт өйрәнәләр һәм командаларҙы башҡортса. Бына рапортҡа иғтибар итегеҙ. Уҡытыусы иптәш 4-нсе ротаның 1-нсе взводы башҡорт теле дәресенә әҙер. Взводта 1 кадет ауырый, 1 кадет нарядта, бөтәһе 15 кадет.
Быны мотлак белергә тиеш һәр кадет. Грамматик теманы был рапортка бәйләбез. Һандарҙы параллель рәүештә үтәбез. Башҡорт теленең зат, һан үҙгәрешен шулай уҡ хәҙерге заманда бәйләп, рапортка сентябрь айында үтеп китәбеҙ. Менә хәҙер һеҙгә күрһәтеп китәм, беҙҙең рапорт практикала 11-нсе кластарҙа нисек итеп 11-нсе кластар һөйләйҙәр. Һеҙгә күренәме? Эйе, яҡшы күренә. Толсый теш, икенсе рота кадетлары класстың теш сорауға эшләр мөмкин. Ярай. Бына һеҙ күренеп киттегеҙ, беҙҙең рапорт нисек 7-нсе кластан алып 11-нсе класска тиклем мотлаҡ рәүештә дәрестәр нимәнән башланғанын. Бына хәҙер киләһе слайдҡа ҡараһаҡ, бында командалар. 7-нсе класс уҡыусылары ошо командаларҙы уҡыу йылы барышында тулыһынса ятлайҙар. Улар автоматик рәүешкә еткерелә. Тәржемә менән бирелгән, әйтеп тормайым, шулай уҡ күрһәтеп китәм һеҙгә. Практикала нисек итеп ҡулланыла. Бына һеҙгә бер өҙөк күрһәтелеп кителде. Был 11-нсе класс уҡыусылары. Артабан. Хәрби терминдар буйынса күнекмәләр, беҙ әйтеп киттек бит инде Гөлназ Нурфаяз ҡыҙы Яғафарованың башҡортса хәрби һүҙлегенә таянып эшләнелә һәм, мәҫәлән, 100 башы сотник, предводитель, командир отряда из 100 человек. Менә беренсе һөйләм ул башланғыс төркөм өсөн. Башланғыс төркөм беҙҙең 100 баш дигән һүҙҙе әлбиттә белә. Икенсеһе был алынған Идеүкәй менән Мораҙым эпосынан өҙөк. Был инде дауам итеүсе төркөм әҙерәк ҡатмарлаштырып бирелә. Ошо уҡ һүҙ, әммә ләкин өҙөктәр, әҫәрҙәр эсендә ни рәүешле бирелгәнен. Икенсе миҫал, ҡылыс йөҙө. Шулай уҡ ҡылыс нимә икәнен беләләр, бөгөн сөнки хәрби терминдар актив ҡулланыла. 100 ниндәй мәғәнәлә бирелә, шулай уҡ әйтеп кителә. Ғәфү итегеҙ, Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, беҙҙең ваҡыт сыға. Ярай. Ярар. Йүгертеп күрһәтегеҙ, унда әгәр слайдтар ҡалған булһа. Бына күнегеүҙәр 11-нсе кластар өсөн 1812 йылғы Ватан һуғышына реконструкция эшләнек. Был кадеттарҙа хәрби патриотик тойғолар уята. Һәм минең өсөн иң ҡыуандырғаны, ул сит өлкәләрҙән дә килеп, уҡыусылар Рәсәйҙең төрлө ҡалаларынан, ул Ырымбурҙан, Пензанан, Волгоградтан, Мәскәүҙән, Силәбенән һәм башҡа ерҙәрҙән улар башҡорт телен теләп өйрәнәләр һәм яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтәләр. Минең һөҙөмтәләрем беҙҙең сайтта шулай уҡ сағылыш таба. Хәҙер күрһәтеп китәм тиҙ генә. Бына ошо портфолиомда уҡыусыларымдың һәм үҙемдең ҡаҙаныштарым. Төрлө олимпиадаларҙа, район, ҡала, регион ара олимпиадаларҙа ҡатнашып, уҡыусылар
барым яхшы урындар алалар. Һәм эшемдең аҙағында әйтеп киткем килә, бына ата-әсәләр менән эш нисек итеп башҡарыла. 8-нче классҡа уҡырға килгәндә, июнь айында йыллыҡта мотлаҡ рәүештә мин ҡатнашам, аңлатыу эштәре алып барам. 8-нче классҡа ата-әсәләргә мәғлүмәт еткергәндән һуң 9-нчы һәм 10-нчы, 11-нче класстарда һорауҙар тыумайҙар һәм ғаризаларҙы беҙҙең башҡорт телен дәүләт теле булараҡ уҡырға ғаризаларҙы яҙалар ата-әсәләр. Һәм шулай уҡ әйткем килә, минең әлеге ваҡытта мәжбүрмен, Фәнилә Әсхәт ҡыҙы. Әйе. Туҡтатырға мәжбүрмен. Һеҙ 2 минутҡа ваҡытығыҙҙы үтеп киттегеҙ. Әйе. Эшемдә жюри ағзалары, рәхим итегеҙ, һорауҙар. Жюри ағзаларының һорауҙары булырмы? Фәнилә Әсхәт ҡыҙы, улай һеҙгә бер ошондай һорау. Һәр ваҡытта ла ошо кадеттар һеҙҙең дәресегеҙҙе үрә ҡатып тыңлаймы? Юҡ, улар ултырып тыңлай. Дәресте һәр береһе фамилияһын итеп, уҡытыусы иптәш тип, һәм кадет үҙенең фамилияһы менән сығыш яһайҙар инде. Һәм минең әлеге ваҡытта хәрби йыйынтығым баҫтырылырға әҙерләнә. Республикала беҙҙең кадет корпустары күп асыла бит инде. Шуның өсөн ул бик әһәмиәтле һәм файҙалы булыр дип уйлайым. Рәхмәт, Фәнилә Әсхәт ҡыҙы. Жюри ағзалары, ниндәй һорауҙар булыр? Әгәр юҡ икән, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Фәнилә Әсхәт ҡыҙы, эшегеҙҙә уңыштар. Киләһе сығыш яһаусысы Хоҙайбирҙина Гүзәл Зөлфәр ҡыҙы. Рәхим итегеҙ. Хоҙайбирҙина Гүзәл Зөлфәр ҡыҙы, әҙерләнә Шәғәлиева Сания Бәхтияр ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле баһалама ағзалары, коллегаларым, ойоштороусылар. Мин баш ҡалабыҙҙың Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика гимназия интернатының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Хоҙайбирҙина Гүзәл Зөлфәр ҡыҙы булам. Һеҙҙе үҙемдең педагогик оҫтаханамда күреүемә шатмын. Дәрес уҡытыусының ижади эше. Бөгөнгө уҡытыусы төрлө яҡлап та үҫешкән, заман менән бергә атлаусы, яңынан яңы алымдар, информацион технологияларҙы ҡулланыусы шәхес булырға тейеш. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә инновацион технологиялар ҡулланып, ижади шәхес үҫтереү тигән методик темам буйынса иң уңышлы тип табылған алымдарымды тәҡдим итәм. Маҡсат һәм бурыстар слайдта бирелгән. Информацион-коммуникатив технологияһы. Дистанцион уҡытыу әлеге пандемия ваҡытында бик актуаль. Мин уҡыусылар менән бәйләнеш өсөн IT сайтын ҡулландым. Уның эшкәртеүсеһе IT белгесе Айгиз Ҡунафин. Дәрес планын, төрлө эштәр, өй эшен, тест, шулай уҡ картина, аудио, YouTube-тан видеоларҙы шунда беркетергә мөмкин. Уҡыусылар дәрестең ваҡыты буйынса сайтҡа үҙ логин паролдары менән инә һәм эштәрҙе башҡара. Тест автоматик рәүештә тикшерелә. Уҡытыусы эштәрҙе тикшергәс, уның баһаһын уҡыусылар күрә ала. MyTest программаһы йомғаҡлау дәрестәре ваҡытында тесттар төҙөү өсөн бик уңайлы. Бына ошо һылтанма буйынса тестты күсерәбеҙ, һуңынан ошо төймәгә баҫабыҙ, исем шәрифте, класты билдәләп ҡуябыҙ, һуңынан һорауҙар килеп сыға. Һорауҙарҙың дөрөҫ яуабын билдәләгәс, аҫтаға төймәгә баҫабыҙ, ниндәйҙер ваҡыт арауығында һорауҙарға яуап биреп бөткәс, бына ошо килеп сыға. Һығымта, тимәк, баһалау, уҡыусыларҙың баһаһы килеп сыға. Дәрес ҡыҙыҡлыраҡ килеп сыҡһын өсөн, беҙ уҡыусылар менән дәрестә интерактив таҡта ҡулланабыҙ. Уны ҡулланғанда уҡыусыларҙың йәш үҙенсәлектәренә лә иғтибар бирәм. Мәҫәлән, 5-6 кластарҙа аш-һыу темаһын үткәндә түбәндәге аш бешереү тигән эш төрөн тәҡдим итергә мөмкин. Аш бешергәндә нимәләр кәрәк була беҙгә? Һыу, тимәк, дөрөҫ, ит, беҙгә һөт кәрәкме?
кәрәкмәй, тимәк, ул экрандан юғала, талҡан да кәрәкмәй, шулай бит? Бына шундай эш төрө. Проект технологияһы. Уҡыусылар бәйләнештә социаль селтәрендә яҙыусы шағирҙарҙың сәхифәһен булдырыу өҫтөндә эшләйҙәр. Шәхестәрҙең тормош һәм ижад юлы хаҡында үҙ аллы эҙләнәләр. Күп мәғлүмәт уларҙың иҫтәрендә ҡала. Бына улар мәғрифәтсе шағир Мифтахетдин Аҡмулла сәхифәһе өҫтөндә эшләйҙәр. Уны тулыландыралар. Уйын технологияһы. Дәрес формаларын төрләндерергә тырышам. Станциялар буйлап сәйәхәт, дәрес квест бигерәк тә оҡшай уҡыусыларға. Кәрәкле һүҙҙәрҙе табыу өсөн төрлө этаптарҙы үтергә тейеш улар. Мәҫәлән, мәҡәлдәрҙең икенсе яртыһын табырға һәм мәҡәлдәге хәрефтәр буйынса код һүҙҙе таблицаға теркәп ҡуйырға кәрәк буласаҡ уларға. ТНТ каналының логика ҡайҙа тапшырыуына нигеҙләнгән эш төрөн уҡыусылар үҙҙәре төҙөй. Уны дәрестә проблемалы ситуация тыуҙырғанда ҡулланырға мөмкин. Мәҫәлән, был һүрәттәр артына ниндәй әҫәрҙәр йәшеренгән? Яныбай Хамматовтың «Төньяҡ амурҙары» беренсе. Икенсеһе Сәғит Агиштың «Ҡунаҡ һәм намыҫ» хикәйәһе. Өсөнсө Башҡорт халыҡ әкиәте «Ҡәмән менән Сәмән, картуф сәскән Сәлмән». Интеграция һәм һаулыҡ һаҡлау технологиялары. Беҙҙең гимназиябыҙҙа музыкаль яҡтан һәләтле балалар уҡый. Шуға әле беҙ улар менән рус йырҙарын башҡортсаға тәржемә итеп, йырлау, дәрестә ял минуттарында ҡулланыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Һеҙгә пчеловод йырының руссаға тәржемәһен тәҡдим итәбеҙ. Методик темамның һөҙөмтәләренең береһенә уҡыусыларҙың республика матбуғатында һәм гимназиябыҙҙа минең етәкселегем аҫтында сыҡҡан Ҡурай гәзитендә баҫылып торған ижад емештәрен, шулай уҡ уҡыусыларҙың ижадын берләштергән йыйынтыҡтарҙы индерергә мөмкин. Минең эшмәкәрлегем буйынса бөтә материалдар шәхси сайтымда бирелгән. Инеп, танышып сыға алаһығыҙ. Шулай итеп, ижади шәхес үҫтереүҙең диапазоны киң. Шуның өсөн бөгөнгө уҡытыусыға алдынғы педагогик тәжрибәне өйрәнеп, яңы технологиялар ҡулланып, уны көндәлек эштә файҙаланырға, профессиональ яҡтан үҫешеп яҡшы һөҙөмтәләргә, матур күрһәткестәргә өлгәшергә мөмкин. Ә тырышып эшләү өсөн бөтә мөмкинлектәр ҙә бар. Тик арымай-талмай, ҡанатланып, илһамланып, ең һыҙғанып эшләргә генә ҡала. Шулай итеп, минең сығышым тамам. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Гүзәл Зөлфәр ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн. Жюри ағзаларының кемдең һорауы булыр? Сығыш Мөмкинме? Әйҙә, әлбиттә, рәхмәт тигән, мәрхәбә Сәйфәр ҡыҙы. Һеҙҙең сығышығыҙҙа проект технологияһы, уйын технологияһы, һаулыҡ һаҡлау технологияһы тураһында һөйләнегеҙ. Һеҙ аңлатығыҙ әле технология дигәнде термин булараҡ нисек аңлайһығыҙ? Технология тәү сиратта ул ниндәйҙер бына информацион технология менән бәйле бит инде. Дәрестә төрлө компьютер алымдарын ҡулланыу, компьютерҙы, тимәк, бына әлеге ваҡытта дистанцион уҡытыу бик актуаль бит инде. Шунда төрлө сайттарҙы ҡулланыу. Тимәк, технология ул төрлө эш алымдарын ҡулланыу тигәнде аңлата минеңсә. Бына проект, интеграция, төрлө кимәлле белем биреү бит инде. Информацион технологиялар ҡулланыу. Минең аңлауымса бына шул, яңы алымдар ҡулланыу, эште төрлөләндереү. Уҡыусыларҙа башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләү өсөн, уларҙа илһөйәрлек тойғоһо тәрбиәләү өсөн төрлө бына шундай ылыҡтырыу алымдарын ҡулланыу отошло. Рәхмәт, Гүзәл Зөлфәр ҡыҙы, мәрхәбә Сәйфәр ҡыҙы, һеҙ яуап менән ҡәнәғәтһегеҙме? Һорауығыҙ өсөн рәхмәт.
Яхшы, рәхмәт. Рәхмәт. Тағы булырмы һорауҙар? Рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Беҙҙең алда презентация күренде. Шәғәлиева Сания Бәхтияр ҡыҙы. Рәхим итегеҙ, һеҙҙең презентацияғыҙҙы күрәбеҙ. Әҙерләнә Шәйехова Людмила Нәбиулла ҡыҙы. Артабанғы сығыш яһаусы буласаҡ. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Белорет ҡалаһы 13-нче мәктәптең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусы Шәғәлиева Сания Бәхтияр ҡыҙы. Минең һеҙгә тәҡдим иткән методик оҫтахана темаһы башҡорт теленең актуальлеген арттырыуҙа интернет ресурстарын ҡулланыуҙың әһәмиәте. Иҫләйһегеҙме, Мостай Кәримдең оҙон-оҙаҡ баласаҡ әҫәренең башындағы имәнде? Бар донъя шул имән тирәләй әйләнгәндәй төп геройға. Имән берсә ағас рәүешен, берсә оло инәй ҡиәфәтен ала. Үҙемде, йәғни башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһын, мин тап ошо имән итеп күрәм. Сөнки балаларға туған телгә һөйөү тәрбиәләргә, уларға туған телдә иркен аралашыу мөмкинлегенә юл асҡанда эш алымдарын төрлөһөн ҡулланып, уҡыусыларымды ошо имән кеүек туплап торорға тейешмен. Бүгөнгө глобаллаштырыу йоғонтоһона бирелгән заманда нисек итеп уҡыусыны туған телдең бөтә мөмкинлектәрен ҡулланырға өйрәтергә, уның файҙаһын тойҙорорға. Бала мәктәпкә килә икән, тимәк, уның белем алырға теләге бар. Беҙҙең алға хәл итеүҙе көткән проблема килеп баҫа. Уҡыусылар йәш үҙенсәлегенә бәйле туған телдә һөйләшеүҙең өҫтөнлөгөн баһалай алмайҙар. Улар әлегә аңлап та әйтмәйҙәр. Ни өсөн? Үҙ телеңдә аралашыу кәрәк. Хатта башҡорт телен яратҡан балалар да тиңдәштәре менән русса һөйләшеүгә өҫтөнлөк бирә. Сөнки уларға шулай еңел тойола. Минең маҡсатым дәресте лә, дәрестән тыш ваҡытты ла уҡыусылар өсөн башҡортса аралашыу урынына тәжрибә уртаҡлашыу майҙансығына әйләндереү. Әгәр дә балаларҙың руслашыуында телевидение, интернет селтәре ғәйепле тип һанайбыҙ икән, ни өсөн уларҙы туған тел мөхитенә ҡайтарыуҙа социаль селтәрҙәрҙе үҙ файҙабыҙға әйләндермәҫкә? Уҡытыусы һәр нәмәлә өлгө булырға тейеш. Балалар бәйләнештә Instagram, YouTube, TikTok-ты үҙ итә икән, уҡытыусы уларҙан артта ҡалмаҫҡа тейеш. Хәҙерге балалар визуалдар. Балалар һүҙҙәрҙе ишетеүгә ҡарағанда һүрәт, образдар ярҙамында бирелгән мәғлүмәтте еңелерәк ҡабул итә. Картиналы инструкцияның йәки видео эффекты көслөрәк. Социаль селтәргә сумған уҡыусылар мәктәптең үҙҙәре менән бер телдә аралашыуын теләй. Ошондай шарттарҙа, әлбиттә, хәҙерге заман цифр технологиялары ярҙамға килә. Бының өсөн ниндәй маҡсат ҡуям? Шулай итеп, уҡыусыларҙың индивидуаль үҙенсәлектәрен, белемгә ихтыяждарын иҫәпкә алып, телде өйрәнеү өсөн шарттар булдырыу, уларҙың коммуникатив компетенцияны үҫтереү. Маҡсатҡа өлгәшеү өсөн түбәндәге бурыстарҙы тормошҡа ашырыу мөһим тип табылды. Социаль селтәр, цифрлы уҡытыу ресурстары ярҙамында белем биреү процесын уңайлы мөхиттә ойоштороу, дидактик күргәҙмә материалдар ҡулланыу, башҡорт телен интернет селтәрендә танытыу һәм таратыуға уҡыусыларҙы йәлеп итеү. Хәҙерге балалар менән эшләү образлыҡты, конкретлыҡты талап итә. Балаларҙың зауығына, аң кимәленә кире йоғонто яһаған Моргенштерн, Даня Милохин кеүектәрҙең үтә популяр булыуын иҫәпкә алып, ни өсөн TikTok-ты үҙ мәнфәғәтебеҙгә боромаҫҡа. Мәҫәлән, мин үҙем бәйләнештә селтәрендә мата башҡорттары төркөмө булдырҙым. Ошо төркөм аша уҡыусылар өсөн төрлө флешмобтар үткәрелә, конкурстар ойошторола, мәктәп тормошо сағылдырыла. Мата башҡорттары аккаунты Instagramда ла дауам ителә. Бында уҡыусылар яҙма телмәрен камиллаштырыу, хатаһыҙ яҙыу күнекмәләрен нығытыу маҡсатында ошондай төр эштәр алып барыла. Фотоға исем бир. Ҡыҙыҡлы фото һүрәт ҡуйыла, уҡыусылар фото аҫтына исем уҙап яҙырға тейештәр. Уйынсыҡтар, мәҫәлән, был һүрәткә уйынсыҡ ҡайҙа киттең тигән яуап булды. Дәрестең темаһына ярашлы ребустар ҡуйыла. Мәҫәлән, 5-нче класта ҡушма һүҙҙәр темаһын өйрәнгәндә ошондай эштәр тәҡдим ителә. Менә бында яуабы ҡыҙыл ҡанат, ҡар бабай. Смайликтарға ҡарап, ниндәй мәҡәл йәшеренгән икәнен яҙырға тейештәр. Тәүге дөрөҫ яҙған бала дәрес өсөн үҙенә мәрәйҙә өҫтәй ала. Баш аҡыл, мәҫәлән, 1-нче мәҡәл, тел асҡыс. Күптән түгел TikTok каналында ҡуллана башланым. Был канал уҡыусыларға видеолар, вайндар төшөргә һәм үҙҙәренең ижади һөҙөмтәләрен башҡалар менән сағыштырырға мөмкинлек бирә. Бындай алым балаларҙы эҙләнергә, ҡыҙыҡлы материалдар тәҡдим итергә өйрәтеү менән бергә уларҙы видеоны монтажларға, уларға төрлө тәсүирламалар өҫтәргә, телде шымартырға ла юл аса. YouTube каналында туған тел
дигән каналым эшләп килә. Монда төрле плейлистлар булдырылган, шуларның бере театр дөньяһында дип атала. Башлангыч класс укучыларын туган телгә булган кызыксынууларын хуплау максатыннан әкият яки хикәя диктәрләрен фланелеграф, бармак театры, күләгә һәм курсак театрдар ярдәмендә сәхнәләштерәбез. Уларны видеога төшереп, YouTube'тагы туган тел каналында киңлектәрендә сыгарабыз. Рухи ҡиммәттәрҙең бәҫе киткән, туган телгә битарафлыҡ артҡан заманда йәшәйбеҙ. Әммә заман менән бергә атлаганда, уҡыусыларҙы был хәүефтәрҙән аралай алабыҙ. Бының өсөн туган телгә һөйөү орлоғон кире ҡараш тыуҙырмаҫлыҡ итеп алырға, әммә һыу һибеү эшендә балаларҙың үҙҙәре менән бергә ең һыҙғанып эшләргә генә кәрәк. Һәр башҡорт балаһы киләсәктә уңышлы булыуға ынтылырға, йәғни башҡорт телендә лә, рус телендә лә, инглиз телендә лә берҙәй аралашҡан, аяғында ныҡ баҫып торған шәхескә әйләнергә тейеш. Имән ағасы ныҡ баҫып торған кешене хәтерләтә. Зәки Вәлидиҙең «Аҡ тамырҙай таралайыҡ» тигән өҫтәп мәғрур тамырҙарын тәрән ебәреп, йыл дауылдарға бирешмәгән, ерҙә ғорур имәндәй ныҡ баҫып торайыҡ тип тә өҫтәр инем. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Сания Бәхтияр ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле жюри ағзалары, һорауҙарығыҙ булырмы? Рәхим итегеҙ. Юҡмы? Улайһа Сания Бәхтияр ҡыҙына рәхмәт әйтеп, беҙ киләһе конкурсантты саҡырабыҙ. Ул Шәйехова Людмила Нәбиулла ҡыҙы, әҙерләнә Шайхуллина Лилиә Рәмзи ҡыҙы. Презентацияғыҙ күренә. Людмила Нәбиулла ҡыҙы, үҙегеҙҙе генә ишетһәк хәҙер. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле коллегалар, баһалама ағзалары. Танышайыҡмы, әйҙәгеҙ, мин Людмила Шәйехова. Яшым 40-тан уҙһа ла, йөрәгем дәртле тибә. Башҡортостан ҡыҙымын мин, әйҙең һыуын эскәнмен. 7 тажлы Ҡурайҡайҙың моңон тыңлап үҫкәнмен. Бай тарихлы ҡыйғы ерендә һөнәремде мин таптым. Әсә теленә һөйөү тәрбиәләү минең изге бурысым. Татар мәктәбендә дәрес бирәм, өйрәтәмен башҡорт теленә. Кем өсөндөр ҡыҙыҡ минең дәрес, кем өсөндөр сәйер күренә. Башҡортлыҡтың орлоҡтарын сәсәм, яуаплы минең был эшем. Килер бер көн ағас үсеп сығыр, һәм ул ағас бирер емешен. Бөгөнгө методик остаханамдың темаһы башҡорт теле дәрестәрендә эффектлы технологиялар ҡулланып, ижади шәхес үҫтереү. Маҡсатым башҡорт теле өйрәнгәндә балаларҙың танып белеү һәләтен, ҡыҙыҡһыныуын арттырған, логик фекерләүгә өйрәткән, төрлө яҡлап ижади шәхес итеп үҫтереүсе эффектлы алымдарҙы һайлап алыу һәм ҡулланыу. Бурыстары ҡуйылды. Ижади эшкә ылыҡтырыу, ҡыҙыҡһыныу арттырыу өсөн методик әҙәбиәтте, дәреслектәрҙе, электрон дәреслектәрҙе, уҡыу программаларын байҡау, танып белеү, һәләтлелеге тәрбиәләүҙең төп нигеҙҙәрен өйрәнеү. Икенсе, һәр балала айырым шәхесте күрә белеү. Шулай уҡ өсөнсө бурысым уҡыусыларҙың белем алыуға эҙләнеүҙәр аша килеүен ойоштороу. Балала үҙ көсөнә, үҙ-үҙенә ышаныс, логик фекерләү һәләтен үҫтереү. Әҙәби әҫәр өлгөһөндә телде, мәҙәниәтте, сәнғәтте өйрәнеү аша кешелеклелек, әҙәплелек кеүек сифаттар, ижад юғарылыҡҡа, матурлыҡҡа ынтылыш тәрбиәләү. Белем биреүҙә инновацион алымдар ҡулланыу. Туған телде өйрәтеүҙә төп маҡсат һөйләшергә, тыңларға бит инде, уҡырға, яҙырға өйрәтеү. Ҡағиҙәне күпме генә уҡытһаң да, телгә өйрәтеп булмай. Шуның өсөн дә төрлө уйындар технологияһын алам. Ул уйындар технологияһында уларҙың ҡыҙыҡлы итеп исемдәрен дә алам. Мәҫәлән, серле ҡумта, тылсымлы сәскә, һүҙҙәр үреү, күберәк, йомаҡ ҡойошоу бит инде. Һәм эҙләнеү донъяны таныу юлы булған ҡыҙыҡлы уйындарҙы, аҡыл эшмәкәрлеге, эҙләнеүҙе талап иткән һорау мәсьәләләрҙе файҙаланырға ла кәрәк. Балаларымды дәрескә саҡ килгәндә, уларҙы үҙемдең кабинетымдан йырҙар ҡуям бит инде, һәм уларҙы заманса башҡорт көйҙәрен ҡуйып, ҡыҙыҡһындырам дәресемә.
Шундайрак көйләр куямын инде. Һәм улар дәрескә килеп, кереп килә, йырлай килә, бәйи килә бит инде. Мәсәлән, икенсеһен. Шулай ук дәресте мин үземнең артикуляцион күнегүләр менән башлау мотлак дип исәпләйем. Шуга мин онда инде халык иҗадына таянып эшләйем. Ханашмактар, мәкалдәр, тизәйткестәр алам. Мәсәлән, мәкалдәрдә инде бердәмлектә көз, агас емеше менән, кеше эше менән. Кызыклырак итеп алыр өчен, дөяләй кәүҙәң булгансы, төймәләй акылың булһын. Шулай ук тизәйткестәрҙе алганда инде Шакирның шары шартланы, Шакир шуға шаңҡып, шып-шым булды, шаҡҡатты. Шундай артикуляцион күнегеү алһам, балалар көлөп-көлөп үҙҙәре өйрәнергә тотоналар. Беҙҙең үгеҙебеҙ үҙебеҙҙеке, мөгөҙө үгеҙебеҙҙеке, һеҙҙең үгеҙегеҙ үҙегеҙҙекеме, мөгөҙө үгеҙегеҙҙекеме тип уларҙы ҡыҙыҡһындырам инде. Шулай уҡ һанашмаҡтар да алам. Бер баба юлға сыҡты, тәгәрмәсе ватылды, тәгәрмәсен йүнәтергә нисә сөйкәрәк булды. Шулай уҡ һүрәттәр күрһәтеп, мейгә һөжүм алымында телде көйләйем. Уларҙы инде һәр хәрефтәр үткәндә, мәсәлән, өкө һүрәтен күрһәтәм, улар үҙҙәре үк ҡысҡырып ултыралар, хәрефе, күҙ, мәсәлән, өнөн үткәндә лә улар кәрәк була. Әтәс һәм башҡа хәрефтәрҙе һүрәттәрен күрһәтеп, шулай итеп, мейгә һөжүм алымы итеп телде көйләйем. Күпселектә теманы актуаль булған проблемалы һорауҙан башлайым. Сөнки бала уйлана, күҙ алдына килтерә бит инде, үҙ вариантын әйтә һәм дөйөм фекерҙә килеп бер теманы асабыҙ. Мәсәлән, дуҫһыҙ кеше, утһыҙ кеше, тимәк, бөгөнгө тема ниндәй темала, ниндәй темаға ҡаратып һөйләшәбеҙ. Дәрестәрҙә ҡулланған күп алымдарҙың иң уңышлыһы тип инде сылбырлы уҡыу, ролдәргә бүлеп уҡытыу, проект технологияһын исәпләйем. Мәсәлән, әсәй проектын бирелә бит инде. Бала әсәһенең портретін эшләй, һүрәтен эшләй, эргәһенә сәскә төшөрәме, уға шиғыр юлдарымы, презентация эшләйме. Шул алымды ул башҡортса башҡарырға тейеш бит инде. Уҡыусыларҙың һөйләү телмәрен, фекер йөрөтөү һәләтен үҫтереүҙә икенсе бер алым ул минең шиғриәт минуттары. Уңышлы алымдарымдың береһе булып тора. Ижади шәхес тәрбиәләүҙә бик уңышлы алым. Шулай уҡ балаларҙың хәйәтен асҡанда инде ижади башҡортса телмәрен үҫтереү өсөн әкиәттәр сәхнәләштерәбеҙ. Унда балаларыбыҙ беҙҙең бик актив ҡатнаша, үҙҙәре теләп ҡатнаша. Унда беҙҙең башҡортса һөйләргә тырышалар инде. Мин апа башҡортса, мин һөйләйем тип, һәр береһе тырышып ҡатнашырға теләйҙәр, бик яраталар сәхнәлә ҡатнашырға. Һаумы әкиәт конкурстарында, шиғыр конкурстарында ҡатнашабыҙ. Бында беҙҙең һаумы әкиәт конкурсында минең уҡыусым Зөбәйерова Риана йыл һайын ҡатнашып, ул юғары урындарҙы алып йөрөй инде. Беҙҙең Йыланлы ауылынан бик күренекле кешеләр сыҡҡан. Мәсәлән, Рафаэл Сафин беҙҙең бик драматург шағирыбыҙ бит инде. Уның ижадын алып, һәр балаға һеңдереүҙе мин изге эшем тип һанайым. Уның шиғриәтенә, драматургияһына таянып, хатта дәрестән тыш саралар алып барам. Без шағир ижадына арналған Ыласынташ бөркөтө конкурсы йыл һайын инде үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙың сәхнәһендә үтә. Мин уҡыусыларым ошо сараны бик көтөп алалар. Эҙләнеү, тикшеренеү эштәре менән сығыш яһайҙар, шиғырҙарын ятлайҙар, драмаларынан өҙөктәр уҡыялар бит. Ролдәргә бүлеү алымы, ролдәргә бүлеү алымын бик яраталар инде. Башҡортса һөйләргә тырышалар. Эшемдең һөҙөмтәһе булып, республика күләмендә башҡорт теле йылына ҡарата үткәрелгән фәнни практик конференциялар, райондан сыҡҡан шәхестәр йүнәлешендә моң ҡалдырыу тыуған илеңә Рафаэл Сафиндың ижады буйынса инде уҡыусы менән Ҡасимова Елизаветаны күрәһегеҙ. Ул беҙҙең беренсе урын алды. Һәм Зөбәйерова Риана икенсе урын алды. Ғәфү итегеҙ, Людмила Нәбиулла ҡыҙы беҙҙең ваҡыт сыҡты. Рәхмәт. Иғтибарығыҙ өсөн. Рәхмәт. Людмила Нәбиулла ҡыҙы, һеҙгә сығышығыҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Кемдең һорауы булыр?
Мөмкин, шундай һорау. Әлбиттә, рәхим итегез, Илшат Камил улы. Шундай һорау килеп тыуды. Бына һеҙ татар балаларына башҡорт телен уҡытабыҙ тип әйттегеҙ бит инде. Так мына шул контингенттың үҙенсәлектәрен иҫәпкә алып, ниндәй технологиялар ҡулланаһығыҙ? Так мына ошо контингентты иҫәпкә алып. Был контингентты иҫәпкә алып, татар балаларына инде, татар балалары ла бар, шулай уҡ урыс балалары ла беҙҙең Ҡыйғы районында, Йылан ауылында бар, сөнки приют бар бит инде беҙҙә. Уларҙы сағыштырып, уҡытам. Татар телле балаларға еңелерәк, ләкин күберәк тел өҫтөндә шиғырҙар уҡытам, ҡысҡырып уҡырға ҡушам, тиҙәйткестәр ҡулланам. Уҡый, улар менән телдәре шымара уларҙың. Ижадтары үҫә, ҡыҙыҡһыналар улар. Рәхмәт, Людмила Нәбиулла ҡыҙы. Тағы һорауҙар булырмы? Һорауҙар булмаһа, сығышығыҙ өсөн рәхмәт белдерәбеҙ. Һәм беҙҙең бөгөнгө төшкә тиклемге эштә һуңғы конкурсантты тыңлайбыҙ. Шәйхуллина Лилиә Рәмзи ҡыҙы әҙерләнә. Хөрмәтле жюри ағзалары, хөрмәтле конкурсанттар, беҙ бөгөн төшкө ялға 1 сәғәткә туҡтайбыҙ. Һеҙҙе теүәл 2-лә киренән унда ҡушылырға саҡырабыҙ. Бәйләнеште өҙмәгеҙ, Zoom'да килеш ҡалығыҙ. Лилиә Рәмзи ҡыҙы, һеҙ әҙерме? Әҙер, ишетеләме? Күрәбеҙ, һеҙҙе ишетәбеҙ. Рәхмәт. Башҡорт балаһы мин, ер хәтерендә 1000 йыл уйлап килгән эҙем бар. Буғындарға ялғап буғындарҙы, илде тотҡан телем, һүҙем бар. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, баһалама ағзалары. Һәр халыҡтың иң ҙур байлығы тел. Ул тарихи үткән менән киләсәкте бәйләр күпер. Шуға күрә телде һаҡлау, яҡлау, уны киләһе быуынға еткереү беҙҙең бурысыбыҙ. Мәғариф министры Айбулат Вәкил улы Хажин билдәләүенсә, Башҡортостан туған телдәрҙе өйрәнеү һәм үҫтереү буйынса илдә лидерҙар рәтендә тора. Дәүләт телдәрен өйрәнеүгә ҙур иғтибар бирелә. Беренсе Бөтә Рәсәй башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары съездында республикабыҙ башлығы Ради Фәрит улы Хәбиров уҡытыусылар алдында шундай һорауҙар ҡуйҙы. Шул һорауҙарҙың береһе башҡорт телен өйрәтеүҙе, башҡорт телендә һөйләшеүҙе нисек модалы заманса итәргә. Беҙҙең Субханҡол ауылында бөтәһе 11 милләткә ҡараған халыҡ йәшәй. Ошоларҙы күҙ уңында тотоп, мин үҙемдең методик темамды билдәләнем. Эшемдең маҡсаты күп мәҙәниәтле йәмғиәт мөмкинлектәрен ҡулланып, башҡорт телен өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу, уятыу юлдарын эҙләү. Был маҡсатҡа ирешеү өсөн үҙ алдында ошо бурыстарҙы ҡуйҙым. Бурыстарҙы тормошҡа ашырыу өсөн мин 4 йүнәлештә эш алып барам. Ул дәрестәрҙә, кластан тыш эшмәкәрлектә, ата-әсәләр менән берлектә һәм төрлө йәмғиәт ойошмалары менән тығыҙ бәйләнештә. Һәр йүнәлешкә айырым туҡталып китәм килә. Уҡытыусының төп эше ул дәрес биреү. Һәр ата-әсә үҙ балаһының алдынғы булыуын теләй. Бөгөнгө көндә улар берҙәм дәүләт имтиханына индерелгән фәндәргә һәм инглиз теленә өҫтөнлөк бирә. Был кире ҡараштың яҡҡа үҙгәртеү өсөн республикала төрлө йүнәлештә эштәр алып барыла. Шуларҙың береһе полилингваль гимназиялар асыу. Бында гимназия Туймазы ҡалаһында ла буласаҡ. Беҙҙең республикала полилингваль шәхес бер нисә тел белергә тейеш. Туған тел, рус теле һәм дәүләт теле булараҡ башҡорт теле. Быға тағы ла мотлаҡ 2 сит тел өҫтәлә. Тимәк, барыһы тел. Был күренеш ата-әсәләргә ҡурҡыу хисе тыуҙыра. Мин башҡорт телен дәүләт теле булараҡ уҡытам. Башланғыс класс балаларын башҡорт өндәре менән таныштырғанда инглиз теле менән сағыштырып биреүҙе отошло тип таптым. Сөнки күпселек балалар инглиз теле менән балалар баҡсаһында һәм мәктәптәсә белем биреү үҙәктәрендә лә танышалар. Башҡорт телендә үҙенсәлекле 9 көн араһынан итәһе инглиз телендә өндәр менән тап килә. Был алым билдәленән билдәһеҙгә принцибына нигеҙләнә. Мәсәлән, ҙур, this, баҫма, символ. Дәрестең төп маҡсаттарының береһе ул балаларҙы һүҙ байлығын арттырыу, алған белемдәрен тормошҡа ҡуллана белеү. Хәҙерге заман балаларына образлы фекерләү хас. Түгел генә баш мир
портал навигатор эшләй башланы. Был порталдың мәгариф бүлегендә мин полиглот булам дигән мультимедиалы электрон букмагы бар. Бunda һүзләрне өстәлдә укып, уларны сагыштыру бигрәк балаларга охшай. Укучылар көндәлек темаларга сөйләшер өчен яба һөйләмләр төзей белергә тиеш. Уның өчен ситуатив диалогтар ярдәмгә килә. Өлкән классларда диалогтарны өстәлгә төзейбез һәм күнекмәләр үткәрәбез. Мәсәлән, бер һорауга балалар төрле телдә җавап бирәләр. Дәрестә исә калдырырлык итеп үткәрер өчен укучыларга төрле платформалар, сайтлар, кушымталар ярдәмгә килә. Үземә аташлы дип тапкан методлардан торган юл картаһы төзүнем. Уның менән һез минең сайтымда таныша аласыгыз. Бу карта 7 бүлектән тора. Балалар күзләрдә тиз итә калдырган өчен мин визуальләштерү бүлегеннән мнемотехника алымын кулланам. Бына күрүгезсә слайдта күрсәтелгән Факиха Тугызбаеваның «Сәй-эсү» дигән шигыре. Телде өйрәнүгә кызыксыну ныгыту максатында Субхангол мәктәбендә полимәдәниятле толерант шәхес тәрбияләү өчен төрле саралар үткәрелә. Безнең мәктәптә үсеш нөктәһе асылды. Мин итәкләгән Мирас телевидениеһында без башкорт, рус һәм татар телендә телетапшырулар төшерәбез. Бу тапшыруларны минең сайтымда күрә аласыгыз. Мәктәптә үткәрелгән класстан тыш саралар укучыларның дәрестә алган белемен киңәйтә һәм теренәйтә. Уларның дөрес, матур һөйләү, сагыш ягу күнекмәләрен байыта. Бындай сараларда ата-әсәләр безнең ышанычлы ярдәмчыларыбыз. Улар менән бергә ярминкәләр, Дуслык фестивале, милли аш-һау, милли кием, туган тел көндәре, шәҗәрә байрамнары үткәрәбез. Был байрамдар укучыларда төрле милләт мәдәнияте менән таныштырып, бер-берсенә хөрмәт тәрбияләй. Минең үземнең ирекмәннәр төркемем бар. Улар менән без birlikte türlü aksiyalar üstleniriz. Mesela Балалар баксагына барып, башкорт телендә һөйләшәм дигән сарау үткәрдек. 2018 елдан башлап авылыбыздагы алтыкталарның фотоларын тикшерү традициягә әйләнде. Ирекмәннәр менән барлыгы 100дән артык алтыкта тикшердек. 27-һендә булган фотолар күзәтелде. Пандемия вакытында балалар өлкән яшьтәге кешеләр өйдә утырырга сакырып, үзе мөрәҗәгать итәләр. Шундый акцияларда укучыларга эстетик һәм ахлак тәрбия бирүдә роле ифрат зур. Китапхана, сәнгать мәктәбе, мәдәният йорты менән тыгыз бәйләнештә эшләйбез. Өлгеле гаиләгә бирелгән мактау грамоталары, рәхмәт хаттары, лагерьларга бушлап путевка менән бүләкләү балаларны да, ата-әсәләрне дә илһамландыра, куатландыра. Безнең Субхангол мәктәбендә ата-әсәләр тарафыннан дәүләт теле буларак башкорт телен белү мәсьәләһе ыңгай хәл ителә. Бундай хезмәтләргә дәресләрдә генә түгел, класстан тыш сараларда ата-әсәләр менән һәм җәмгыять менән birlikte эшләп кенә ирешеп була. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сезне итеп килгән байрам менән котлыйм барыгызны. Рәхмәт котлауыгыз өчен, сыгышыгыз өчен зур рәхмәт. Вакытка инеп кенә утыруыгыз өчен дә зур рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, Лилия Рәмзи кызына һораударыгыз булырмы? Юкмы һораудар? Улайһа конкурсантыбызга рәхмәт. Хөрмәтле конкурсанттар, хөрмәтле жюри әгъзалары, тагыла бер тапкыр һезгә әйтәбез, без хәзер төшке ялга туктайбыз, чөнки бер сыгыш безнең өлгермәячәк төшкә тиклем хәзер карарга. Сәгать бер 5 минуттан 2 дигәндә һез ошонда инеп утырыгыз. Без тәвәл 2лә эште башларга тиешбез. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Рәхмәт. Zoom'dan сыкмагыз, һүндереп кенә торыгыз тавыштарын һәм видеоны.
янай. Шул сәбәпле бүгенге көндә башкорт теле укытучысының зур бурысы баланы үз милләтенең бер вәкиле итеп тою хисләрен милли үзаң тәрбияләү, үстерү, баланы социальләштерү. Шулай ук башка милләт балаларында ла республикага исем биргән халыкка уның үткәненә, гореф-гадәтләренә хөрмәт тәрбияләүдә көн кадагында. Быга ниндәй саралар менән ирешеп була? Бары тик тел аша гына. Рәшит Шәкүр әйткәнсә, тел милләттең терияне, йөрәк тибеше. Ошо бурыстарны исәпкә алып, дәресләремдә төрле технологиялар кулланып, ФГОС талаптарына ярашлы үткәрергә тырышам. Дәрескә әзерләгәндә ике проблеманы гел хәтеремдә тотам. Рус мәктәбендә укыган башкорт һәм башка милләт балаларының телде белү кимәле төрле дәрәҗәлә булуы. Укучыларга башкорт теле укыту төньяк-көнбайыш диалект шартларында тормышка ашырылуы. Ошо проблемаларны хәл итү максатыннан эшемде ябайдан катмарлыга алып барам. Башлангыч класстарда уен технологиясын бик кулай дип исәпләйм. Чөнки бындай технология укучыларның фәнни һәм психологик үсешенә туры килә. Бұл технологияны тормышка ашырганда минең максатым укучыларны уйнату түгел, уларны танып белү процессына ялеп итү, бер-бере менән аралашу күнекмәләрен арттыру. Инде иҗади шәхес тәрбияләү технологиясын кулланып, Синквейн, Буримет төзү кебек күнегүләрне дәрестә әүдем кулланам. Укучыларга еш кына катмарлылыгы төрле дәрәҗәлә булган эшләр бирәм. Фонематик кабул итү күнекмәләрен формалаштыру максаты төрле сүзләр менән рифмалар күп алымда кулланам. Бындай күнегүләр укучыларда иҗади караш үстереп кенә калмай, уларның коммуникатив һәләтләрен дә аса. Шулай ук дәресләремдә кластер төзү, фикерләр кумтаһы, артык тотап ысулдарын кулланам. Бындай эш төрләре тәнкыйди фикерләүне дә үстерә. Әйтеп үткәнемчә, мин төньяк-көнбайыш диалект шартларында балаларга белем бирәм. Һәр диалект ул әдәби телде байытучы сыганак. Бұл шәхсән минең карашым, шулай итеп мин уйлыйм, шуга ла ошо диалектта гына осраган сүзләрне лә балаларга yetkерергә тырышам. Укучыларны башкорт теле менән кызыксындыру өчен әдәби телде диалект менән сагыштырып өйрәнү отышлы алым дип уйлыйм. Шулай ук парлап эшләү, төркемдә эшләү, диалогтар төзү һәм башкалар. 20нче ел мәгариф системасы алдына яңа талаптар куйды. Пандемия аркасында тиз арада бөтен Рәсәй дистанцион укуга күчте. Милли мәгариф системасы бында искәрмә булып калмады. Безгә бында мәгълүмати коммуникатив технологиялар ярдәмгә килде. Бындай технология үстерешле укытуды тормышка ашырырга ярдәм итте. Дәрестең темпын арттырды, эш вакытын югалтуды кәметте, үз аллы эш күләмен арттырырга форсат бирде. Дәресте сагу, мавыктыргыс итәргә ярдәм итте. Презентациялар, төрле платформалар, электрон дәреслектәр куллану көндәлек эшкә әйләнде. Google форма ярдәмендә дәрес өчен тестлар, төрле биремдәр эшләнелде. Дистанцион укытуга күчкәч, был эш формаһы миңа эште оператив рәвештә оештырырга зур ярдәм итте. Ләкин дистанцион укуның вакытында коммуникатив компетенция өстендә эшләү берни тиклем авырлашты. Чөнки укучы менән укытучының күзгә карап һөйләшергә мөмкинчелеге юк. Бында миңа башкорт телендә аудио язмалар ярдәмгә килде. Авторлар билдәле артистларның саф башкорт телендә укуларын ишетү укучыларга телгә карата һөю тәрбияләй, башкортча аралашырга этәргез мотивация тудыра. Туган тел порталыннан да дәрескә кызыклы гына онлайн экскурсиялар алынды. Үземнең сайтымда һәр вакыт методик тәҗрибә менән коллегалар менән уртаклашам. Ата-әсәйләргә тәрбия өлкәһендә кәңәшләремне бирәм. Укучыларга еш кына дәрескә кагылышлы материалларны табырга үземнең сайтыма юнәлтәм. Кыска гына вакыт эчендә бөтә кулланылган технологияларны әйтеп бетерү мөмкин түгел. Мин бернисәһенә генә тукталдым. Заманча технологиялар миңа күпмелер уңышка ирешергә ярдәм итә. Эшемдә башкорт телендә һөйләшергә мотивация тудыра алам дип уйлыйм.
Ел һайын төрле милләт укучыларын белемдәренә таянып туган башкорт теленнән имтихан бирергә теләк белдерәләр һәм әйтергә кирәк уңышлы гына биреп сыгалар ине. Ине тиемсен ки пандемия сәбәпле былтыр бирелмәде имтиханда. Ел һайын укучылары муниципаль, республика һәм төбәгара бәйгеләрдә урындар алалар. Финанс Заманов Яшьлек газетаһы тарафыннан үткәрелгән иншалар бәйгеһендә 2нче урын алды. Валиева Алина Хаума әкият республика этабында 3нче урын яуланы. Исхаков Ратмир просвещение нәшрияты үткәрелгән Бөтәрәсәй бәйге шигырь һөйләүчеләр бәйгеһендә еңүче булды. Күҙемде йомғаҡлап, сығышымда башында әйтелгән фекергә ҡайткым килә. Дөнья телдәре гөлләмәһендә башҡорт теле сағыулығын юғалтмаһын тиһәк, балала милләте менән ғорурланыу хисе, үҙ телеңдә оялмайынса, ҡурыҡмайынса, үҙ фекерен әйтә белергә, йәиһә коммуникатив компетентлыҡҡа ия булырға тейеш. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һорауҙарығыҙ булһа, рәхмәт итегеҙ. Гөлшат Йылдат ҡыҙы, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле жюри ағзалары, һорауҙарығыҙ булырмы? Рәхим итегеҙ. Әлегә һорауҙар ишетелмәй. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Артабан хушлашмағыҙ әле, башҡаларҙың сығыштарын тыңлап ултырығыҙ, өйрәнеп ултырығыҙ. Беҙҙең конкурстың төп маҡсаты үҙемдең сығышымды ғына жюри ағзаларына тәҡдим итеү түгел, тап башҡаларҙың эш алымдарын өйрәнеп, ҡайтыу, өйрәнеү өсөн ойошторола. Хушлашмайыҡ. Әбдулманова Флорида Фәйзрахман ҡыҙы. Сығыш яһарға һеҙгә сират килеп етте, һеҙ бындамы? Әбдулманова Флорида Фәйзрахман ҡыҙы. Алыҫ Силәбе яҡтарынан килә был конкурсантыбыҙ. Үҙен күрәбеҙ, тимәк презентацияны әҙерләй, тауышында ишетәм. Киләһе сығыш яһаусыбыҙ Әбдрахимова Ләйсән Альберт ҡыҙы буласаҡ. Һеҙ ҙә шулай уҡ әҙерләнә торығыҙ, яраймы? Флорида Фәйзрахман ҡыҙы презентациясы күренә. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Жюри ағзалары, һеҙгә Силәбе яҡтарынан ҡайнар сәләмемде еткерәмен. Минең телем, тыуған ерем, әсәм тауышы, халҡымдың бай хазинаһы, таҙа намыҫы. Мин башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы, Силәбе өлкәһе Арғаяш районы Яратҡол урта мәктәбендә эшләп йөрөйөм. Беҙҙең 2005 йылда мин Башҡорт дәүләт педагогия университетын ситтән тороп уҡыным инде һәм башҡорт теле дәрестәрен мин 2003 йылдан алып барамын. Беҙҙең мәктәпкә килгәндә, беҙҙең рус мәктәбендә башҡорт теленә өйрәтеүҙә уҡытыусыға бик зур тырышлыҡ һалырға кәрәк. Зур проблема булып ул үҙеңдең телеңде белмәү. Ғаиләләрҙә рус телендә генә аралашалар. Һәр бер кеше үҙ телен, ғөрөф-ғәҙәтен, донъяға ҡарашын, тарихын, нәҫелен белергә тейеш. Сөнки кемгәлер башҡорт теле, туған тел, ҡайһы берәүҙәренә бер дә ишетмәгән тел булып тора. Шуға күрә башҡорт теленә, уның үҙенсәлектәренә рус теле һәм беҙ ике телде сағыштырыу аша өйрәнәбеҙ. Минең методик оҫтаханыма килгәндә, минең темам инде Флорида Фәйзрахман ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең презентацияғыҙ бер генә слайдтан торамы? Юҡ. Онотоп ултырмайһығыҙҙыр артабан килергә. Минең оҫтахана темам орфографик үткерлектең үҫеше һәм һүҙлектәр менән эш. Төп маҡсатым инде уҡыусыларҙы башҡортса дөрөҫ һөйләшергә өйрәтеү, уҡырға, тасуири уҡырға,
дөрес яҙырға, фекерләргә өйрәтеү. Иң был һөҙөмтәле эш алымдары һәм ысулдары инде. Төп бурыс булып был дәрес башҡорт теленең орфографик формалашыуын өйрәнеү өсөн уҡытыуҙың эффектив алымдар һәм уларҙы ҡулланыу һәйҙәре бар. Уҡыусылар өсөн бирем, методик материалдар менән формалаштырыу, дәрестәрендә дидактик материал рәүешендә файҙаланыу өсөн материалдарҙың системалы бирелеүе. Һәм беҙҙең эш формаһы беҙҙең ошолай тора инде. Стен газета сығарыу, беҙ йыш ҡына әсәм теле шиғыр һөйләүселәр конкурсында ҡатнашабыҙ. 10-11 кластарда КВН уҙғарабыҙ. Әҙәби музыкаль кисәләр, беҙҙең яҡташ яҙыусыларға, беҙҙең Кәтибә Кинйәбулатова, Ғалимов Сәләмдең нейҙәренә ҡарата инде юбилей музыкаль кисәләр үтә. Осрашыуҙар, йыш ҡына предмет аҙналығы беҙҙең бар. Дәрестән тыш түңәрәк тәр инде. Һәм беҙ унда үҙебеҙҙең туған яғыбыҙҙы, топонимиканы өйрәнәбеҙ һәм шулай уҡ милли байрамдар да. Беҙҙең мәктәп урыҫ мәктәбе булып һаналһа ла, беҙҙә инде 9 мәктәптән килеп уҡыйҙар, бөтәһе лә йөрөп уҡыйҙар инде. Һәм унда беҙ нисек тә булһа башҡорт телен ошо менә байрамдар аша балаларға еткерергә тырышабыҙ. Һәм беҙҙә һабантуй байрамдары, уларҙа булған бөтә уйын, ҡунаҡ ҡаршылау, аш-һыу әҙерләүҙәре беҙ ошо һабантуйҙа күрһәтәбеҙ. Киткәндә инде төп проблема тип әйтеп киттем инде. Уҡыусыларҙың туған телендә иркен һөйләшә һәм фекер йөрөтә, йәғни башҡортса уйлай алмауы инде. Бына мында инде беҙ нисек тә булһа ошо балалар менән уҡыйбыҙ, төрлө конкурстарға әҙерләнһәбеҙ ҙә, төрлө ауырлыҡтарҙы беҙ еңеп сығырға тырышабыҙ. Әммә беҙҙең эшебеҙҙең ошондай һөҙөмтәләре лә бар тип әйтергә була инде. Бында инде 2017-2018 йылдарда булған ғына түгел инде, алдағы йылдарда ла беҙҙең уҡыусылар район, муниципаль, өлкә, регион ара олимпиадаларда үҙҙәренең һөҙөмтәләрен күрһәтәләр инде, үҙҙәренең еңеүсе булып ҡайтыуҙары беҙҙе бик ҡыҙыҡһындыра ғына. Бына беҙҙең инде Шамсудинова Айлина 2 йыл тапҡыр инде 2 йыл буйына беҙҙең ул еңеүсе булып шулай уҡ килеп ултыра инде. Уның шундай хатта бына күрәһегеҙ инде, уның беҙҙең ҡаҙаныштарҙа инде дипломдары бында бөтәһе лә түгел инде. Һәм уларҙы инде беҙ мында инде яңы уҡыу... Ғәфү итегеҙ, беҙҙең ваҡыт сыҡты. Тиҙ генә слайдтарығыҙҙы әле жюри ағзалары ҡарап сыҡһындар. Нимәләрҙе һөйләп өлгөрмәнегеҙ?
Ҙур рәхмәт. Ғөмүмән беҙҙең конкурста ҡатнашыуығыҙ өсөн, ҡатнашырға йөрьәт итеүегеҙ өсөн, алыҫ Силәбе яҡтарынан килеп. Хөрмәтле жюри ағзалары. Ярай, һау булығыҙ. Юғыҙ әле хәҙер жюри ағзалары бәлки һорауҙары ҡалғандар. Әлбиттә. Илшат Камил улы. Флорида Фазрахман ҡыҙы, әлбиттә ҡыҙыҡлы ғына сығыш, әммә һеҙҙең темағыҙ аталды орфографик үткерлектең үҫеше тип. Формулировкаһы һәм икенсенән анда КВН-дар, әҙәби музыкаль кисәләр, юбилейға арналған осрашыуҙар, һабантуйҙар, байрамдар, уйын, ҡунаҡ ҡаршылау. Орфоэпикаға нығыраҡ таянһағыҙ һәйбәтерәк булмаҫ ине микән? Орфографияға нимә бирә ул? Бына был байрамдар орфографияны үҫтереүгә нимә бирә ул? Балаларҙы ошо башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәттәрен һөйөү, уларҙа тәрбиәләү тип уйлайым инде. Һәм орфографикка килгән саҡта беҙ мында балаларҙы бына ошондай матур йола, беҙҙең милли кейемдәр, милли ҡоралдар бар икәнен, уйындар менән таныштырырға һәм этнография була инде. Этнография инде. Рәхмәт, һорау мөмкинме? Рәхмәт. Әлбиттә, рәхим итегеҙ, Нәзилә Хәсән ҡыҙы һүҙ ала. Һорауығыҙ? Флорида Файзрахмановна, рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Һеҙҙең темағыҙ шулай уҡ һүҙлектәр менән эш тигән өлөшө лә бар ине. Һеҙҙә ниндәй, бына һеҙ үҙегеҙҙең эш тәжрибәгеҙҙә инде, ниндәй һүҙлектәргә йыш мөрәжәғәт итәһегеҙ? Ғөмүмән, улар һеҙҙә бармы? Бәлки, мәҫәлән, шул яҡтан беҙгә ярҙам итергә кәрәктер тип уйлап ултырам. Һүҙлектәр беҙҙең былай бар. Беҙ интернет селтәренә кереп итәбеҙ инде. Беҙ шундай ауыр балалар беҙҙең аңламағас та, беҙ шул интернет селтәрен дә ҡарап итәбеҙ. Шулай уҡ Хисаметдинова, Вәкил Исмәғиловичтың теге кеҫә һүҙлеге лә ул беҙгә кәрәк булып китә ижади эштәрҙә. Күп кенә кейем һалымдарҙы ҡарай алабыҙ. Сөнки беҙ орфографик ошо үткерлектә инде беҙ уны һүҙҙәрҙе дөрөҫ итеп яҙырға, хатаһыҙ яҙырға өйрәнәбеҙ. Һәр бер дәрес һайын беҙ шул дәрескә индерәбеҙ үҙлекте. Ул була икән беҙҙең әсә теле булһа ла, әҙәбиәттә лә аңлатмаһын беҙ балаларға слайд аша йәки таҡтаға яҙып күрһәтәбеҙ. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Рәхмәт. Һорау биреүсе лә ҡәнәғәт ҡалды. Мөмкин булһа тағы бер һорау. Әйҙәгеҙ, Силәбе вәкилдәре күрәһегеҙме ниндәй ҡыҙыҡһыныу тыуҙыралар? Нисек өйрәнәләр икән башҡорт телен күрше өлкәләрҙә? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, Светлана Семеновна. Рахман, һеҙ әйткәнегеҙ, төрлө милләт балалары уҡый тип әйтеп, башҡорт телендә китаптарҙы уҡыйҙармы? Ғөмүмән, һеҙ уларҙы яҙма телмәрҙе түгел, былай телмәрҙе һөйләшергә өйрәтергә, бәлки иғтибарҙы күберәк бүлергә кәрәктер. Шулай булғас, китаптар уҡырға һеҙ нисек ҡыҙыҡһындыраһығыҙ балаларҙы? Беҙҙең Аҡбулат журналы бар. Берәҙ булһа ла башҡортса балалар өсөн китаптар бар. Һүрәтле, матур нейҙәр менән инде. Һәм беҙҙең урыҫ балалар булһа ла, унда беҙҙең Горбачев та, Гузынин булһа ла, улар барыһы ла башҡорттыңдан да матур итеп уҡып ултыралар. Хатта һөйләйҙәр ҙә, айырым һүҙ менән булһа ла һөйләм төҙө алмаһалар, барыбер ҡатнашып ултыралар. Берәү ҙә уҡымайым, мин эшләмәйем тип ултырғандар юҡ беҙҙә. Мәктәбебеҙ беҙҙең 214 бала, шуның 10 нисәһе башлангыс кластардан алып, 12 бала беҙҙең урыҫ балалары. Улар барыһы уҡыйҙар.
Ярай, рәхмәт яулыгыҙға. Афарин, ярай. Беҙҙең ваҡыт сыҡты. Фәриҙә Хәзрәхман ҡыҙы, рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ, рәхмәт үҙегеҙгә. Табанғы сығыш яһаусыбыҙ шулай уҡ Силәбе өлкәһенән килгән. Фәриҙә Хәзрәхман ҡыҙы Арғаяш өлкәһенән килгәйне. Арғаяш районынан ғәфү итегеҙ. Киләһе сығыш яһаусыбыҙ Әбдрәхимова Ләйсән Альберт ҡыҙы, Ҡуншаҡ районы вәкиле. Һеҙ беҙҙе ишетәһегеҙме, Ләйсән Альберт ҡыҙы? Беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Презентацияғыҙҙы тоҡандырып ебәрегеҙ әле. Презентация. Бармы презентацияғыҙ? Бар. Мин инде ныҡлы ышаныс менән барҙыр тип тоҡандырығыҙ тием. Киләһе сығыш яһаусыбыҙ Әкбәрова Инзилә Салауат ҡыҙы буласаҡ. Ғәфү итегеҙ, һеҙгә күренәме? Күренә. Мин үҙем әйтәм, ул күренһә. Ләйсән Альберт ҡыҙы, һеҙҙең презентацияғыҙ күренә, үҙегеҙҙе лә ишетәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Әссәләмәғәләйкүм, йәмәғәт. Тағы осраштырҙы был йыйын. Ошо көнгә килеп еткән оло йыйын дауам итһен киләсәк быуын. Ә мин йәшәгән яҡтар бигерәк йыраҡ булһа ла, осрашып, аралашып торабыҙ беҙ. Йыраҡ яҡын Ҡуншаҡ яҡтарына ҡунаҡҡа саҡырайым. Ошо яҡтарҙы күрегеҙ. Әлегә беҙҙе осраштырған байрам конкурста теләйем барығыҙға уңыштар. Башҡорттарым бит ил тарихында ҡалған һинең данлы эҙҙәрең, йәлләмәгән йәнен, ҡойған ҡанын, һөйгән өсөн тыуған ерҙәрен. Атай салым минең Бүре ауылы, боронғо һалюттар төйәге, ошо яҡты һайлап үҙ иткән аҡҡоштары һәм ҡырҡаҙҙары. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле милләттәштәр, зур яғзалары. Мин Әбдрәхимова Ләйсән Альберт ҡыҙы ошо яҡтарҙы үҙ итеп, әлеге көндәрҙә Ҡуншаҡ районының Бүре дөйөм белем биреү урта мәктәбендә эшләйем. Минең бөгөнгө методик оҫтаханам ерле һөйләш булған башҡорт балаларына башҡорт теле һәм әҙәбиәтен өйрәтеүҙә, уларҙың ижади һәм фекерләү һәләттәрен үҫтереүҙә отошло метод һәм алымдарҙы ҡулланыу. Уҡыусыларҙың әҙәби китап уҡырға теләктәре булмауы, туған телгә, мәҙәниәткә ҡарата ҡыҙыҡһыныуҙары һүрелеүе заманыбыҙҙың борсоулы күренештәренең береһе. Телебеҙгә ҡарата битарафлыҡ иһә тағы ла хәүефлерәк. Уҡыу-уҡытыу системаһында был мәсьәлә бигерәк тә мәктәптәрҙә сәғәттәр кәмеү исәбенән көнүҙәк булып тора. Башҡорт теле һәм әҙәбиәтенә ҡарата битарафлыҡ уҡыусы телмәренең ярлылығы, тел күренештәрен аңламау һөҙөмтәһендә туа. Минең уйлауымса, был проблеманы яңы технологиялар ярҙамында хәл итергә мөмкин. Бының өсөн түбәндәге шарттарҙы үтәү кәрәктер. Балаларҙың танып белеү хәләттәрен, үҫеш кимәлен иҫәпкә алыу, баланың ҡыҙыҡһыныуын, ихтыяжын иҫәпкә алып, темаларҙы һәм күнегеүҙәрҙе мауыҡтырғыс, эстәлекле һәм заманса итеп әҙерләү, балалар менән берлектә белемде эҙләп табыу, өйрәнеү, яңы төшөнсәләр уйлап табырлыҡ итеп күнегеүҙәр алыу, телмәр эшмәкәрлегенең төрөнә лә айырым иғтибар итеү, башҡорт телен, әҙәбиәтен, халыҡтың мәҙәниәтен, традицияларын өйрәнеүҙе бергә алып барыу, күргәҙмәлектең сифатын яҡшыртыу. Был шарттар уҡыу-уҡытыу процесының һөҙөмтәлелеген арттыра, уҡыусыларҙың атанып белеү эшмәкәрлеген әүҙемләштерә, фекерләү ҡеүәһен үҫтерә. Туған яҡҡа, милли традицияларға һәм ғөрөф-ғәҙәттәргә, мәҙәниәткә ҡарата һөйөү һәм хөрмәт тәрбиәләй. Әҙәбиәт дәрестәрендә уҡытыусы мәғлүмәт кенә биреп ҡалырға тейеш түгел, ә уҡыусыларҙың эшмәкәрлеген кәрәкле йүнәлештә ойошторорға тейештер. Сөнки был алымдың төп маҡсаты баланың шәхес булараҡ үҫтереү. Мин үҙем әҙәбиәт дәрестәрендә ошо этаптарҙы үҙ эсенә алған үрмәксе алымын киң ҡулланам. Был алым үҙенең ябайлығы менән айырылып тора. Таҡта уртаһына тема йәки идеяның йөрәге булып төп һүҙҙе йәки һөйләмде яҙыу. Төп һүҙ тирәлә идеяны, факттарҙы, образдарҙы асыҡлап торған һүҙҙәрҙе яҙыу. Уҡыу барышында килеп сыҡҡан һүҙҙәр тураһыҙлыҡтар менән төп һүҙгә ҡушыла. Һөҙөмтәлә тема буйынса тулы мәғлүмәт туплаусы структура барлыҡҡа килә. Ул фекерҙе график рәүештә сағылдыра. Дәрескә төйөм тема алыу һәм уны төрлө яҡтан яҡтыртыу тел дәрестәре өсөн түбәндәге уңайлыҡтар булдыра. Бөтә эш төрҙәрен бер темаға тап килерлек итеп һайлау, бөтә эш төрҙәрен һайлау, ижади эш үткәреү, тәрбиәүи әңгәмә үткәреү, телмәрҙе байытыу, һүрәтләү сараларын киң ҡулланыу, фекер байлығын арттырыу. Был алымды ҡулланғанда уҡыусылар үҙаллылыҡҡа, үҙ-ара ярҙамға, тәү сығанаҡтарҙы ҡулланырға, ихтирамлы, иғтибарлы булырға, йомғаҡ яһарға, дөйөм фекергә килергә өйрәнәләр. Уҡыусылар үҙ көстәренә ышанысты нығыталар. Бергәләп эшләгән һәм ирешкән уңыштар һәм
һәр укучыга канат куя. Кызыксынуudu арттыра. Киләсәктә лә укучыга үзаллы белем алырга теләкте көсәйтә. Ысынлап та, тәүге дәресләрдә ышансыз гына ултырган балалар берничә дәрестән һуң үзләренең көсенә ышана башлай. Кыюлана, дәрескә булган кызыксынуулары арта. Теге яки бер методтарны кулланганда, әлбиттә, урындагы шарттардан, класстың әзерлегеннән сыгып эш түрләрен билдәләйм. Уку барышында укучы бирелгән материал менән 5-6 тапкыр очраша, уның хәтерендә калдыра, үзләштерә. Материал өлешләп түгел, тотышлай күз алдына килтерелә. Ягъни тотыш система барлыкка килә. Дәрес аҙағында анализ биргәндән һуң йомаҡлау дәресендә укучыларымдан ижадын һәм тормошын өйрәнгән языусыларҙың исемен мәңгеләштереү буйынса ниндәй саралар һәм эштәр башҡарған һәм башҡарыла дигән һорауға яуап алырға тырышам. Минеңсә, теге яки был әсәрҙең йөкмәткеһен уҡытып һөйләтеү маҡсат итеп ҡуйылырға тейеш. Тейеш түгел, укучы өйҙә үҙаллы уҡылған әсәрҙәге хәл-ваҡиғаларға дәрестә бергәләшеп, үҙ күҙлегенән сығып, бөгөнгө менән бәйләп, баһа биреп өйрәнергә тейеш дип иҫәпләйем. Дәрес барышында әсәрҙең йөкмәткелегенән сығып бернисә бәхәсле һорауҙар әҙерләйем. Һәм ошо һорауҙар ярҙамында уҡыусыларҙы йәнле һөйләшеүгә йәлеп итеп, ҡыҙыу бәхәс ойошторорға өлгәшергә тырышам. Дебат тибеҙ бит инде. Бәхәсләшкәндә уҡыусыларға конкрет дәлилдәр ярҙамында үҙ фекерен төпләп әйтеп белергә өйрәтәм. Теманы тамамлағас, был әҫәр һеҙгә ниндәй белем һәм тәрбиә бирҙе тигән һорауға яуап алыу әҫәргә бәхәс нигеҙендә яһалған анализды тулыландырырға ярҙам итәсәк. Уҡыусылар һүҙ байлығын ҡулланып, конкрет дәлилдәр табып, үҙҙәрендә иптәштәрен ышандыра алырлык белемдә көстә табат икән, демәк, әҙәбиәт дәрестәре үҙ бурысын үтәй минеңсә. Шиғри әҫәргә килгәндә, анализ яһау бер төрлө була алмай. Әсәрҙең йөкмәтке, форма, жанры, яҙыу ваҡыты, яҙыусының оҫталығы барыһы ла әсәр анализ яһағанда иҫәпкә алына. Уҡыусылар менән шиғыр әсәрен өйрәнгәс, автор әсәр аша нимә әйтергә теләгән тигән һорауға яуап алырға тырышам. Шуныһы иғтибарға тоторға кәрәк. Дәрестең һәр этабында бәләкәй генә маҡсат ҡуйырға һәм уны йомғаҡларға оноторға ярамай. Әгәр уҡыусы ситкәрәк тайпылһа, я хата ебәрһә, тәүҙә уҡыусының хатаһын үҙе төҙәтергә мөмкинлек бирергә, төҙәтә алмаһа, класҡа мөрәжәғәт итергә кәрәк. Сөнки уҡыусы үҙе хатаһын төҙәткәндә генә материалды яҡшы үҙләштерә ала. Башҡорт теленең алфавитында үҙләштергәндә шул уҡ алымды ҡулланам. Ләйсән Альберт ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, беҙҙең ваҡыт сыға. Аңланым. Телде үҫтергәндә иғтибарҙы тағы ла көсәйтергә кәрәк. Үҙ телеңдән, халҡыңдан оялырға түгел, уның менән ғорурланырға кәрәк. Насар ғәҙәттәрҙе бөтөргә, кесе йәштән милли рухлы булып үҫергә, ошо бурыстарҙы тел уҡытыусы булараҡ балалар күңеленә һеңдерә алһам, мин үҙемде беренсе маҡсатымды үтәй алдым тип уйлайым. Был минең алдымда ҡуйылған иң ҙур маҡсаттарымдың береһе. Сөнки телебеҙҙе әле һаҡлап ҡалмаһаҡ, аҙаҡтан һуң булыу ихтимал. Уралтау емерелмәһә, ағиҙел ҡоромаһа, тел милләт тип янып йөрөүсе уҡытыусылар бөтмәһә, илен иркен, үҙ ҡиммәтен һаҡлар аҫыл улдарын тыуҙыра, үҫтерә торор халыҡ ғүмергә. Халыҡ ул мәңгелек. Әгәр ҙә беҙҙең уҡыусыларыбыҙ белемле, йыйнаҡ, фекерле, тотанаҡлы, милли рухлы булып үҫһә, беҙҙең киләсәгебеҙ ҙә матур һәм өмөтлө булыр. Беҙ бының өсөн тырышырға тейешбеҙ. Сөнки беҙ башҡорт милләтенең тел уҡыусылары. Юлдарыбыҙ белән еңел булмаҫ, юлды быуыр ташҡын булырбыҙ, юлыбыҙҙан барыбер тапылмайбыҙ, беҙ булғанбыҙ, барбыҙ, булырбыҙ. Бөтәгеҙгә лә рәхмәт тыңлап ултырыуығыҙға, уңыштар барығыҙға ла. Рәхмәт, Ләйсән Альберт ҡыҙы. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Сығыш яһаусыға. Гөлфира Рифовна, мөмкин тағын бер? Әлбиттә. Рәхим итегеҙ, Светлана Семеновна. Минең шундай һорауым бар. Һеҙ бик матур итеп ниндәй эштәр эшләүегеҙ тураһында һөйләп киттегеҙ. Әҙәбиәткә ҙур иғтибар бирәһегеҙ икән. Ниндәй уңыштарға өлгәштегеҙ? Ниндәй һөҙөмтәләрегеҙ бар? Шул турала бер-ике һүҙ әйтеп китһәгеҙ. Мин алдан әйтеп китәһем килә инде. Беҙҙең мәктәптә башҡорт теле дәресе ошо уҡыу йылына тиклем 6 йыл уҡытылманы. 1 сентябрҙән 1 сәғәт башҡорт теленә, 1 сәғәт әҙәбиәт дәресе бирелде. Дәрес уҡытылмаһа ла, уҡыусылар менән үҙебеҙ әҙерләнеп, йыл һайын, мына бөгөнгө йылға тиклем район өлкә олимпиадаларында ҡатнашабыҙ. Төрлө конкурстарҙа йөрөнөк, башҡорт шағирҙарының шиғырҙарын яттан һөйләү, башҡортса яттан һөйләү, фольклор байрамдарында, башҡорт геройҙары, әкиәт геройҙарын һүрәттә эшләүҙә,
башҡорт телендә әкиәт һөйләүҙә бөтә саралдарда ла ҡатнашып, урындар алып йөрөйбөҙ. Шул эштәрҙе башҡарам. Дәрес булмаһа ла бөтөрмәнем, сөнки мин үҙем Башҡортостандан, Ҡырмыҫҡалы районынан. Рәхмәт. Тағы булырмы һорауҙар? Артабан киттек улайһа. Әкбәрова Инзилә Салауат ҡыҙына бирәбеҙ һүҙҙе. Әҙерләнә Әмирова Айһылыу Камил ҡыҙы. Алмағыҙ, ишетеләме? Ишетәбеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле бағалама ағзалары, башҡорт телен һөйөүселәр, тәрбиәләүселәр. Мин Әкбәрова Инзилә Салауат ҡыҙы, Башҡортостан Республикаһы, Краснокама районы, Яңы Аҡтанышбаш ауылы, Урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Минең методик... Ғәфү итегеҙ, һеҙҙең презентацияғыҙ юҡмы? Бар, әле бара ине. Күренмәй. Ошо конкурста ҡатнашыусылар тыңлап ултыраһығыҙ, беҙҙең нисек алып барғанды, шулаймы? Беҙ тәүҙә презентацияғыҙҙы ҡарайбыҙ, мин презентация күренә тип әйтәм. Шунан тауышығыҙҙы ишетәбеҙ, юҡ шул? Юҡмы, ни тауыш ишетелмәй. Һеҙҙең тауышығыҙҙы бик көр ишетәбеҙ беҙ, презентация күренмәй. Нишләп була икән? Шулай шул бына. Хәҙер ҙә күренмәйме? Юҡ, мин күренһә әйтәм ул, һеҙ хафаланмағыҙ. Мин көтөп ултырам. Тәүҙә кемгә һүҙ бирәбеҙ? Презентацияғыҙҙы тоҡандыраһығыҙ. Артабан мин әйтәм, тауыш бирегеҙ тип. Шунан ғына һеҙҙең моңло тауышығыҙҙы ишетергә тейешбеҙ. Сөнки презентацияны тоҡандырыуға бер ни тиклем ваҡыт китә. Шулай да. Әҙер генә ултырығыҙ, яраймы? Айһылыу Камил ҡыҙы, артабан һеҙгә һүҙ, шуның өсөн һеҙҙә шулай әҙерлекле генә торығыҙ. Краснокама яҡтарында көн аяҙ булһа кәрәк. Тауыш ишетелә, яҡшы ишетелә, матур ишетелә. Бына презентацияғыҙҙы асылмалымы? Беҙҙә күренә? Юҡ әле, тоҡандыра башланығыҙ. Күренмәй әле беҙгә, ҡараңғы ғына булып тора. Юҡ. Һеҙҙең үҙегеҙҙең һөйләшкәнегеҙҙе генә ишетәбеҙ, презентацияғыҙ юҡ әле. Бына, килеп сыҡты презентация. Үҙегеҙҙе лә ишетәбеҙ, презентацияны ла күрәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Инзилә Салауат ҡыҙы. Хәҙер. Башлап ебәреп. Дауам итергә буламы? Әлбиттә, һүҙҙе һеҙгә тапшырҙыҡ. Ханымдың темаһы башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә һөйләм телен үҫтереү, телгә һөйөү, тәрбиәләү. Беҙгә бәләкәйҙән үк бөтә һөнәрҙәрҙә хөрмәткә лайыҡ тип өйрәттеләр. Шуға ла мин дә 3-нче класста уҡығанымда әсәймен хатыусы буласаҡмын, 4-нселә әсәймен штукатурмалар буласаҡмын тигәнем әле лә иҫемдә. Уҡытыусы һөнәренә лә мин үҙем килдем. 5-нче класста уҡығанымда мин киләсәктә тик уҡытыусы ғына буласағыма яҡшы аңлай инем. Туған тел уҡытыусымдың дәрестәре шул тиклем оҡшай ине. Хатта мәктәптән аҡбур һорап алып ҡайтам да мунса алдына инеп, уның ишеген таҡта итеп сәғәттәр буйына уныҡына оҡшатырға тырышып дәрес бирәм. Тырышып тема аңлатам, таҡтаға яҙам. Һәм ниһайәт мин уҡытыусы. Уҡытыусы минең һөнәрем генә түгел, ә йәшәү рәүешем. Мин телемде, халҡымды, туған илемде бик тә яратамын. Бына 17 йыл инде башҡорт филологияһына тоғро хеҙмәт итәм. Һәйбәт уҡытыусы булыр өсөн уҡытҡан предметыңды һәм уҡытыусыларыңды яратырға кәрәк, әлбиттә. Уҡытыусы һөнәренең асылы һәм мәғәнәһе тураһында уйланғанымда аҡылыма бер ғәжәп хикәйә килә. Бер юлсы китеп барғанында ауыр арба тартып эшләүсе 3 кешене осрата һәм уларҙың һәр береһенә нимә эшләүҙәре тураһында һорай. Беренсе эшсе ошо һәр һуҡҡыр арбаны тартам тип яуап бирә. Икенсеһе ғаиләмде туйҙырыр өсөн икмәккә аҡса эшләйем ти. Өсөнсөһө иһә бик ғорур ғына. Иҫ киткес йорт төҙөйөм тип яуап бирә. Өс эшсе бөтәһе лә бер үк эш башҡарыуына ҡарамаҫтан үҙҙәрен төрлөсә хис итәм. Уларҙың беренсеһе өсөн эш һөргөнгә тиң һәм ул бик бәхетһеҙ. Икенсеһе ғаиләһе өсөн тырыша, шуға ла тыныс ҡына яуап бирә. Өсөнсөһө эшсе иһә алдына яҡты маҡсат ҡуйған. Ул шуға ла ғорур һәм бәхетле. Кешенең бәхете күпселектә уның
үҙ эшенә нисек ҡарауынан, уға ниндәй мәғәнә һалыуынан тора. Уҡытыусы иң изге маҡсаттарының береһенә хеҙмәт итә, кешене тәрбиәләүгә һәм уға белем биреүгә. Уҡытыусы белем бейеклегенән әлегә бер ни ҙә белмәгән уҡыусы янына төшөп, уның менән яңы бейеклектәргә бергә күтәрелә алыусы. Минең алдымда бер ҡасан да уҡытыусы менән уҡыусы араһында аралыҡ булырға тейешме тигән һорау тормай. Һис шикһеҙ тейеш. Әммә был стенала атлап сыға алмаҫлыҡ барьер ҙа түгел, ә юғарыраҡ баҫҡыс ҡына. Ул хөрмәт. Ул баҫҡысҡа уҡыусылар һине үҙҙәре күтәрергә тейеш. Ошо биеклектән уҡытыусы уҡыусыларына ҡулын һуҙа, уларҙың белем баҫҡысына күтәрә. Минең методик остаханам телгә өйрәтеүҙе уға һөйөү тәрбиәләүҙән башларға. Ошо йәһәттән үҙемдең методик ҡумтамдағы эш төрҙәре менән уртаҡлашам. Йыш ҡына телдең ҡиммәтен ата-әсәләр үҙҙәре лә яҡшылап аңлап бөтмәй. Ирекһеҙҙән башҡорт халыҡ шағиры Әнғәм Атнабаевтың «Һин башҡортмы, ул татармы?» Унда түгел мәсьәлә. Татарҙан да, башҡорттан да урыҫ туа вәт бәлә. Шуға ла башҡорт телен өйрәнеүҙе беҙ ата-әсәләр менән берлектә алып барабыҙ. Уларҙы дәрестәргә саҡырабыҙ. Шиғырҙарҙы улар менән бергәләп ятлайбыҙ. Шулай итеп, телде ата-әсәләр менән бергә өйрәнеүҙе башланғыс кластарҙа башлайбыҙ. Ә бына өлкәнерәк кластарҙа эш башҡасараҡ тора. Ләкин беҙ бында ла ата-әсәләргә туған телде белеүҙең ҡиммәтен еткерергә, аңлатырға тырышам. Шул маҡсат менән ата-әсәләр йыйылышында сығыш яһайым. Бөгөнгө туған телебеҙгә юғалыу ҡурҡынысы янаған заманда ата-әсәләре милли рухта тәрбиәләү ул мәктәптең, йәмғиәттең һәм беҙҙең туған тел уҡытыусыларының бурысы тип һанайым мин. Хәҙер шулай уҡ рус телле балаларҙы башҡорт телен өйрәнеүгә йәлеп итергә, ҡыҙыҡһындырырға кәрәк. Уларҙың иғтибарын йәлеп итеү маҡсатына төрлө эш алымдары алып барам. Интернет технологиялар ҡулланыу, видео, һүрәт ҡарау һәм фекер алышыу, шиғырҙар ятлау, викторинала ҡатнашыу, кем күпме һүҙ белә уйын уҙғарыу. Ошондай дәрестәрҙә балалар үҙҙәрен иркен тоя, уларҙың ижади хәләтенә, фантазияларына юл асыла. Уҡытыусының эше дәрес биреү менән генә тамамланмай. Тау дәфтәр тикшереү, хаталарҙың һәр береһенә иғтибарлы булыу, билдәләрҙе ғәҙел ҡуйыу, арыған саҡтарында ла дәфтәрҙәрең ярты эшең өйөңә эйәреп ҡайта, башҡаса сара юҡ. Ә алда һине иртәгәһе дәрестәр көтә. Уларға әҙерләнер өсөн дәрес планы төҙөү, үҙ белемең өҫтөндә эшләү, дәрестәрҙе ҡыҙыҡлы итеү өсөн яңы һәм уҡытҡыс мәғлүмәттәр эҙләү. Былар бөтәһе лә уҡытыусының дәрес биреүҙән тыш көндәлек эштәре. Туған тел уҡытҡанда үҫеп килгән йәш быуынды үҙ иленең патриоты итеп тәрбиәләү, башҡа халыҡтарҙы ихтирам итергә өйрәтеү, туған телендә матур итеп һөйләшеүсе, үҙ фекере булған шәхес итеп тәрбиәләү кеүек изге бурыс уҡытыусылар иңенә төшә. Эшебеҙ ыңғыһыҙ һәм бик яуаплы. Шуға ҡарамаҫтан, уҡытыусы булып эшләү дәүерендә бер генә тапҡыр ҙа был һөнәрҙе һайлауыма үкенмәйем. Үҙ профессияма, йәнем, тәнем менән ғашиҡмын һәм уҡытыусы булыуым менән бик ғорурланам. Үҙемдең методик остаханамды телгә өйрәтеүҙе һәм һөйөү, тәрбиәләүҙән башларға тип билдәләгәйнем. Һәм сығышымды ошо идея менән йомғаҡлап ҡуяһым килә. Яратайыҡ, хөрмәт итәйек туған телебеҙҙе, салауаттар, аҡмуллалар, әлидиҙәр, Мостай телен. Мин яратам һине, туған телем. Йән иреткес, әсәм теле, башҡорт телен. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Арин, рәхмәт. Инзилә Салауат ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хөрмәтле жюри ағзалары. Үҙем өсөн асыҡларға инем, Инзилә Салауатовна, һеҙҙең темағыҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә һөйләм телен үҫтереү булды. Һөйләм теле нимә була ул? Нисек була ул? Һөйләм телен иң беренсе инде башҡорт теле дәресендә ҡыҙыҡһыныу уятыу уҡыусыларға һәм инде һөйләм телендә, мәҫәлән, беҙ нисек үҫтерәбеҙ? Шиғырҙар ярҙамында, иң беренсе тәүҙә шиғырҙарҙы өйрәнәбеҙ, ата-әсәләрне саҡырабыҙ, йәлеп итәбеҙ шулай ата-әсәләр менән бергәләп, уларға ҡыҙыҡһыныу уята, мәҫәлән, ата-әсәләр килһә, дәрескә инһә, ҡарап ултырыуҙан
Шуннан һуң укучыларга төрле хүрәттәр ярдәмендә улар менә урыс телле балалар да бар бит инде. Хүрәттәр менә улар үз фикерләрен әйтәләр урысча булһа. Шуннан һуң бергәләп тәрҗемә итү. Шуннан башлап китәбезнең эшебез. Менә мин шулай уйлаймын инде. Термин буларак ул ныгынмагандыр. Шуга мин һорайм. Анда бит инде янлы телләр булырга мөмкин, язма телләр һәм башка. Шуга аңлап үдем өчен асыклагым килгән. Рәхмәт. Рәхмәт Инзилә Салават кызны яуап өчен. Тагыла һораулар булырмы жюри әгъзаларынан? Рәхмәт. Артабан киттек. Әмирова Айгылу Камил кызы. Демонстрация әзерләй торыгыз, презентацияга куя торыгыз. Әзерләнә Әхәтова Альбина Миңлегол кызы. Айгылу Камил кызы презентацияга килеп сыкты. Күренә барыгына ла. Үдегез тавыш биреп карагыз әле, өндәшегез. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, хөрмәтле коллегалар. Мин Әмирова Айгылу Камил кызы, Өфө калаһының 44-нче полилингваль күп профиль мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Иң беренче мин һеҙгә йәнһүрәт карап үтергә тәҡдим итәм. Знаю башкирские своеобразные буквы. Вот они. А, Шалям. Үфү. Бүрек. Оп. Орай. Вакыттар булуга сәбәпле мин бөтә йәнһүрәт теле күрһәтеп бетмәйем инде. Уны шулай ук минең сайтта карарга мөмкин. Йәнһүрәттәрде методик остаханамда мин йәнһүрәт студияһы менән таныштырып үткәм килә. Укучыларның башкорт теленә мотивация уятуда йәнһүрәт студияның роле булыр. Минең бүгенге темам һәм ниндәй дә булһа телде өйрәнү өчен әлбиттә беренче Bizim iş Muhammed Güven o profesi değil bitinde oyuyor. Мотивация нимә ул мотивация? Мотивация ул кешене теге яки был эшмәкәрлеккә юнәлеш бирүсе, максаттарга ирештерүсе көс ул. Мотивация укыту процессында ла дәрестән тыш эшмәкәрлектә лә киң кулланыла. Һәм дәрес вакытында мотивация тудырыусы төрле алымдар кулланудан тыш, мин шулай ук йәнһүрәт төшерү студияһында ла был эште дәвам итәм. Проекттың төп максаты укучыларда башкортча йәнһүрәт төшерергә өйрәтү аша башкорт теленә һөйү тәрбияләү. Проекттың бурыстары балалар башкорт теленә кызыксыну уяту, әхлаки, эстетик сифаттар тәрбияләү, укучының аңң даирәһен киңәйтү, үҙлек байлығын арттырыу, телмәр үҫтереү, ижади һәләттәрен үҫтереү, башҡорт халыҡ ижады, мәҙәниәте, тарихы, йолалары менән танышыу. Башҡорт телендә йәнһүрәт төшөрөү ул бик ҡыҙыҡлы, оҙайлы процесс ул. Шул уҡ ваҡытта ул телмәр үҫтереүгә булышлыҡ итә. Уйын, танып белеү, музыкаль, индивидуаль һәм төркөмләп эшләү эш төрҙәрен дә ойоштороу мөмкинселек бар. Йәнһүрәт төшөрөү этабын мәлендә бала сценарист да, актер да, шулай уҡ рәссам да, аниматор да, оператор да була ала һәм ул төрлө һөнәрҙәрҙе үҙенә үҙләштерә ала. Күмәкләп эшләгәндә үҙенең һәләтле яҡтарын асып, ул дөйөн монтаж өсөн, дөйөн эшкә үҙ өлөшөн индерә. Дәрестәр беҙҙең ябай класста үтә. Бының йәнһүрәт төшөрөү өсөн беҙҙең
безгә нимәләр кәрәк? Ул веб-камера, мультистанок, өстәл, монтаж өчен компьютер һәм тавыш яздырыр өчен микрофон. Оптималь төркем ул 8-10 кеше. 8-10 кешенән артмаска тиеш төркем һәм янһүрәт төшерү этаптарына килгәндә иң беренче без балалар менән идея булдырабыз, нимә турасында янһүрәт буласак, һәм әлеге карап үткән янһүрәт безнең башкорт теле көненә арналган янһүрәт булды. Һәм башкорт теле көненә арналган янһүрәтте без хәрефтәр менән бәйләп үтергә булдык, башкорт теле үзенчәлекле хәрефтәр менән. Һәм бuna этаптарына килгәндә инде иң беренче идея булдырабыз дидек, сценарий язабыз. Сценарий язгандан соң без эскиз яһайбыз. Эскиз төшерәбез һәм ошо эскиз буенча балалар төрлесе предметтар, персонажды һәм ниндәй дә булһа хәрефтәрде, кирәкле хәрефтәрде пластилиндан әвәләйдер. Киләһе этап безнең ошо хәрефтәрде әвәләгәндән һәм бuna һезнең алдыгызда ошо безнең кирәкле материалдар. Без анима шутер junior программаһында эскизга карап персонаждарды, предметтарды яйлап үстерү менән һәр кадрды фотога төшерү менән ошо предметтарды фотоһүрәттәр эшләйбез. Фотоһүрәттәрде экспортлап артабан без ошо Movavi видео эдитор 15 плюс видеоредакторына күсерәбез. Һәр бер кадрдың оҙайлығын үҙгәртәбеҙ, экранды кәрәкле форматта киҫәбеҙ һәм тауышландырыу, музыка һалыу, титрдар, эффекттар өҫтөндә эшләйбеҙ. Ошо программала беҙ янһүрәтте тамамлап ҡуябыҙ. Дигәндә була, беҙҙең янһүрәт менән ошо продукт әҙер була ошо программа ярҙамында. Һәм артабан инде нимә әйтергә теләйем, был этаптары булды, янһүрәт төшөрү этаптары булды. Янһүрәт төшөрү үҙенә күрә процессы бик ҡыҙыҡлы. Ул ошо мәлдә, сөнки ошо мәлдә башҡорт телен өйрәтеү мөмкинселектәре лә бар. Нисек дип әйтерһегеҙ? Бына янһүрәт эшләгән мәлдә мин халыҡ ижадына ла мөрәжәғәт итергә тырышам, мөрәжәғәт итәм тип әйтәм. Мәҫәлән, пластилиндан берәй предмет, я персонаж әүәләйбеҙ икән, менә төркөмләп мин эш бирәм, һәр бер төркөмгә йомаҡ бирәм, ошо йомаҡтың яуабын табып, нимә әүәләгәндәрен балалар үҙҙәре әйтәләр һәм ошо эште башҡаралар. Артабан, мәҫәлән, ҡуян тураһында йомаҡ бир. Ҡылый күҙ оҙон ҡолаҡ, баҡсаны үтмәй урап, һайлап кишер кимерә, бигерәк шәп йүгерә. Балалар ошо ҡуян икәнен әйтеп, улар ҡуянды яһайҙар, әүәләйҙәр. Шулай уҡ предметтарҙы ла йомаҡтар сисеп беҙ әүәләйбеҙ. Ҡурай, мәҫәлән, ҡурай икән, бына беҙҙең янһүрәттә ҡурай күрҙегеҙ. Ҡурайҙы әүәләгән ваҡытта беҙ балалар менән ҡурай моңон тыңлап үтәбеҙ, ҡурай тураһында мәғлүмәттәр. Мин уларға мәғлүмәттәр килтерәм һәм ҡурай әкиәтен дә шулай уҡ беҙ улар менән уҡып үттек. Ҡурай тураһында төрлөсә бына төрлө яҡлап мәҙәниәттең дә, әҙәбиәттең дә, башҡорт халыҡ ижадында беҙ балалар менән өйрәнәбеҙ шул уҡ ваҡытта. Башҡортостан көнөнә арналған, мәҫәлән, беҙҙең янһүрәт бар. Һәм был ошо янһүрәтте төшөргәндә беҙ шулай уҡ шиғриәткә лә мөрәжәғәт иттек. Фәрзәнә Ғөбайдуллинаның Башҡортостан флагы шиғырын тәржемә итеп, хор менән уҡып, балалар флаг, ҡурай сәскәһенә эшләгән саҡта, ҡурай моңон тыңлап, башҡорт әҙәбиәтенә лә, шулай уҡ мәҙәниәтенә лә сорналып, күңелле, атмосферала янһүрәткә материал әҙерләнеләр. Бына ошондай форматта үтә беҙҙең процесс, янһүрәт төшөрөү процессы. Шул уҡ ваҡытта хәрефтәр әүәләгәндә беҙ бер хәреф әүәләйҙәр икән, шул хәрефкә һүҙҙәр табалар улар. Бына шунда уйын үткәрәбеҙ. Ошо хәрефкә һүҙ тап. Балаларҙың һүҙлек байлығы арта шул ваҡытта. Үтелгән һүҙҙәр нығытыла. Һәм тауышландырыу ваҡытында ла беҙ башҡорт телен өйрәнәбеҙ дип әйтергә була. Башҡорт телендә, мәҫәлән, тиҙәйткестәр ҡулланып, өндәрҙе, һүҙҙәрҙе дөрөҫ әйтергә өйрәнәбеҙ иң беренсе сиратта һәм һуңынан инде тауышландырыуға күсәбеҙ. Әлеге ваҡытта күберәк пластилиндан янһүрәт эшләйбеҙ, ләкин беҙҙең шулай уҡ компьютер графикаһы менән
эшләнгән йәнһүрәттә бар. Камил кызы, гафу итегез, вакытыгыз сыга. Ярай. Һаумы әкият конкурсында катнашып, беҙ икенсе урын яуланып ҡалала. Һәм нимә әйткем килә, йомғаҡлап, йәнһүрәт эшләү процессында башҡорт телен өйрәнеү һәм телде өйрәнеүгә мотивация уятыу мөмкин. Эшләнгән йәнһүрәттәрҙе дәрестә лә, кластан тыш сараларда ла ҡулланырға мөмкин. Балалар үҙҙәренең эш һөҙөмтәләрен күрә алалар. Һәм шулай башҡа уҡыусыларҙың да ошо йәнһүрәтте ҡарап башҡорт телен өйрәнеүгә мотивациялар арта. Рәхмәт. Рәхмәт, Айһылыу Камил ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн. Шулай булып ҡына торһон инде, мотивация кәрәк. Рәхмәт итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Мөмкинме? Рәхим итегеҙ, Рәмиҙ ҡыҙы. Айһылыу Камил ҡыҙы, әлеге ваҡытта һеҙҙең нисә йәнһүрәтегеҙ бар? Әлеге бына 3 йәнһүрәт бар тип әйтергә була. Быйыл ғына астыҡ был түңәрәкте. Берәүһе шул әлегә әйтеп үтелгән компьютер графикаһы менән эшләнгән йәнһүрәт һәм киләсәктә ул эште лә дауам итергә уйлайым. Ошо форматта һәм пластилиндан эшләнгән Башҡортостан көнөнә арналған йәнһүрәт эшләнеккә, ул сайтҡа һалынды һәм башҡорт теле көнөнә арналған йәнһүрәт. Әлеге мәлдә бына беҙ түңәрәктә шул уҡ билдәле крош персонажын алдыҡ та балалар менән һандар өйрәнеү өҫтөндә эшләйбеҙ һәм бына ошо форматта йәнһүрәттәрҙе киләсәктә артабан инде үҫтереү ниәте бар. Киләсәктә күберәк төрлө темаларға йәнһүрәттәр эшләргә тигән ниәт менән эшләйбеҙ. Түңәрәктә һеҙҙең нисә йәшлек балалар йөрөй күберәк? Түңәрәктә әлеге мәлдә беҙҙең башланғыс класс уҡыусылары йөрөй. Мин күберәк башланғыс кластар менән эшләйем. Шуға күрә иң беренсе башланғыс кластар менән эш алып барыла. Рәхмәт. Рәхмәт, Айһылыу Камил ҡыҙы. Һорауҙар булырмы тағы ла? Һорауҙар булмаһа, киләһе конкурсантыбыҙға күсәбеҙ. Әхәтова Альбина Миңлеғол ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, презентацияғыҙҙы ҡуя тороғоҙ. Юлдашбаева Лилиә Азамат ҡыҙы әҙерләнә. Альбина Миңлеғол ҡыҙы, презентацияғыҙҙы ҡарайыҡ. Әлегә күренмәй. Килеп сыҡмаймы әллә? Альбина Миңлеғол ҡыҙы. Презентацияғыҙ әлегә күренмәй беҙгә. Һеҙ беҙҙе ишетәһегеҙме? Бар ине ул. Бына килеп сыға башланы. Презентацияғыҙ әйҙәгеҙ, үҙегеҙ өндәшеп ҡарағыҙ әле. Һеҙҙе күрәбеҙ. Тауышығыҙ ишетелмәй. Ырымбур өлкәһе вәкиле, шуға оҙаҡыраҡ атты егәбеҙ ахырыһы. Ырымбур вәкиле, алыҫтан килгән. Альбина Миңлеғол ҡыҙы, һеҙ мине ишетәһегеҙме? Мин һеҙҙе күрәм генә. Тауышығыҙ тоҡандырылған. Дигәгеҙ әле. Тырышайыҡ, йырҙа йырланғанса Өфө Ырымбур араһы. Мине ишетә, ахырыһы йылмайып ҡуйҙы. Беҙ һеҙҙе генә ишетмәйбеҙ.
Килеп сыҡмаймы? Әйҙәгеҙ, һеҙ улайһа әҙерләнә торығыҙ. Лилия Азамат ҡыҙы. Эйе, мин бында. Лилия Азамат ҡыҙы, һеҙ тауыш бирәһегеҙ, шулаймы? Эйе. Альбина Миңлеғол ҡыҙы, һеҙ презентацияғыҙ алып тора алаһығыҙмы? Лилия Азаматовна, ҡуйығыҙ, һеҙҙеке ҡуйылырға тейеш, үҙегеҙ ҡуйһағыҙ. Әйҙәгеҙ, ҡуйығыҙ улайһа, Лилия Азамат ҡыҙы. Хәйерле көн, хөрмәтле баһалама ағзалары. Лилия Азаматовна ҡуйылманы. Ҡуйылманы. Юҡ, ҡуйылманы. Беҙ ҡуйылһа әйтәбеҙ, ҡуйылды, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ тип. Так, хәҙер. Беҙ һеҙгә сигнал биргәс кенә һөйләй башлағыҙ. Ниңә ҡалһа, Альбина Миңлеғол ҡыҙы алмайынса ҡуйыу проблемала булыр ул. Юҡ, ҡуйҙым, күстем, мин күстем, Гөлфир Арифовна. Шулаймы? Эйе. Күренмәне ул? Хәҙер кире күсәм. Кире үҙенекенә күсерҙе. Күренде, тауышығыҙ да ишетелә, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Хәйерле көн, хөрмәтле баһалама ағзалары. Һөнәрҙәштәрем, мин Ҡырмыҫҡалы районы Ефремкин ауылының урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле уҡытыусыһы Юлдашбаева Лилия Азамат ҡыҙы булам. Һүрәт Телмәргә тиклем барлыҡҡа килгән. Бөгөнгө көндә социаль селтәрҙәр, бизнес-логотип, реклама, юл хәрәкәте булһынмы, һәр йүнәлештә график һүрәттәр ҡулланыла. Тыңлаусы тарафынан вербаль ысул менән бирелгән мәғлүмәттең 15% ғына ҡабул ителһә, визуаль мәғлүмәттең 80% үҙләштерелеүе иҫбатланған. Шуға ла дәрестәрем йәнле, аңлайышлы үтһен өсөн төрлө демонстрацион саралар ҡулланам. Бөгөнгө сығышымдың темаһы ла башҡорт теле дәрестәрендә визуализация алымдары темаһына булыр. Эшемдең маҡсаттарын һәм бурыстарын һеҙ экранда күрә алырһығыҙ. WhatsApp. Олоһо ла, кесеһе лә бөгөн WhatsApp-та аралаша. Төрлө төркөмдәр төҙөй. WhatsApp-ҡа хатта башҡортсалап WhatsApp тип исемдә ҡушҡандар. Тап ошо осорҙа уҡыусыларым менән WhatsApp өсөн башҡортса стикерҙар эшләү идеяһы килде лә инде. Мин уларға тема бирәм, ә улар текст һәм дизайн өҫтөндә эшләйҙәр. Экранда һеҙ стикерҙар эшләү программаһының тамыр системаһын һәм стикпактарҙы күрә алаһығыҙ. Башҡортостан ҡалалары һәм райондары, мәҙәниәт, әҙәбиәт, спорт һәм башҡа бик күп темаларға 500-дән ашыу стикерҙар эшләнде. Башҡорт стикерҙары диалог төҙөү өсөн, телмәр үҫтереү өсөн бик уңайлы булып сыҡты. Уларҙың ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә республиканы урап сығып киң ҡулланышҡа инеүе уҡыусыларымда ҡыҙыҡһыныу, башҡорт теленә ҡарата ҡыҙыҡһыныу тойғоһон арттырҙы, уларҙы дәртләндереп ебәрҙе. 2020 йылда башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк-ара олимпиадаһында баш стик проекты менән уҡыусым Григорьева Динара Александровна сығыш яһап, призлы урын яуланы. Яңы технологиялар көнләп түгел сәғәтләп үҫешеүе, мәғлүмәт сығанаҡтарының бихисап күп булыуы, уҡытыусының һәр ваҡыт үҙ өҫтөндә эшләүен, яңынан-яңы алымдарҙы үҙләштереүен, уларҙы ғәмәлдә уңышлы ҡулланыуын талап итә. Минең эҙләнеүҙәрем мине тематик видеолар яҙҙырыуға алып килде. Был эш төрөнә балалар күптән яратып өлгөргән интерактив башҡорт теле, балалар, мин полиглот булам кеүек проекттар илһамландыра. Microsoft PowerPoint программаһы нигеҙендә эшләнгән сағыу был видеолар айырыуса башланғыс класс уҡыусылары өсөн отошлы. Бындай видеолар ыңғай психологик мөхит булдырырға, ҡыҙыҡһыныу уятырға, иғтибар тупларға ярҙам итә.
Milli мәгариф буенча ресурс үзәге тарафынан узгарылган интерактив уендар конкурсында ла минең тәкъдим ителгән эшләрем икенче урында яулана. Шулай ук БСТ каналында беренче класслар өчен дистанцион дәресләрдә дә минең кайһы бер видеоларым куандырды. Шуга күрә был юнәлештә башкарган эшемде мөһим һәм кәрәкле дип әйтә алам. Бүгенге көндә үземә башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә куллану өчен яңа техника, Scribe техникаһын астым. Scribe-тарда 2 категорияга бүлеп була: динамик һәм статик scribe-тар. Динамик scribe-тар ул төрле темаларга эшләнгән тематик видеолар. Бұл видеоларда дәрестің рефлексия өлешендә кулланып була. Улар шулай ук дәрестің темаһын еңел генә асырга булышлык итә. Абына статик scribe-тар иһә янлы аралашу барышында барлыкка килә. Бундай эш алымдары балаларның телмәр, язма һәм һөйләү телмәрен үстерүгә булышлык итә. Динамик scribe-тарда үземнең эшемдә ничек куллануымды һез минең дәресемдә күрерһегез. Абына статик scribe-тар турында мин һезгә конкурстың аталык дәресе этабында кимтеклерәк һөйләрмен. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һорауларыгыз булһа, көтеп калам. Рәхмәт, Лилия Азамат кызы. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Әйдәгез, рәхим итегез. Кемдән һорауы бар? Бармы һораулар, юкмы? Гөлфира Ариф кызы мөмкинме? Әлбиттә, рәхим итегез. Лилия Азамат кызы, һеҙҙең бына ошо видеороликтарығыҙҙы ниндәйҙер билдәле бер темаларға төшөрәһегеҙме, йәки бына балалар үҙҙәре нимәгә төшөрөргә теләй, шуны төшөрөп киләләрме, йәки һеҙ махсус ниндәйҙер теге алдан һайлап алған темалар буйынса уларҙы төшөрәһегеҙме? Һәм смайликтарығыҙҙы ла ниндәйерәк структура менән төшөрәһегеҙ? Рәхмәт. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт. Видеоларда инде уҡыусылар менән эшмәкәрлек барышында килеп тыуа бит инде. Бына бер класска инәм дә, ниндәйҙер йүнәлештә уҡыусыларымдың белем кимәле кәмеүен күрһәм, йәки ҡыҙыҡһынмауын күрһәм, әйҙәгеҙ әле ошо темаға һеҙ ҡағиҙәне нисек визуалләштерерһегеҙ дип һорау биреп бергәләп эшләйбеҙ. Стикерҙарға килгәндә инде, стикерҙарға беҙ айырым темалар бүлдек һәм шул темаларҙы уҡыусылар араһында бүлеп бирҙек. Һәр бер класста тәғәйен бер тема. Һәм улар үҙҙәре кластары менән ултырып дизайнын һайлайҙар һәм инде төрлө әҙәби сығанаҡтарҙан төрлө яҙмалар ҡуйып стикерҙар әҙерләнеләр инде. Ул стикерҙар һеҙгә лә барып еткәнбеҙҙер тип ышанабыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Рәхмәт, Азамат ҡыҙы. Тағыла булырмы һорауҙар, хөрмәтле жюри әғзалары? Рәхмәт. Артабан конкурсант беҙҙең Якупова Лилия Наил ҡыҙы әҙерләнә. Бармы, Лилия Наил ҡыҙы? Эйе, бар, һамаһығыҙ. Әйҙәгеҙ демонстрация ҡуйып ҡарағыҙ әле. Күренерме икән презентацияға? Бик һәйбәт күренә, тауышығыҙ ишеттек, рәхим итегеҙ. Һамаһығыҙ, хөрмәтле жюри әғзалары, коллегалар. Мин Якупова Лилия Наил ҡыҙы, Иглин районы Меңетәр ауылы урта мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, филология фәндәре кандидаты, Аҡтирмә өлгөлө башҡорт фольклоры коллективы етәксеһе. Минең методик ыхтахананың темаһы уҡыусыларҙың әҙәбиәт дәресендә эмоциональ интеллекты үҫеше һәм формалашыуының эш системаһы. Не переходит. Эш системаһы. Ошо системаны менән таныштырыу, уҡыусыларға был алымды практик ҡулланырға өйрәтеү минең маҡсат. Быйылғы уҡыу йылында Рәсәй Федерацияһының мәғариф тураһында законына ярашлы тәрбиәүи эшкә яңылыҡтар индерелде. Рәхмәт. Бөгөнгө көндә был йүнәлешкә иғтибар арта. Шуға күрә уҡыусыларҙың аң кимәлен
үҫтереү менән бер рәттән эмоциональ интеллектты үҫтереү мотлаҡ кәрәк һәм бик актуаль. Эмоциональ интеллект үҫтереүҙә әҙәбиәт дәресе ҙур роль уйнай. Әҫәрҙе өйрәнгәндә уҡыусылар геройҙың тормошы менән таныша, уның менән бергә йәшәй, кешелекле булырға өйрәнә, үҙ эмоциональ тойғоларын байыта. Нимә ул эмоциональ интеллект? Ул үҙеңдең эмоцияларыңды һәм тирә-яҡтағыларҙың эмоцияларын аңлау һәм контролдә тотоу. Тойғо менән аҡыл араһындағы баланс, үҙ-үҙеңде танып белеү, үҙеңде яйға һалыу, мотивация, эмпатия, социаль күнекмәләр. Психолог Даниэль Голман үҫеш ысулының 5 компонентын айырып күрһәткән. Шәхсән күнекмә, уҙаң, үҙ-үҙеңде контролдә тотоу, социаль хәстәрлек, мөнәсәбәттәр менән идара итеү. Даниэль Голман эшенә нигеҙләнеп, дәрестә һәм дәрестән тыш эшмәкәрлегендә эмоциональ интеллектты үҫтереүҙә ошондай эш йүнәлештәрен тәҡдим итә. Шәхси социаль сфера күҙлегенән предметтың йөкмәткеһен һайлау. Был йүнәлештә милли төбәк компонентын ҡулланып, районда тыуып үҫкән күренекле шәхестәр һәм туған яҡ тураһында белем тупларға тәҡдим итә. Мәҫәлән, беҙ уҡыусылар менән әҙәбиәт дәресендә Иглин районында тыуып үҫкән һәм ижад иткән билдәле шәхестәр ижадын өйрәнәбеҙ. Ошонда уҡыусылар эмоциональ хәл, тойғо, хис менән таныша. Уларда тик позитив эмоция, туған яҡҡа һөйөү, күренекле шәхестәр менән ғорурланыу хисе уяна. Һәм ошонда Даниэль Голмандың бер компоненты социаль хәстәрлек кешеләрҙең проблемаларына, тойғоларына ҡолаҡ һалыу туры килә. Икенсе йүнәлеш уҡыусыларҙың әҙәби әҫәрҙе уҡығанда эмоциональ кисерешен асыҡлау. Материалды эмоциональ биреү. Эмоциональ ситуацияны тасури уҡыу ярҙамында барлыҡҡа килтерергә мөмкин. Уҡытыусы үҙе тасуир уҡырға тейеш йәки аудио яҙма аша әҫәрҙе тәҡдим итергә тейеш уҡыусыларға. Текстың эсенә инеп китеү алымында рефлексив уҡыу, тексты эмоциональ үҙләштереүҙә иң отошлоһо. Ул персонаждың эске донъяһын аңлауға ҡорола, информацияның төптән ятҡан мәғәнәһен аңлата. Текстың эсенә кереп китергә ошо әҫәр буйынса төшөрөлгән фильм ярҙам итә. Авторҙың ниәтен, әҫәрҙең темаһын, идеяһын аңлата. Мәҫәлән, Бабич, Дитиен, Беренсе Республика, Һеңлекәш спектакльдән өҙөктәр ҡарағас, уҡыусыларҙа эмоциональ тойғо уяна, әҙәби әҫәрҙе уҡырға теләге тыуа. Ассоциатив фекерләү һәм хыялды ҡушыу. Бындай эш дәрестә бер образ өсөн бик күп эмоциялар, борсолоуҙар барлыҡҡа килтерә. Үҙ хисеңде буя эшендә уҡысының эске кисерешен, йөрәгә ҡарата булған хис тойғоларын, ситуацияны буяу, төҫтәр аша уй кисерештәреңде күрһәтергә була. Дәфтәрҙә яҙырға була, буярға була. Йәки һүрәт төшөргә була. Алған белем һәм тәьҫорат нигеҙендә ижад эшендә инде бында эссе, хат, үҙҙәр яҙған шиғырҙар, сценарийҙар, барыһы ла ижад эше һәм рецензиялар яҙырға була. Өсөнсө йүнәлеш белем биреү тәжрибәһен барлыҡҡа килтереү. Театр сәнғәте эшмәкәрлеген ойоштороу уҡыусыла эмоциональ интеллектты үҫтереүҙә әһәмиәте ҙур. Бала персонаждар ярҙамы яҙмышы өсөн борсола, үҙен улар урынына ҡуйып ҡара, яҡшылыҡты, яманлыҡты айыра. Мәҫәлән, мин үҙемдең эшемдә театр сәнғәте эшмәкәрлеген Аҡтирмә өлгөлө башҡорт фольклор коллективы менән эшләгәндә ҡулланам. Балалар менән төрлө йола байрамдарын үткәреүҙән тыш, Урал батыр эпосына әҙерләнгәндә, Һау-Мөхәммәтиәт конкурсында әҙерләнгәндә ҡулланырға тура килә. Һәм уҡылған әҫәрҙәр буйынса Мостәкәренең Ай тотолған төндә, Айгөл драмаһынан өҙөктәр ҡуйҙык. Шиғырҙы яттан һөйләү конкурсында ла әҙерләгәндә әҫәрҙе эстән тойоп, күңелең аша үткәрергә өйрәнәбеҙ. Уҡыусыларым һәр йыл һайын район һәм республика күләмендә үткәрелгән төрлө конкурстарҙа еңеүҙәр яулай. Был йүнәлештә Даниэль Голмандың үҙ-үҙеңде контролдә тотоу компоненты тура килә. Еңеүгә ынтылыш, инициативалыҡ, оптимизм. Мөмкинселектәре сикләнгән балаларҙы ла сәхнәләштереүҙә ҡатнаштырам. Уларға бәләкәс кенә роль бирһәң, улар ҡулланалыр, әлбиттә. Еренә еткереп үтәйҙәр. Шулай итеп, театр сәнғәте эшмәкәрлеген ойоштороу уҡыусыла эмоциональ интеллектты үҫтереүҙә әһәмиәте ҙур. 4-нсе йүнәлеш тотош белем биреү процесында ИКТ ҡулланыу. Информацион технологиялар уҡыусыларға традицион булмаған информацияға инеү юлын аса. Үҙемдең эшемдә төрлө әҙер мультимедиа продукттарын, белем биреүсе компьютер программалар, интернет селтәренән алған мәғлүмәтте, электрон дәреслектәрҙе дәрестә һәм дәрестән тыш эшемдә ҡулланам. Дистанцион уҡыу ваҡытында ла Я-класс платформаһы аша төрлө
тесттардан тыш, тесттар бирүдән тыш, укучыларга индивидуаль темаларга инша яздыра торгайным. Zoom аша төрле әзер мультимедиа продуктларын, белем бирүче компьютер программаларын, үҙем эшләгән презентацияларда кулланам. Укучылар менән дистанцион бәйгеләрдә катнашып, шулай ук район һәм республика кимәлендә урындар алабыз. Үземнең шәхси сайт аша укучылар менән шулай ук үҙем эшләйбез. Укучыларга, укытучыларга, ата-әсәләргә бирелгән мәгълүматты алып файдаланалар. Һәләтле балаларга мәгълүмат күп. Сайтта байтак кына сценарийдар һәм видео язмалар, дәрес конспекттар менән танышырга була. 5-нче юнәлеш дәрестән тыш эшмәкәрлектә эмоциональ интеллектты үстерү. Төрле юнәлештә эшләргә мөмкин, түңәрәкләр, секциялар, осталык классы, иҗади проекттар, элләрне тикшерү эшләре. Менә мин үземнең практикала элләрне тикшерү эшләренә өстенлек бирәм. Авыл музейында, китапханала булган информацияны кулланып, якташлар, күренекле кешеләр, халыктың шөгыле, кәсебе, туган як тарихы турында шәҗәрәне өйрәнү буенча тикшерү эшләрен эшләйбез. Эшләребез төрле район, республика күләмендә шулай урындар алып тора һәм йыентыктарда бастырыла. Башкорт тарихы елында бындай эшләрнең булуы бигрәк тә актуаль дип уйлыйм. Шул эшләргә сценарийдар язып, уларны сәхнәләштерәбез. Мәсәлән, гафу итегез, вакытыгыз сыкты. Ярай. Һәм инде шулай итеп, ниндәй һөҗүм бирәһең, укучылар тик укуга мотивация арта, югары социаль активлык арта, профессия хәлгә этәргәс була. Шулай итеп, эмоциональ интеллект бүгенге көндә актуальмы? Актуаль дип әйтәһем килә. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә, Лилия Наил кызы, сыгышыгыз өчен. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Кемдер һорауы бар? Конкурсантка? Юкмы? Рәхмәт. Артыгы сыгыш яһаусыбыз Ярулина Рима Ким кызы. Ярулина Рима Ким кызы. Бындай ул презентациягызды күрәбез, тавышыгызды асһагыз үзегез. Эндәшеп карагыз әле, Рима Ким кызы. Әйе, булды. Рәхмәт итегез, әйдәгез. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, конкурсанттар. Мин Ярулина Рима Ким кызы, Өфө ҡалаһы Мөхәммәд Искужин исемендәге 136-нчы Башҡорт лицейының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Быйылғы ғәҙәти булмаған конкурста барлыҡ конкурсанттарға тел асҡыстары, уңыштар, ә жюри ағзалары һеҙгә сабырлыҡ һәм түҙемлек теләйем. Уҡытыусы хеҙмәте яҙ сәсеп, көҙ йыйып ала торған уңыш түгел. Уның хеҙмәте йылдар аша баһалана. Уҡытыусы булараҡ, уның эшенә булған хөрмәт менән билдәләнә. Уҡыусыларының уңышы уҡытыусы өсөн иң ҙур баһа, иң оло ҡыуаныс. Шулай итеп, педагогик эшмәкәрлегемдең һөҙөмтәһе булып, уҡыусыларымдың төрлө кимәлдә олимпиадаларҙа, фәнни һәм ижади конкурстарҙа уңышлы сығыш яһауҙары тора. Уҡыусым Яруллин Арыҫлан менән бөтә Рәсәй кимәлендә минең шәжәрәм фәнни-ғәмәли конференцияһында ҡатнашып, призер булдыҡ. Беҙҙең фәнни эшебеҙ иң яҡшылар иҫәбенә инеп, Мәскәүҙә нәшер ителгән йыйынтыҡта баҫылып сыҡты. Шулай уҡ Башҡортостан Республикаһының 100 йыллығына арналған фәнни-ғәмәли конференцияһында ла уңышлы сығыш яһап, призер булдыҡ. Һәм эшебеҙ йыйынтыҡҡа индерелде. Эш һөҙөмтәм Мәғариф министрлығының маҡтау ҡағыҙы менән баһаланды. Йылдан-йыл мин уҡытҡан кластарҙа уҡыу сифаты күтәрелә бара, диагностика һәм контроль эш һөҙөмтәләре яҡшыра. Был да минең хеҙмәтемдең күрһәткесе. Ошо уңыштарыма методик темам, уҡыусыларҙың мета-предмет компетентлығын формалаштырыуҙа тәнҡитле фекерләүҙе үҫтереү ярҙам итә. Методик темамдың маҡсаты уҡыусыларҙың мета-предмет компетентлығын формалаштырыуҙа тәнҡитле фекерләүҙе үҫтереүҙә яңы алымдар ҡулланыуҙың һөҙөмтәлелеген иҫбатлау. Тәнҡитле фекерләү ул кәрәкле мәғлүмәтте эҙләү процесында үҙ фекереңде формалаштырыу, проблемаларҙы хәл итергә өйрәнеү. Методик темама ярашлы башҡорт теле һәм әҙәбиәтен төрлө предметтар менән бәйләп үткәрергә мөмкин.
Тәнкитле фикерләү технологияһын өйрәнеүсе галимдар. Америка галимдары Чарльз Темпль, Дженни Стиль, Рәсәйдә инде 1997 елда Ирина Муштавинская һәм Игорь Загашев өйрәнә башлай. Башҡорт әҙәбиәте ғилеменә килгәндә Миңлехәнә Ишмөхәмәт ҡыҙы Баһауитдинова, Гөлназ Нурфәйез ҡыҙы Йәғәфәрова һәм Булат Баҡый улы Гафаровтар өйрәнгән. Уҡыу һәм яҙыу аша тәнҡитле фекерләүҙе үҫтереү технологияһы 3 этапта үҙләштерелә. Шуның беренсе этабы саҡырыу, яңы материалды үҙләштереүгә ҡыҙыҡһыныу уятыу. Был этапта кластер, идеялар кәрзине, юрау ағасы, дөрөҫ һәм дөрөҫ булмаған раҫлауҙар алымдарын ҡуллана. Мәҫәлән, федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы дәрестә уҡыусы темаға, маҡсатҡа үҙе сығырға тейеш. Ошо йәһәттән юрау алымы бик отошло. Мәҫәлән, Талха Гиниатуллиндың «Әсә һәм бала» хикәйәһен өйрәнер алдынан уҡыусыларға ошо һүрәтте күрһәтәмен. Һәм һүрәттә һеҙ нимә күрәһегеҙ, нимәгә юрайһығыҙ, нисек юрайһығыҙ, кем күҙ алдына килә тигән төрлө һорауҙар бирергә була. Уҡыусыларҙың яуаптары ла төрлө буласаҡ. Кемдер өләсәйемде күрәмен, әбей күрәмен, ауыр тормош кисергән оло кеше тип әйтергә мөмкин. Эргәһендә берәйһен күрәһегеҙме тип һорау бирһәм, яңғыҙ ҡалған әсәй йәки әбей, өләсәй тигән яуаптар ишетергә була. Шунан инде темаға сығырға мөмкин. Икенсе этап үҙләштереү этабы. Яңы белемде ҡабул итеүгә ярҙамлашыу. Был этапта фишбон йәки балыҡ һөлдәһе, инсерт, серле күп, ҡыҙыҡ, плюс-минус ҡыҙыҡ, нимә ҡайҙа ҡасан алымдарын ҡулланамын. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәре өсөн бына ошондай төрлө төҫтәге күптәр эшләп алдым. Был серле күптәр ярҙамында балаларҙың белем кимәлен тикшерергә мөмкин. Мәҫәлән, һүҙ төркөмдәрен өйрәнгәндә исем темаһы мәҫәлән, ошо күпте мин уҡыусыға бирәмен, ул үҙенең партаһында тәгәрәтеп ебәрә. Һәм өҫкө яҡҡа сыҡҡан һорауға мәҫәлән, һорауы исемдең ниндәй һорауҙары, нисек һорауҙарға яуап бирә тигән һорауға яуап бирә. Һәм артабан үҙенең партаһында ултырған күршеһенә тапшыра. Өсөнсө этап рефлексия этабы. Уҡыусыларға үтелгән теманы үҙ аллы йомғаҡларға йүнәлеш биреү. Рефлексия этабында эссе, диаманта, өс эшләпе, Сигвейн, Хокко һәм Сигвейн алымдарын ҡулланырға мөмкин. Мәҫәлән, диамант алымы менән шиғыр яҙыу. Иң тәүҙә әҫәр буйынса темаға ярашлы ҡапма-ҡаршы 2 һүҙ уйлайбыҙ. Мәҫәлән, һеҙҙең иғтибарығыҙға минең уҡыусыларым яҙған диамант алымы менән шиғырҙары. Талха Гиниатуллиндың «Әсә һәм бала» әҫәрен өйрәнгәндән һуң 2 һүҙ уйлап табабыҙ ҡапма-ҡаршы. Һәм беренсе юлға ошо бер һүҙҙе яҙабыҙ, икенсе юлға 3 сифатын билдәләйбеҙ, өсөнсө юлға өс сифатын, артабан 4-нсе юлға ошо темаға тура килгән һөйләмде яҙабыҙ, аҙаҡтан инде 5-нсе юлға ҡапма-ҡаршы һүҙгә 3 ҡылым, 6-нсы юлға ҡапма-ҡаршы һүҙгә 2 сифат. Һәм инде ошо 7-нсе юлға ҡапма-ҡаршы килгән һүҙҙе яҙып ҡуябыҙ. Мәҫәлән, әсә изге, түҙемле, мәрхәбәтле, ярата, тәрбиәләй, көтә. Әсә күңеле балала, бала күңеле далала. Алдай, яратмай, уйламай. Ялҡау, намыҫһыҙ бала. Шулай итеп, уҡытыусы заман менән бергә атларға, хатта алдараҡ та барырға тейеш. Мин дә үҙ өҫтөмдә эшләйем, яңы алымдар, метод, технологияларҙы өйрәнәмен, үҙләштерәмен. Педагогик эшмәкәрлегем, методик, дидактик, күргәҙмәлелек, таратма материалдарым, норматив хоҡуғи документтар, методик кәңәштәр, шулай уҡ кәрәкле сайттар, мобиль ҡушымталар минең сайтымда бирелгән, һеҙгә тәҡдим итәмен. Ошо технологияларға нигеҙләнеп, дәрес үткәргәндә уҡыусылар үҙ аллы белем алырға ынтыла, тәнҡитле һәм ижади фекерләй, бәйләнешле, дөрөҫ һөйләргә, үҙенең эшмәкәрлегенә баһа бирергә өйрәнә.
Тәнкитле фикерләй белгән бала үз фикерен исбатларга, тормышта кулланырга, яңалыкка ынтылырга, һыгымдар белергә өйрәнә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт, Рима Ким кызы. Хөрмәтле жюри әгъзалары, кемдең һорауы булыр? Гөлсем Мөбарәк кызы, тәүдә һүз алды ахырына, рәхим итегез. Мөмкинме һорау бирергә? Рима Ким кызына. Рима Ким кызы, менә һез эшләп әйтеп киттегез, ошо алымды һез ничек кулланаһыгыз? Һорауыгызга зур рәхмәт. Был алымды укытучының фантазияһына карап, төрле кулланырга мөмкин. Мәсәлән, менә мин һезгә алдыгызга күрһәтергә мөмкин. Миндә улар ондай эшләпәләр бик күп. Мәсәлән, эшләпәнең ханы ла, төсү лә үзгәреп китергә мөмкин. Рефлексия этабында яшел эшләпәне кейдереп, укучылар дәрестә һин нимәгә өйрәндең дигән һорауга җавап алырга мөмкин. Ак эшләпәне яки зәңгәр эшләпәне кейдереп, үзеңә һин дәрестә нимәләр алдың дип һорау бирергә мөмкин. Кызыл эшләпәне инде ул нисектер нимә аңлашылманы һиңә дип шул һорауды биреп, яңадан аңлатып китергә мөмкин. Һәм мәсәлән, эшләпәнең ханын үзгәртеп, инде ике генә эшләпәне кулланып, дәрестә әсәрде өйрәнгәндән һуң уның образларны бүлергә кирәк бит инде, ыңгай һәм кире. Мәсәлән, яшел эшләпә кейдереп, ошо әсәрдең ыңгай геройдарын гына һанап кит. Кызыл эшләпә кейдереп, ошо әсәрдең кире образларын һанап кит дип әйтергә мөмкин. Һәм шулай ук артабан башкорт телендә лә кулланып була хатта. Чөнки менә 6 эшләпәне алаһың да, төсләре төрле бит инде, хут төркемнәрен үтәбез, безнең хут төркемнәре үзаллы 6, һәм һәр береһенә, мәсәлән, яшел эшләпәне кидерәһең дә исем тураһында һөйлә, кызыл эшләпәне кидерәһең дә кылым тураһында һөйлә дип, һәм ошулай укытучының фантазияһынан тора. Төрлесе кулланырга мөмкин. Рәхмәт. Рәхмәт. Рима Ким кызы, тагы һораудар булырмы? Мин дә һорап кына китәйем торган дип уйлагайным. Рима Ким кызы, һез теге төрле алымдар тураһында һөйләнегез. Мин ошонда хокку алымы тураһында белешмә алырга теләгәйнем. Хокку алымы ул безнең япон теленнән килеп ингән дип әйтергә мөмкин. Ул 17 иҗекле. Рифмалашмаган 3 строфанан тора. Беренче строфала 5, икенче строфала 7 һәм өченче строфала шулай ук тагыла 5. Ул хокку алымы авыррак, чөнки шуның өчен дә мин аны 10-11 классларда куллануы уңайлырак. Менә Сигвин һәм Диамант алымы менән шигырь төзүе күпкә уңайлырак балаларга, чөнки еңелрәк дип әйтәмен инде. Хокконы ла төзеп карайбыз. Килеп сыга кайһы бер укучылардан. Унда иҗекләргә бүленергә кирәк. Был алым менән димәк шигырьләр төзүегез. Әйе. Рәхмәт һорауыгызга. Рәхмәт һорауга, җавапка. Тагы һораудар булырмы? Булмаһа, хөрмәтле жюри әгъзалары, безнең бая турып калгайны 2 конкурсантыбыз техник сәбәпләр аркаһында үзләренең сыйраттарын үткәреп бирделәр. Суюнов Нәгыйм Фаат улы, һез бындамы? Нәгыйм Фаат улы, Суюнов. Инде микән, бәйләнештә микән безнең менән? Һәммәгез ишетеләме? Ишетелә. Әйдәгез әле презентацияга куеп карагыз әле. Bu da buldu, күрәбез, тавышыгызла ишеттек, әйдәгез, рәхим итегез. Гафу итегез, бәйләнеш аркаһында өзелде. Отырган хәл, хафаланмагыз, әйдәгез, зарар юк. Суюнов Нәгыйм Фаат улы, Стәрлетамак районы Бельский мәктәбенең башкорт теле укытучысы. Конкурс эше методик остаханының темаһы булып, рус телле мәктәп укучыларына башкорт телендә язырга, укырга, һөйләргә өйрәтү. Мәктәпкә укытучы булып эшләй башлагас, минең алдымда тәү чиратта ничек итеп рус мәктәбе укучыларына башкорт телендә язырга, укырга, һөйләргә өйрәтергә дигән һорау бик килеп батты. Ошо максаттан сыгып, мин үземә киләһе бурычлар куйдым.
Һез ул бурсларда экрандарда күрәһегез. Нисек итеп һәр укучыга телде тормыш көнкүрештә куллану өчен шартлар булдыру? Икенчесе, башкорт телен укыту барышында укучының танып белү эшмәкәрлеген әүземләштерү. Өченчесе, рус мәктәбендә белем алган укучыларга телгә, башкорт халкының тарихына, йолаларына ихтирам тойгысын һалу. Дүртенчесе, башкорт укучыларын туган телендә һөйләшү мәдәниятенә, халкына карата һөю аша тәрбияләү. Минең уйлавымча инде бүгенге көндә киләһе һораулар тураһында уйламаган укытучы юктыр. Ул да булһа, нисек дәресте кызык, мавыктыргыс, сагу итеп төзергә. Балаларда нисек дәрес менән мавыктырырга, ялеп итергә. Дәрестә һәр укучыга нисек итеп уңышлы хәл тудырырга. Технологияларга килгәндә, хәзерге заманда башкорт теле укытучылары үзләренең дәресләрендә бик күп яңа инновацион технологиялар куллана. Улар экрандарда һәз күрәһегез уларны. Улар бик күп. Мин дә тәҗрибәм күп булмау сәбәпле инде мин ошо технологияларны кулланырга тырышам. Тик бигрәк тә еш кулланган менә дәресләрдә кулланган технологиялар ул мөмкин өчәүдә алып киттем инде. Ул проектлау технологияһы, уен технология һәм һаулык һаклау технология. Проектлау технологияһына килгәндә инде ул проектлау технологияһы гомумән алганда нимә бирә? Укучыларны коллективта берләштерә, коллективта эшләүне күрһәтә һәм берләштерә, бергә эшләргә, һөйләү телмәрен үстерә укучыларның. Һәм дә, мәсәлән, әүземлеге азрак булган укучылар бу проектка башка тестердәренә карап, сыйныфташларына карап, улар бу эшкә кушылып эшләп китәләр. Мин моны практикала үзем эшемдә инде моны күрдем. Һәм мәсәлән, проект технологияның бер эше булып инде укучыларның шәҗәрәһе булып тора. Мин мәктәпкә эшләй башлагач та инде укучылар менән эзләнү, тикшеренү эшләре алып бара башланык. Ул да булһа үзенең тарихында өйрәнү. Һәм укучылар шайтып менә без дәресләрдә, дәрестән тыш, класстан тыш төрле сараларда шайтып шәҗәрәне төзүнек һәм шәҗәрәне шайтып яклайбыз, шайтып төрле сараларда кулланабыз. Уен технологиясына килгәндә, мәсәлән, ул бигрәк тә бәләкәй классларда 1-дән 4-нче класска тиклем куллану отышлы. Мәсәлән, әкият терапияһы кабинетында безнең Бирский мәктәбендә инде 1-нче сыйныфта башкорт һәм башка халык әкияттәре менән танышкан сакта әкияттәрне менә сюжет рольләргә бүлеп балалар менән төрле образларны күрһәтеп, улар башкортча һөйләп, төрле халык әкияттәрен улар күрһәтәләр. Бу нимә бирә инде? Бу бирә укучыларга үзеңдә нисек итеп тотуга, менә сәхнәлә, мәсәлән, нисек тотуга инде үзең каушамаска өйрәтә, актерлык һәләтләрен үстерә, телмәр байлыгын да арттыра бит инде. Һәм улар бу теманы, мәсәлән, әкият темаһы, башка халык әкияте булһынмы, башка халык әкиятләре булһынмы, ул теманы ул ныгырак аңлай, чөнки уга образ башына, аңына һалына. Һәм улар уны уен формасында ныгырак аңлайлар инде. Һәм 2-нче класста инде, мәсәлән, мин тәрбияле укучы дигән теманы үткәндә инде, яңа һүзләр өйрәнгәндә безнең мәктәптә күңел экологияһы дигән кабинет бар. Шул кабинетта укучылар менән шулай ук без аралашабыз, укучылар менән яңа һүзләр өйрәнәбез, телмәрне арттырабыз. Артабан инде менә бу 1-нче класстагы халык әкиятләрен рольләр башкарудың берничә кадрлары инде. Шулай ук менә алып киткәндә инде, әлбиттә, дәрестә компьютер технологиясын да кулланабыз бит инде. Тик ул компьютер технологияларын дозалап инде һәм 10-15 минут кына итеп куллану
кәрәктер дип уйлайм. Чөнки укучыларның һаулыгын да һакларга кирәк һәм безнең мәктәптә шулай ук аерым бер һаулык һаклау кабинеты бар. Унан да тыш без, мәсәлән, дәресләрдә лә шулай ял минуттары ул бөтә дәресләр үткәрелә бит инде. Һәм һаулыкка килгәндә инде һаулык мөйештәре бар, классларда һау эсү режимы, укучылар бозмай һәр сак һау эсү режимын улар һаклайлар. Һәм дә менә минең классымда, минең сыйныфымда ошондай плакаттар тора һәм укучылар шул плакаттарда карап, шул һаулык ул зур байлык дип, шул кабатлап йөриләр инде. Һәм бу искәртмә кебегрәк булып тора инде. Һәм дә шулай ук пандемия вакытында инде укучылар бигрәк тә үзләренең һаулыгын ныграк һаклай башлады, ныграк уйлай башладылар. Һәм инде артабан менә һаулык һаклауга килгәндә инде базарный конторкалары шулай ук без кулланабыз. Мәсәлән, укучы көне дәрес буена инде 45 минут буена бер позала утыру авыр бит, ул арый. Шуңа күрә ул мәсәлән мөмкин басып торып, шул конторкалар артында китабын шунда, дәфтәрен шунда һалып, язып, укып, шул дәрескә артабан кушылып китә ала инде. Тагы ла кан йөрешен яхшырту өчен төрле күнегүләр, массаждар эшләйләр. Сама массаж үзләренә массаж эшләйләр инде. Һәм кулдарында булган төрле менә нөктәләрде улар шулай ук массаж яһап, кан йөрүшләрен яхшырталар. Бу шулай ук үзенә күрә бер профилактика булып тора. Срельникованың тыналу гимнастикаһында мин әүдем дәрестә кулланам. Шулай ук яхшы йогынты, ыңгай йогынты яһай. Һәм һыгымтага килгәндә инде шуны әйтеп үтәһем килә, мин тавышын, бу видео визитканың тавышын ябып торам инде. Бу пандемияга тиклем төшерелгән бу видео укучылар менән эшләгәнлек. Һыгымтага килгәндә инде менә ниндәй генә технология булмаһын, уның ыңгай һәм кире яктары ла бар бит инде. Технологияларны дөрес вакытта урынлы куллану мөһим дип уйлайм. Иң мөһиме ул балаларны үзеңнең эшеңдә, предметыңда, туган телеңдә һөю бит инде. Шул сифаттар булһа, минең уйлавымча инде укытучыга эшмәкәрлегендә бик зур ярдәм булып тора. Башкорт теле укытучысы буларак, укытучы эшмәкәрлегендә минең төп бурысым булып белем бирү генә түгел инде, хүзлек кимәлен арттыру, башкорт теленең байлыгын күрсәтү, башкорт телендә аралашу гына түгел, тормышта, киләсәктә практик яктан кирәклеген күрсәтү, халык йолалары аша тәрбияләү, телде, йөрде яраткан, кадер, хөрмәт иткән шәхес үстерү. Буны инде үзеңнең шәхси яктан гына инде личный примерым гына күрсәтергә була инде. Үзеңдә өлгү итеп куеп, үзеңнең предметыңды яратһаң, ялеп итһәң, битараф булмаһаң, укучыларга, предметыңа, мин уйлайм, барыга килеп сыгасак, безнең эшләйһе эш алда әле. Бына, мәсәлән, без яңарак кына проектлау эшенә килгәндә, хәзер мин һыгымта эшләп итәм дә, яңа гына менә март адагында инде безнең йөрәктау укулары буласак, шунда инде шулай проектлау эшен бездә технология дәвам ителә, укучылар менән йөрәктау макетын эшләнеләр укучылар, мотор итеп, һәм укучылар был йөрәктау укуларына әзерлек эше алып барыла һәм без һеҙҙең теләгегеҙ булһа, һеҙҙе саҡырабыҙ, килегеҙ. Шуның менән минең сығышым тамам. Тағы ла бер етеп килгән 8 март байрамы менән ҡотлайым барығыҙҙы ла. Һорауҙарығыҙ булһа, мин тыңлайым. Рәхмәт. Фауат улы, сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хөрмәтле жюри ағзалары, рәхим итегеҙ. Кемдең һорауы бар? Рифҡа.
Әлбәттә, рәхмәт итегез. Мәрхәбә Сәйфәр кызы. Һеҙҙең тауыш сығафры, дигеҙ күренә. Нәғим Фаат улының үҙебеҙҙең конкурсанттар араһында күреүебеҙгә шатбыҙ. Ысынлап та егеттәрҙең мәктәптәрҙә булыуы беҙҙең өсөн бик шатлыҡлы күренеш һәм ул егеттәрҙең конкурста ҡатнашыуы шулай уҡ һәйбәт. Бына әле 3 төрлө технология тураһында ишеттек. Ойын технологияһы, һаулыҡ һаҡлау технологияһы, проект технологияһы. Уларҙан тыш ошондай дөйөмөрәк бер һорау. Бөгөнгө көндә ошо мәктәп уҡытыусыһы нимәгә төп иғтибарҙы бирергә тейеш? Төп иғтибарҙы минең уйлауымса, мен үҙемдең тәжрибәмдән алып әйтәм инде, мин менә 2-нче йыл эшләйем мәктәптә. Минең уйлауымса, күберәк уҡыусыларға төрлө технологиялар ҡулланып, бер төрлө итеп дәрес үткәрмәҫкә инде, төрлө итеп үткәрергә инде. Һәм йәштәрен дә иҫәпкә тотоп инде, мәҫәлән, бәләкәй кластарда ул уйын технологияһы шәп барһа, ниндәйҙер ярыш технологияһы, ярыш ҡулланып дәрес сәйәхәт итеп үткәрергә инде мөмкин. Урта кластарда ла шулай уҡ мөмкин. Урта кластан алып, ҙур класска, өлкән кластарға тиклем инде проектлау өсөн ҡулланып, һәм шулай уҡ һаулыҡ һаҡлау технологияһында онотмаҫҡа кәрәк инде. Мин уны әүҙем ҡулланам. Шулай ҙа мин тағы ла физкультура предметін алып барам. Шуға ла беҙ шул технологияһын, һаулыҡ һаҡлау технологияһын физкультура дәресендә лә дауам итәбеҙ. Шул. Ярай, яҡшы, рәхмәт. Тағы ла тәжрибә туплағас, осрашырға насип булһа, һеҙҙең тағы ошо һорауҙарға тағы ла матурыраҡ итеп, тағы ла төплөрәк итеп яуап биргәнегеҙҙе ишетергә насип булһын. Уңыштар һеҙгә, рәхмәт. Рәхмәт. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Мәрхәбә Сәйфәр ҡыҙы. Мин әйткәнегеҙ килһен. Егеттәрҙең булыуы беҙҙең арала үҙе үк шатлыҡлы күренеш, ысынлап та. Донъя улар ҡулында. Тағы булырмы һорауҙар, хөрмәтле жюри ағзалары? Булмаһа, был конкурсантыбыҙға рәхмәт әйтеп, беҙ бөгөнгө иң һуңғы конкурсантыбыҙ саҡырабыҙ, Альбина Миңлеғол ҡыҙы. Гөлфәр Арифовна, әле инеп маташа, Ырымбурҙан инеп маташа, әҙ генә көтәйек инде, ярармы? Әлбиттә көтәбеҙ. Индерергә тырышабыҙ. Өфө менән Ырымбур араһы яҡын түгел, көтәбеҙ. Техник яҡтан ҡарағанда ла